государство ю, вай конституци ю, 92-й годе хьаэцна вай Ӏедал ду-кх иза. И хьаьнца догӀуш дац иза? Муьлхачу диница догӀуш дац иза? Муьлхачу агӀо догӀуш дац иза? Муьлха адамаллица догӀуш дац иза? Вахархой, цхьалха иза и чекхдаккха воллура со. ХӀинца и ша, цара олу, тхо тӀулгаш охьатеӀаш дац олий хуьлу-кх, и хьалха догӀу кхечу тӀулгаш да хила ма хилла, хӀара тӀулг кхин тӀулгаш дуккха разный тӀулгаш ма хилла цигахь. Цара олий, тхо тӀулган теӀаш дац, тхо шайн Делан теӀаш ву аьлла. Ах, тӀулган теӀаш дац, хӀун дан дезаш хуьлу цигахь? И важа тӀулгаш дӀадохуш, и хӀара тӀулг а дӀабаккха беза, хӀара тӀулгаш кхуза вообще оьшуш дац. Вай тӀулгаш охьатеӀаш дац. ХӀан-хӀа, уьш дӀабо, хӀара тӀулг беза бу аьлла. ХӀокхунна хӀун беза, хӀан цига? Ах, значит, цу тӀехь хуьлу-кх хӀара тӀулг Ӏадда а битина, хӀара беза бу аьлла, беза бу ма бахий, беза бац охьатеӀа ю, хӀара беза бу, цунна охьатеӀаш ду вай аьлла. ХӀетте дӀабаккха, мел долу тӀулгаш дӀадаха дезаш, тӀулгаш ду уьш. ДӀабаккха и тӀулг. ТӀулган теӀаш дац. Уьш дӀа ма даьххий аша. Церий олийла ма дай, уьш тхо тӀулган теӀаш дац, тхо уьш шайн Делан охьатеӀаш ву бохуш, уьш ма Ӏийна. И тӀулгех Дела вина, хӀорш ма бу хӀокхаьрга дац олу. Соьга хаьттича, хӀинца вай маьршо. Со маьршо некъа тӀехь ву. Со цхьанне вага оьшуш дац. Сан декхар ду иза, сан махка, сан къам, сан мотт ларбар суна тӀехь ду-кх. Цхьа хьан охьатеӀа везаш вац, сан маьршо некъа тӀехь, со цхьа хьан охьатеӀа везаш, суна декхар ца го-кх. Тем более, Ӏаьрбийн махка а вирзина дац, цига цхьа тӀулг бара аьлла. Суна и цкъа тӀулг гур болуш бац, и Магомед цхьа вуьйцуш бен хезна а вац, цуьнца ма вара тӀаьхьакхиа волавелча, и дика вуьйцуш вац, и дика а ца хилла. Эхь вале волчу гагой къахьоьгуш даьлла стаг вац. Цхьа даьхний кхобуш цига леллехьара и. Цхьа бошмаш йолуш леллехьара, кхара шаьш бах, цхьа бошмаш кхаъ лелийна стаг вац, и финикаш сажать дина стаг вац, олива сажать дина, кхара шаьш бах, тӀе а леташ, схьа а леташ, нехан бахамаш хьа а бохуш, нах байа а бойуш, хьийза а беш, уьш бохка а бухкуш делла волу стаг. Дика стаг ву ала соьга-м лур дац, значит, аша дика стаг ву баха, шу иштта кхетам бу-кх шу. Шу къахетам боцуш, цхьанне адамех къахетам боцуш, вайн цхьа акхаройх къахетам боцуш, дитта муха хила веза хууш, нохчий хилла-кх и дитта даже хада ца деш. И дитта хадош дерг, къанделла делахь, цхьа дакъалуш делахь, цхьа хӀума делахь, и дитта хадо, вай свежий дитта, хӀунда аьлча цо хӀаваъ а лур ду, цу тӀе том латор бу. Дукха хӀума хир ду-кх цунна, но хӀара цхьа дахка а делла, уже охьадугӀуш долу дитта хада а деш, и дага а деш, делла бара вай нах. Ӏарби махкахь-м и дитта долуш хилла а дац. ХӀунда аьлча царна-м дитта муха лела веза хуур дац, хӀунда аьлча царна дитта хӀун ю ца хаьа. Царна и гина а дац. Акхарой ца йойзу цара вай нохчийн махка Ӏийна йолу. Вайн акхаро шен-шен цӀе йолуш, куьйрий, аьрзо бохуш, мел йолу цӀераш йолуш хилла нах ду вай. И цӀераш нохчаша шайн берашна а тохкуш дуй? Магомед, Ахмед, Ваккъас, Къуддус бохуш вай хилла а яцара цӀераш юй? Вай акхаро, вай махкара тера иштта къам хьадена дара вай. ХӀара цхьа масийтта бӀе шо хьалха хӀара нах бац. Вай ласий меца и туьркаш бу юкъа, и гӀункий мел берш хьабаьхкина болу. Пришлый бу уьш. Цуьлуш эцакхула иштта хьадена дара вайна хӀара. Цара Ӏаддита мегаш дацара те вай? ХӀара шайн лаахь лелора цара. ХӀара вай дайша-м хьадай вай. Питера, вахархо хаттарна жоп лур дара ас, новкъа дац, а бехкам ду. Жоп лу, хӀа, мегаш ду, алу, хӀа. Вахаро, хӀара вай нохчийн низам дац, нохчаша шайна юкъахь хаьржина долу. И новкъа долуш, и дика дац бохуш, хӀокху дуьнен тӀехь цхьа дин, цхьа къам дац, хӀара бусалба, хӀара идеология яц, хӀара боьрша йоцу Ӏарбой. И цунна ца мега-кх. ТагӀут ду боху. Ткъа кхечаьрга ала ца баьхьа уьш, вай тахана ницкъ бан, вай тахана кога хӀиттина далахьара, вай а иштта вай паччахь а йолуш алахьара, вай хӀума долуш вай далахьара, вай и тагӀут ду аьлча хьаваьлла воккха аьлла, посол хьакхайкхина церан. Шу хӀун ю бохуш тагӀут? Оха хӀокху махкахула не то что лаьттахула, оха иза хӀаваъехула тӀехула ден долу некъ дӀахадор ю шу, мудаки, шайн кхера къамелаш ма елаш шу кхийтарий аьлла, и уккалш тӀара а тоьхна, посол дӀахецчарна, шен послани дӀахьур яра цо, кхетий? Вай тахана и ницкъ бац, цунна деш ду кхара и къамелаш. Вай дӀахуьттий цара паччахь, тӀаккха дийр дац цара. Единственный, цхьа идеологи йолу. Нийса кхеталахь, Халиф, дац, и цу ма тӀехьа. ХӀинца церан бух буй бало, хӀинца вай и Ӏедал, 92-й годера долу и Ӏедал дац, иза нийса а дац, хӀокху хӀуманна тӀехь дац, шайн Аллахо иштта а бах, шайн Мухьаммадо иштта бах аьлла, цу тӀехь дало бух болуш нах буй уьш? Оцу хӀуманна тӀехь. Буй уьш? Вай бусалба ду бохуш Балтаттехь бу. Шу вообще хӀун, шу Аллахьан законан дуьхьал. Вай бусалба ду бохуш, царна кӀел ца дуьйши вай, церан идеологин? Цхьа тхо нохчий ду, тхо цхьа бусалба дац, керста, тхо Делах тешаш ду. Шу хӀокху идеологино тхох къам хила, тхо дӀа ца дохуьйтара вай кхетий, тӀаккха цара вай меркӀал Ӏуьттур дац. Шайх вай ца деши хаьа, шаьш дуьйцу. ТӀера вала юкъа вартар. Конечно, ахьа ма-аллара, Халиф. Хьо вахьтехьа волавелча, цара хьо иштта вахьтахь веза, хӀара чӀог хӀокху лекха хила деза хьуна, корта иштта хила беза хьуна, ког хӀокху хила беза хьуна хьоьхур ду. ХӀунда аьлча хьо шайна вахьтахь гуш, уже муха вахьтахь веза, кхидӀа ахь хӀун дан деза, хьо кхидӀа гӀиллакхаш дита деза, шу гӀиллакхаш дика дац бохур ду цара, ахь хӀара дан деза бохур ду. Но ахь с самого начала къамел яйтал хӀокхе, эй, Газ, яйтал, хьо хӀун ю хӀокхе ена? Со муха ваха веза шу аьлла, эца тӀехьа мер и тоьхна дӀавохийти, и дӀагӀур ву. Но ахь цунга ле духуш, цунна хьо вахьа а теша, ну, конечно, ахь цо хьо гуш ма ву. Хьо иштта вахьтахь веза, вуьшта вахьа веза, хӀунда аьлча ахь ма гита, цо уже шу гӀиллакхаш дац, дика ледара ду шу бохур ду дера. Бохур ду хьо вахьтахь волавелча, хьо вахьтехьа волавелча. Бохур дац, яйтал хӀокхера аьлла. Иштта шайн историях до, эша бен шайн мийрий тоьхна лаьхкина меттиг юй, цаьрга хӀума ца баьхна хьуна цара. Хетий шу? Цаьрга ца аьлла. Вай хьалаайдечу пошёл отсюда аьлла. Вайга хьуна тӀе ван ваьхьар вацара и тахана. Хетий? Но царна гуш ду, хӀара вайн юкъехь нах вахьтехьа дела, цундела иштта вахьтахь веза, хӀокху дӀатахь веза, эцтахь веза, хӀара гӀиллакхаш дика дац, салам дала, яйтал хӀокхе, какой салам, марша вогӀийла эр ду ахь нохча волу. Какой салам, хӀун ю ахь аьлча, ахь вохуьйтур ву хиш аьлча, и дӀагӀур вара. Тахана вайн ницкъаш бац. ХӀара ницкъ боций хууш, хӀара мел верг вайн дуьхьал ваьлла Ӏаш. ХӀара цхьаболу нах хьоьжуш бу, муьлххачу агӀор ницкъ бу бац хьожий, дехьа буьйлуш дуй, ницкъ болчу агӀор. Иштта лелаш бу хӀара нохчий юкъехь хӀара нах бар. Ас бах, ницкъ балахьара эцеран ненан еш хийцалур яра сразу. Ненан церан я яц. ХӀа, кӀентий, нийса кхеталаш. И цхьа ю вай, и государственный строй ю вай, дац, вешан конституци ю вай, дан ма-дарра дийцича, дац, соьга хаьттича бах аса, дац. Аяташ ду вай, Къуръан ду вай, иза вай Ӏедалера ду цунах. Вешан Ӏедал долуш нах ду вай, 92-й годехьа тӀе мухӀар а тоьхна, гӀарч аьлла чӀагӀдина, вешан государство ю вай. ТӀаккха и Ӏедал ду вай, эццехь дӀахӀоттийна. И дӀахӀоттийна эца Ӏедал тӀехьа хьанна новкъарло еш ду вай, хьаьнца догӀуш дац иза, муьлххачу агӀо нийса дац и. И цуьнан бух балош вайга ала йиш йолуш нах бац. ХӀокху чохь хир бац уьш, я дехьа хир бац уьш, сехьа хир бац уьш. Вай хӀума нийса дац. ХӀокху хӀара Конституци ю нохчийн къоман. Статья 43. Свобода совести гарантируется, боху. Стопроцентная гарантия ю боху, свобода хила, совесть. Гражданин Чеченской Республики имеет исповедовать любую религию или не исповедовать никакой, исполнять религиозные обряды, вести любую другую, не противоречащую закону религиозную деятельность. И боху хӀун ду? ХӀокху дин дац, хӀокху чу коьрте яц нохчийн къоман коьрте а хиъна, хӀокху тӀехь ездить дан ца гӀерташ. Хьайла буддист хила, хьайла христианин хила, хьайла атеист хила, хьайла каратист хила, хьоьга цхьа а претензи яц. Но хьо и цхьа хӀуманна чу гӀуллу, къам декъа а доькъуш, къам вовше байа а бой, цу тӀехула нах байа беза бохуш, хьо цхьа къамелаш дан волуй, хӀинца Европехь и къамелаш дийца, уккал чурло ца яй, бакъдерг хӀокхара дика чу ву, чу, цундела хӀокхарна кхин баш хӀума а ца хета, хӀокхара арахь, иза вай цӀахь, иза Россия арахь йоккхур йолу хан, дика хан йоккхур, чу чохь диканиг дийнахь кхуза яа хӀума ю, шайн интернетан хан, шайн спорт, хета, цундела хӀокхарна баш кхин хӀума ца хета. Иштта дан бацо безаш бара и нах. ДӀа а сохка дӀаяллалц. Шарипат еза бара еш, бара цакс, вай хӀинца шуна шарипат мухал гойтур ду шуна бохуш, хетий? Именно кхеран идеологино бохург хьан дан дезаш дара царна тӀехь. Но адамалло ца дойту кхечу къаьмнашка. ХӀета, цундела хӀокхаьрца мехкан хуьлу. ХӀорш цундела ца беш, шаьш санна къиза боцу дера дуьхьал беш, цара хӀорш ца беш вара хӀо. ХӀорш къиза хӀумаш ма ю, кхарна Цу кефирший зударий карабаьхкича, уьш дӀанисбан ма меги, пайхамарий, Аллахий аяташ, хьадисаш тӀе а тевжина. Церан имущество хьаяккха мега кхарна, уьш байа мега, уьш насил, царах лайш бан мега кхарна, представить де. Мел боьрша йоцу идеологи. ХӀинца вай цхьаьнгге хӀумма ца боху, цаьрга ца боху, вукхаьрга ца боху, веш Ӏедал ду вай, цхьанне дуьхьал дац вай Ӏедал. Цхьаьнгге хӀумма ца боху вай. Ца боху, муьлххачу дине, шайн ма-луъу леладе боху вай, цхьаьнгге хӀумма ца боху вай. Вай хила ма-деззара, веш адамаллица нохчийн Ӏедал ду-кх вай дӀахӀоьттина, и бух болуш, эццехь печать йолуш, дӀатоьхна веш конституци ю-кх и, Ӏедал эр ду-кх цунах, вай нохчийн Ӏедал ду-кх иза. Цхьаьнгге хӀумма ца боху вай, ца боху, ца боху. Цхьаьнгге хӀара важа леладе ца боху, хьайн лелош дерг хьайн чохь а леладе боху, эца политика юкъе ма гӀерта боху, лишний движенеш ма лелае боху. ТӀаккха цхьаьнгге вониг дуй вай бохуш дац. ТӀаккха вайга ала хӀума дуй дац. ТӀаккха и шаьш нохчий ду бохуш болу, шаьш нохчийн хӀуманна тӀегӀерташ бу бохуш болу наха таханлерчу дийнахь и хӀума, шайн къоман хӀума, церан къомо тӀелаьцна ма ду и, дуй? Ду. Эца къомо тӀелаьцна бала а белла уьш дац, гӀийла а гина, царна кхидерг а гина, шадерг и ган а гина, и тӀелаьцна ду-кх иза. Масийтта бӀе шарахь ца нисделла хӀума ду-кх и тахана царна нисделларг. ТӀаккха эца хӀуманна тӀехь лаьтташ боцуш, хӀорш тахана арабевлла, политический балахь, блогерш балахь, уьш муьлш балахь, эца хӀуманна тӀехь лаьтташ воцуш волу таг вай вешан, нохчий ву иза, къонах таг ву ала йиш йий вай? Яц. Эца хӀуманна тӀехь лаьтташ воцуш волу таг, и ца довзар суна, суна ца хаар аьлчи, тӀаккха а нийса дац иза, тӀаккха а цхьа какой-то отмазкаца ло иза. И довза дезаш ду цунна, и хаа дезаш ду цунна иза, бакъдолуш а цхьанне деги, цхьанне агӀо вониг бохуш дац и вай Ӏедал. ТӀаккха и вай Варо, бехк ма билла, ас коротко гойту хьажал. ХӀара къамел деш, цхьа кефир, вообще кхечу къомах цхьа адам дац, хӀара къамел деш. И суна гайтахь а, йиш елахь, иштта нохчийн къам иштта хила йиш яц, мегаш дац бохуш. Нохчийн дайша хаьржина йолу герб яц, уьйцуш йолу хӀара петух, хьажал, нохчийн мотт буьйцуш йолу хӀара кхидӀа. Что касается герба, что касается флага, то есть на этих флагах, гербах нельзя ставить что-либо живое. То есть рисовать на этих флагах или же гербах нельзя именно те вещи, которые имеют душу. Будь это животные, там, и птицы, там, и так далее, люди. И что касается этого волка, Аллаху алям, там, если у него есть глаза, если, то есть это не просто силуэт, а конкретная, как бы, фотография или же рисунок конкретно, это нельзя делать. Если это просто силуэт волка, например, да, вот как бывает же, как у одежды, например, Puma, например, такая фирма, и там просто силуэт. И этот силуэт не считается картиной. Но если это не просто силуэт, а именно картина, похожая на живую, вот это нельзя. Если, насколько я знаю, на этом гербу, который волк, у него и глаза, вроде всё там, как картина есть, и поэтому вот это всё надо зачёркивать, если даже это делать, валлаху алям. Варо, хӀара нохчий ялари, хӀара котами, нохчийн мотт буьйцуш йолу суьйле яц, ша ма яра. Сан тахана ала йиш ю-кх, сан дайша хаьржина ю, суна мегаш ю, ма байа ала йиш ю-кх, со дин дуьнениг. Со дуьнениг боху, ма байа боху, со дуьнениг, сан дайша хаьржина ю. Иштта ала йиш йолуш вац хьо цаьрга, дац, хьажа. Шуна мегаш яц иза, тхуна мегаш ю иза, дац. Шуна мегаш яц иза. ТӀаккха шуна мегаш ца хилча, дац, тхоьга мегаш яц ма ала, дац, тхо маьрша нах дара. Шуна мегаш яц и, тӀаккха тхо ма дийца цигахь ала йиш ма ю цаьрга, тхо ма дийцийша аьлла, дац. Шайна юкъахь дийцийша, иштта ала йиш ма ю. Куду сурт дилла мегаш дац, чохь са долу хӀуманна сурт дилла. Но И чохь са долу таг, зуда, бер хьийзо мегаш ду, дохка мегаш ду, урс хьакха мегаш ду, но сурт дилла мегаш дац. Цунна тӀехь чӀагӀбелларш адам дуй ду, шен дехаш долу, шен махкахь вехаш волу, шен цхьа доьзалца Ӏаш волу таг, хьуна новкъа а воцуш, хьан махка гӀерташ а воцуш, хьо валий, шен дайшкара хьан вогӀуш, кхин а хьан вогӀуш, цхьа доьзал бу-кх. Шен дас-нанас цул а шен махка кхин а. Тем более, эца Ӏарбийн махкара масийтта эзар километр Ӏаш. Сурт дилла мегаш дац, хьо ван а вахана, ахь майра вен а вийна, и зуда хьийзо мегаш ду ахь, юха йохка мегаш ду ахь, и бер дохка мегаш ду ахь. А сурт дилла мегаш дац, хьажахь. Ма цӀена хаза дина ду, ма тӀелаца дезаш дина, ма цӀена дина ду, хьажахь. Ма хьехам бу. БӀаьрла хир ду сан наггахь и дуьйцучун. Психически галбевлла нах бу. Юкъахь и хӀунда мегаш дац аса хьо, ялсамани баш или делча, короче, оживить езари боххьа уьш. Айхьа буква. Оживить, вай цаьрга берзалой, вай йоккха Гуантанамо а кхоьллина, Шарипат цӀе йолуш, чу чохь вай цаьрга берзалой йохкуьйтур ю. Вай цаьрга каждый нохчий, из конституцию, закон дуй, каждый статья, трррррр, аьлла, тӀе дубинка хьакхаш, хьала а оьккхуш, по стойке смирно. Такс. Нохчий конституци чуьра хьаийцал. Хьаийцал нохчий. О, ду дера, ду дера. Трампе куьйгаш тӀе обмех бахийта мегаш дуй? Мотт хьаяккха а мега, нуьцкъ ма бу цуьнгахь. Кхин пайхамар ма хилла иштта бала болу. Ша дӀакхаьччахь, шен нуьцкъ болчун кӀел вуьжуш, нуьцкъ шен хьабеъча, уьш бойуш. Иштта дел ма ю кхеран, пайхамар яц, педофил старый. Вай первый тӀом дӀабаьлча, вай чохь муха лелаш бара дагадогӀий шуна? Вай хӀумаш дац, муха лелаш, хьай дагадогӀий шуна, ша дерриге? Цхьа дош ала ца яц, дӀадолучу хенахь, муха лелаш. И вай тӀом дӀабаьлча, тӀехь первый 90 Аса нуьцкъ кара балалц кхаьнна и мегаш ду, аса юха тӀе пайхамариг хьажахь, хӀорш хӀу ю хаа, хьо мича хьажа веза? Кхин предводитель вац, цуьнга хьажа веза хьо. Музаммам бохучу хенахь, йистхила яхьа яц цара дуьхьал дош даккха. Хьажахь, ма чӀогӀа ларво со АллахӀо. Иштта Музаммаман луьйш бу со, Музаммаман, аци, со Мухаммад ма вуй бохуш, кхетий хьо? Яра, котаме хьокхуш волалла лелаш бохуш, цхьаммо чӀогнахь хьокхуш йоцучу хенахь, Ӏад Ӏийна. Нуьцкъ кара бечу юкъаш байина кхо, багош, тӀера каречнаш чу, хета. Цундела хӀокху петушнена нуьцкъ кара баийта мегар дац, хӀорш ямарт проституткаш ду. Хета, хӀорш цхьа а Делах тешаш яц, я цхьа а АллахӀах тешаш яц. ХӀара идеологи полный дуьнен тӀе запретить еш ю, фашистская, человеконенавистническая, грязная, аморальная идеология арабовая. Это после русни сразу зачморить дина, хӀо дуьнен тӀехь массанхьа запретить еш ю, полный интернет чуьра дӀа а йоккхуш. Полный, кхеран, Ӏумар бин Хаттаб боху котамо муха ягош хилла нах веками шайн научный труд яц, нах къахьега, и нужно сжигать нахрен эту всю литературу арабскую. ХӀара Къуръанчаш, Муръанчаш, хӀуне, хӀокхеран биг буй, баго беза, ша тӀе кхоччуш-кхоччуш. Вай амма кӀай шаршош юкъахь лакха бохь хьала йоккхуш, сий динера кхунна хӀара цхьаъ юм моьттуш. Но тахана хьайиллина, бидӀожана Ӏалуш дац вай тахана. Хьайиллина вай. Вай тӀаьхьакхуьуш бо маттера яьккхина вай. Всё, бит гучубаьлла, хӀинца яго еза. Халил, Халил, даг муха ду и цӀе леташ ца хилча? Ну, Дела, летта ца летта вай хьовса ду, хьан со волчу. Ца догу боху, ас гойту цунна, догу, ца догу. Вера, вера, хӀара хӀума ду иза. Иза шадерг шайн хӀума ду, иза хӀинца царна юкъе кхаьчна хӀума. И Халиф, и ягар аьлла, хӀинца Александрийский библиотека, маситтаза ягийна хилли цӀа, Цезарь волчуьра хаьа суна, шолгӀа, со голова там бу, четвёртый век ю, третий векехь. И жуьгташ эца Александри цхьа куьг яьккхийтина. Эцу хенахь ягийта моьттуш ву со. И кхоло Ӏумарс. Но вайн цхьа Ӏумар бин Хаттабс ягина, ветеран. Ӏумар бин Хаттабс ягина. ХӀокху цигахь, хӀунда аьлча цигахь до того представьте. Работай, цхьа учёный. Тысячами, тысячами книги ягин Умар бин Хаттаб. Масийтта дӀа эзар труд хилла цу чохь, несколько сот тысяч трудов. И представьте, цхьа медик ву, цхьа медицина хууш волчо, у него и мел долу къахьегна долу къа дац цхьа стаг всю жизнь иштта волуш, это всю жизнь, допустим, ваьллар волу цуьнан трудаш, хӀокху цхьана стага ягна. Цундела медицина отстать йина, кхиниг гина, важа йина, дукха къахьегна. ХӀинца, допустим, аса и Полибий йоьшучу, ну, где-то 40 книг хилла цуьнан. Ну, где-то цхьа пхи книга ю цуьнан сохранить йина, еш яра аса. Но иштта цигахь ягна хир ю, иштта кхечанхьа. Ну, де, хӀокхара тӀелечу тӀемаш беш ягош хилла, мел йолу бах. Иштта и наха хьегна долу къа мел интересный, тӀе и Полибий йоьш мел интересный хӀума ду. Иштта медицина, астрономи мел ю меттехь. ХӀокху хӀара нах буй, хӀара акха нах. Сурт дилла мегаш дац боху нах. Хьадисехь ду, наха хьегна долу къа цхьа пайденна хир долу медицина яла, астрономи яла, вала, иш яго мегаш ду, сурт дилла мегаш дац. Аша яго мега мел долу ма. ХӀунда аьлча кхидӀа шайн пичча-бучча Ӏахьерташ ма дай шу. Эц медицина, астрономи кхин мел, и еш волуш, ешехь цхьа стага, ахь буч болу пичча буй до, малх латта гонахьа хьийзаш бу бохуш, и тешар вац. ХӀунда аьлча цо до Эратосфени йоьшур ю. Цо бах, наоборот, малх гонахьа хьийзаш латта ду бах, кхиниг бах, цо основать цхьа бух бу цуьнан хьо ешо. А хӀокхахь цхьа а хӀума а дац, цхьа элира бахара. Цундела цара ягийна уьш. И мел дукха наха хьегна къа ду, представьте. Цхьа нехан, корта болу нехан, хӀун ма ду, Ӏовдал наха книгаш язваьлла ма дац, эцу хенахь тем более. Цхьаболу хӀинца а хууш доцуш ду. ХӀорш цхьана книге теша, Ӏаш бош. И цхьа книге ладугӀуш, Аса и пичча ладугӀуш, теша. Суна хӀинца вай дайша истори ягина Сталинний, хӀара буй хьакъ Умар бин Хаттаби, цу шинна юкъахь ас къаьста хӀунда еш ю ши хьакъ. Наха хьегна долу къа нехан хӀума дагош йолу. Буйх ши хьакъ нах, цхьаъ дика хьакъ хӀунда хуьлуш ю? Представьте, 1000, 2000 шо хьалха, масийтта бӀе эзар книга эццахь ягош, кхечанхьа ягош, хӀара цхьа книга ю-кх шуна аьлла дац, цхьа книга ю шуна, хӀокху чохь ду шуна аьлла дац. ХӀинца хӀокху цхьана книге теша, Ӏадеша ду-кх. Цу тӀехь хӀун медицина ю, я астрал, хӀун ю цу тӀехь язйина? Цхьа а хӀума яц цу тӀехь. Ю, бераш дуй, бабарде ду, ветеран, бераш дуй, да, денош доладало, зударий. И цаьрца развод муха еза, карабаьхкина зударий дӀа муха нисбан беза. Ва дуккха хӀума ду цу тӀехь, иштта, ветеран, пайден, аравахча, бада, и цу тӀехь дац, хьадисашкахь ду. ЧӀе дуьне мича тӀехь ду, чӀера букъ тӀехь ду, дуьне. Шорта ма, ара муха ваха веза ца хуучунна карор ду дера цу тӀехь. Зуда муха яло езачунна карор ду дера. Хьениг муханиг яло мегаш дац, шича яло мегаш карор ду дера. И ца хуучунна, но нохчашна ма хаьий, яло мегаш доций. Нохчашна ма хаьий, тӀулгаш эцна ваха ца везий. И гӀамаршкахь тӀулгаш бен хӀума ца хиларх, нохчаш хи ма ду. Но нохчаш хаа ма хаьа. Цигахь нохчаш хьаэца хӀума ма дац, нохчаш дац цигахь. Калбуа, цхьа керла хьадис хӀума гирниюн, дӀалелаш я транспорт. Личкиш даийтинчун хьош ма вац со. А, сан на ходу вара хӀинца хьожур ву. Астагфирулла, со доттагӀа ма вайтана ас. Пайхамаран хьадис ду со ма цунна дуьхьал сразу. Де, до, хьажал, хӀинца дӀадойту. Халиф, видео хьажа, цигахь дуьйцуш хьуна, цхьа жихӀди Мухьаммадан тӀе а вахана, обратиться дина боху. Салам алейкум, Мухьаммад, аьлча, юххехь волчу богобойтаран жихӀди вожийна бах. Ахь цуьнан цӀе хӀунда яьккхира, о посланник Аллаха, хӀунда элира ахь бохуш. Дуьйцуш ду хьуна иза. ДӀахьажийта ду, хьадис даийтина хьуна пайхамарс. Бер на кого похож долу. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Дорогие мусульмане, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мы продолжаем урок из книги Джами ас-Сахихайн. Сегодня у нас продолжение уроков из книги Аль-Гусль. Гусль — это полное купание, обязательное купание. Под этим книгам есть несколько глава. Один из глав сегодня, который мы читаем: في صفة مني الرجل والمرأة وخلق الولد منهما. Глава «Описание мужского жидкости и женской жидкости и создание ребёнка от них». Хадис передаёт имам Муслим. От Саубана, رضي الله عنه، قال: كنت قائما عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاء حبر من أحبار اليهود. Я, говорит, стоял рядом с пророком, صلى الله عليه وسلم, и пришёл, говорит, к пророку حبر من أحبار اليهود. Пришёл раввин, один из иудейских учёных, и сказал: «السلام عليك يا محمد». «السلام عليك, о Мухаммад». فدفعته دفعة كاد يصرع منها. Я, говорит, ему ударил, чуть ли, говорит, от этого удара он не упал. Кто? Иудей. Почему ударил это, иншаллах? Объясняет он. فقال: لم تدفعني؟ Зачем ты меня ударил, зачем ты меня толкнул? فقلت: ألا تقول يا رسول الله؟ Почему не говоришь, о посланник Аллаха? Почему именно по имени ты зовёшь Мухаммада, صلى الله عليه وسلم? Да, почему ты по имени обращаешься, не обращаешься как о посланник Аллаха? فقال اليهودي, иудей сказал: إنما ندعوه باسمه الذي سماه به أهله. Как его родители его назвали, таким именем я к нему обращаюсь, говорит иудей. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن اسمي محمد الذي سماني به أهلي, который моя семья меня назвала, моё имя является Мухаммад. فقال اليهودي, иудей сказал: я пришёл к тебе, чтоб спросить. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أينفعك شيء إن حدثتك؟ Если я тебе что-то расскажу, от этого тебе поможет? Зачем твой вопрос задаёшь, если после этого ты не принимаешь? أسمع بأذني, я услышу своими ушами, говорит он, то, что я ответ твой. فنكت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعود معه. فقال: سل. Он взял, у него в руках была ветка или сучок, палка. Этим он об землю ударил посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, и сказал: سل, спроси. فقال اليهودي: أين يكون الناس يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات؟ Иудей спрашивает, где будут люди, когда Аллах سبحانه وتعالى заменяет небеса и земли? Коран же говорит, Аллах سبحانه وتعالى заменит земля и небеса. Где будут тогда люди? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هم في الظلمة دون الجسر. Они в темноте будут до моста, рядом с мостом, сиратом. В другом толковании этого хадиса объясняет Куртуби, говорит, на мосте будут. قال. Это первый ответ. Что следующий вопрос? Он говорит: قال: فمن أول الناس إجازة؟ Кто первые люди проходит, да разрешат им войти в рай? قال, пророк, صلى الله عليه وسلم, сказал: فقراء المهاجرين, бедные из мухаджиров. قال اليهودي: فما تحفتهم حين يدخلون الجنة؟ Что за ихняя закуска, когда они заходят в рай, после как пройдут? После того, как они пройдут сират, когда входят в рай, что за ихняя закуска будет, спрашивает иудей. قال: زيادة كبد النون, печень кита. От него окраинности печени кита. Почему именно окраинности? Потому что окраинность самый этот вкусный часть из полной печени. قال, ещё иудей сказал: فما غذاؤهم على إثرها؟ Для них после этого кита, что будет ещё ихняя еда? После, قال: ينحر لهم ثور الجنة الذي كان يأكل من أطرافها. Будет для них резать райский бык, который кушала из рая. قال: فما شرابهم؟ О, хьажа, ван ца васун, 3 минот а бан яц, ма да, а, ду, ду. Маршалла ду массаьрга. Деш ду, могуш ду вай. Маршалла. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Могуш-м ду, мегаш дац. Мино, Альбурак, аса хьуна даийтина, хьала хьуна хьажа. Глава «Деление между водой мужчины и водой женщины». ХӀара ма чӀогӀа хьадис ду, хьанна? Сообщается от Анаса, хӀара ву мощникан, хӀара Анас, что посланник Аллаха сказал: «Семенная жидкость мужчины густая и белая», боху. ХӀара хӀокхунна массерниг вевзаш ву, уролог хилла цигахь. Семенная жидкость мужчины густая и белая, а жидкость женщины жидкая и жёлтая. Какая из них опередит другую, боху, ладогӀа цу къамеле. ЖӀаьле боху буьйцуш ву хӀара уролог. На того и будет похож ребёнок. Шейх Албани сказал: достоверный хадис, сахих. Муха хета хьуна къамел? И Дала ца дийцча, и хӀумаш хуийла дац. Ялсамане мича шу дийца, хӀинца накъост дийцина. Иза кастекский чӀогӀа Ӏийр долуш вуй гуш ву по этой части тем более. И Дала ца дийцча, и хӀумаш хуийла дац, но. И Дела и хӀумаш дуьйцуш, хан ваьлла те, и цуьнга ладугӀуш эццал мила хила те, и мел хӀумаш цхьа, муха цхьа нехан чу а вана хьуна цхьа хӀумаш дуьйцуш воллуш хилча дац, иштта и хӀумаш дийца а даьлча, кӀордор долуш, дукха цхьа вообще деха хӀумаш. ХӀинца эццал хан йойуш, и Дела хьаьнга дуьйцуш, и АллахӀ, Дела аьлча, и АллахӀ ву. Ваьлла кхо кхаьчна, и хӀумаш дац, часами цхьа хӀумаш дуьйцуш ду, иштта воллуш. АллахӀера ца хилча, мала хуийла а дац и хӀумаш. И хьаьнга дуьйцуш хила те, Магомеде иштта и хӀумаш дуьйцуш воллуш бац иза. Часами дуй, аш сутками иштта. Вообще кӀорда дийр долу хӀумаш ду-кх и хабарш, туьйранаш дац, но 7 век, 10, 15, Ӏовдал нахам, 21 веке хьан Ӏовдал нахана 1000 шо даьлчий дийца мегар ду хӀара нах буй? Ӏовдал нах цхьа 1000 шо даьлчий тешар бу эцу. Ӏовдал нахана дийца мега и. Хатта сецца волу, туьйранаш дац. Халиф, Халиф. Вай, Анас ва ма чӀогӀа айвина, вай брат Абу Хурайра, приезжать ма вахара. ЦӀераш царна чӀагӀ бан безаш бу, уьш чӀогӀа хаза цӀераш йолуш хилла уьш иштта. Тахана а нахана йийца чӀогӀа уьш приемлемо. Посол мила хилла хаьа? Представь, де, Нохчийчу посол вайтам, Будайли, Ӏурвай. Йоккха приход хилира хьуна, яри? ХӀинца цхьа хаттар ду соьга. Короче, вай цӀахь хӀинца вести хьовсур-кх вай, Чеченская Республика. И вести хьагойтуш хенахь, первый обязательно хьахо везаш верг мила ву эр дарий аша, да, первый, как обычно, хӀинца хьош дуккха хан ю со наблюдать деш. И первый, и новости дӀайолалушшехь, хьенан цӀе яккха езаш яра цара, хьенан цӀе йоккхур яра цара, Халиф? Ахьмад-Хьаьжи яккха езаш яра. Рамзан Ахматович, некъ бу цигахь. Всё. А тахана хьенан цӀе яккхий хаьий шуна? ХӀинца чу кхаьчна тахана лерина. Первый. Ца хеза, тхо хууш дац. Дийцал. Музаммал. Халиф. Музаммал. Аха, аха, ас дӀаяйта. Халиф. Музаммал мода дӀаваьлла. Ага. Ага, хӀинца просто цхьа а подсказывать дой шуна хӀокхунна, первый вести тахана лериниг дӀайолуш я мила хьахош ву алсуш. Программа 200 яра иза. Опять власть меняется. Чё так быстро переобулись? ДӀагӀоттаелла, цхьа Пармат, чӀогӀа ву йо, чу ваьлла. Пармат, Маршо, Пармат. Маршо, Пармат. Славянский Эмират, тӀелетта, гини ван последний викинг, видео. Иза как раз чат чохь хьехош вара. ДӀаяйна. ХӀара лар тӀам дац. Ламаз да вуй поймать, как обычно. Вон. ДӀаеана гӀалик. В рамках рабочей поездки в Москву председатель правительства Чеченской Республики Магомед Даудов встретился с секретарём Генерального совета партии «Единая Россия», первым заместителем председателя Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации Владимиром Якушевым. Официальные лица обсудили вопросы текущей деятельности и планы чеченского регионального отделения партии. Стоит отметить, что оно входит в десятку лучших среди субъектов страны, а также находится в лидерах по показателям качества и срокам реализации федеральных и региональных проектов. Вот, и первый, и гайтар, и там фингайтисан, пожалуйста, хьахош. Там Ахматович уже хьахош вац, ладно? Вац уже тахана, уже вообще хьагӀац юкъа. Так. Делёж начался. Айн зокъар. Цхьаьнгге кхачийта ца оьшу, хӀокхунна доьзал полный тӀе эшкал тухуш. Ваххан халифе хьаяккхича ма йи имущество. Полностью. Церан бизнес, цара дӀанисйина годами хӀума дуй. ХӀинца хӀокхунна кӀеле еш ю, кхел халиф. Хорш ма дуй вай. Лор да, да, посмотрим. На заметку берите. Бамс боху сразу. Бамс ша Европе. Вечи нормально хир ду шен гӀуллакх бо, чу уллур вац ша. Бамба, иштта таг хилла цӀа йола Европе, хьан кӀант волчу хӀу деш вац, Бельги тӀе йола. Хьан йола Бельги ма ву хьан кӀант, Бамба. Хьан кӀант хӀу деш ву хьожуш. Хьайн кӀант хьо цхьаьна вола, Бамба, местоположение. Цхьа проблема яц бохуш, ма варе, можно определить местоположение бохуш. Вай, ас вай местоположение цун кӀантан яхьайтан, со цхьа шо хьалха цун кӀант. Амор вуй вай. Хорошо. Хьалха каждый раз они называли Ахмата Кадырова, что ли, да? Обязательно. Бисмал доккхуш санна дӀайолуш яра, ну, уьш. Бисмал доккхуш санна. Хьайн ла Вести Чечни дац, хьан кеги а подряд первый и цхьа гӀор. И дӀа ца вуч. Фонд Ахмад-Хаджи Кадырова, фонд Ахмада, хӀунадинаг, фонд имени Ахмада Кадырова. Ша бисмал доккхуш санна мер. Хьадза резко поменяли риторику, да, получается, резко они поменяли её. Адам, выходит, не прошёл, да, конкуренцию? Единая Россия, Единая Россия встречаться, да, реализоваться, и всегда вопрос. Это ещё. Хьалха шайн конкуренташ бобеш ма хуьлура цара даже. Не, хӀинца хӀумма вай предполагать дийр дац, просто берите на заметку, бац, кхин ма дийца веш дац цигахь. Ну, у этих, у одних из башен, получается, он, там, уже вроде начали говорить, а латте ладина ма ву конкурент тоже. Ты не забывай это. Ну, первый звоночек. Кто глубже лизнёт, дукха. Глубже хӀокхо дий. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Бисмилла, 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 бисмилла. Маршалла ду массаьрга. Марша вогӀу, Ибн Маймун. Марша вогӀу, Ибн Маймун. Марши, мобши. Марша вогӀу, марша вогӀу. Понтифик, ну, хӀинца понтифик ца хетта. ХӀун деш ду, хӀун деш ду? Мича бу салапийч? Ва, ушел лаьтташ ду понтифик, полностью, волчу ворота лаьтташ ду вай. Чу мел бохучу, дӀа а бохуш, берзан бо, мордаш. Иштта отсеивать беш, со къастош ду вай, ублюдкаш яц, нохчийн мотт буьйцуш. ХӀокхе дӀабохуш, каждый божий день и ночь. Со дагара айтна боху дӀахьажа. Маша, Алла и Инна тоже работают. Лубянки, Эр-Рияди, бернаш договор ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Иншааллах. Боккха мел боккхуш ду шуна шу, боккха мел. Цхьа зарплата дохуш, цхьа хаьий шуна, машинаш луш, зарплата дохуш. Да, висцун, да, висцун, да, висцун. Цхьа карор вац шуна. Бусулба дин дуьйцург гӀазкхаш зарплаташ луш, гӀазкхаш. Этиш бусулба дин дуьйцург зарплаташ. И шайна зарплата лург бусулба дин дуьйцуш. Цундела и лур дуй хууш, и Ӏамо боьлхуш нах буй цига, зарплата лур дуй, моллаш дика Ӏай хууш, мел долуш дац. И дин дуьйцург зарплата оьцуш бу-кх нах. И зарплата лург, и дин Ӏамош буйш, и представьте, и дин мичахь хир дара? И нормально цӀена далахьара. И Магомедера дин мичахь хир дара, Магомед мичахь хир вара, цунна тӀаьхьахӀиттинарш мичахь хир бара, уьш цӀена балахьара. Нехан бахамаш тӀе а ца гӀерташ, зударий, тегарий хьийза а беш, байа а бойуш, нехан бахамаш гӀерташ бацахьара, уьш цхьа хьан гӀур бацара, и шайн махкахь къа а хьоьгуш, Ӏан безар бара церан. Цундела хӀара нах бац царна бусулба бу бохуш, уьш мича хир бара? И маьждигаш деш дацахьара, и маьждигаш хир дацара, эццу чохь нах хир бацара. Вай хӀеза нохчалла юьйцийла хир яра. Нохчий юьйцуш верг, цо шена сом ло эр дацара, шена зарплата ло эр дацара, шена машен ло эр дацара цо. Эр дацара, нохчалла юьйцург, ахча ло баьхча муха? Ну, хӀокхара, шаьш бусулба дин, зарплата, да, ойла е, нохчалла юьйцург, баттахь 500 туьма алапа хӀоттийна цунна. Шен хӀума лаха а лохуш, шен хӀума, шен Ӏан меттиг, машен луш цунна, заправка луш цунна, хетий, полный зелёный луш, хӀокхеран санна тхов болуш, кхечу пачхьалкхашхула шаьш татадан йиш йолуш, кхеран санна, хетий, кхеран санна. Ша дин дуьйцург зарплата хьаоьцуш дац. Машенаш, зарплаташ хьаоьцуш дац. ЦӀенош деш кхайна, кхо дин дуьйцург, хӀокхул куполообразный чохь уьш йолуш, люстраш, делла хӀумаш йолуш, дин дуьйцург. Представьте. Ва хьо АллахӀ бохург деш волу, хьо, хьан дозалла иштта хир ма ду, вохка а ца луш. ХӀунда ца хьоьху хьайн дин? Вохка а ца луш, хьо цӀена волу. Вохкалу, хьо уже вохкалуш гуш ма ву, зарплата деза хьуна, кхин деза хьуна, и зарплата хьан маца лур ду хьоьжуш ву, зарплата хьан нахегара ахча гулдеш ву, стаг велчехь, дуьнен чу ваьлчехь, мел меттехь дера хац цунна. Хьайниг-м чӀогӀа дика ду и хьехам нахана дин даржадар. Нохчалла йийцчхьана хӀун хуьлу хьажахь, нохчалла йийцахь а, хӀун хуьлу хьажахь, хӀара дуьту жима цӀанлур ву со. Хьуна цхьа а сом хир ма дац. Дера дац. ХӀара-м, конечно, дика дин. Изначально и дин дика хӀума караяйтуш хӀума хилла ду. ЧӀогӀа дика хӀума. Чу садоуьйтуш. Мел къе валахь бац иза. Цхьа бригада довшкхетий. Царах тӀе а летта хьайоккхур ю, вайна магийна шуна, вай АллахӀа магийна, вайна хьаяккха магийна, уьш боьха хӀумаш бан ю аьлла, царна цӀе а кхоьллина. Уьш боьха балха бац шайн, цхьана метте Ӏаш бу-кх уьш. Хьуна новкъа буй уьш, хьуна боьха балха бац, хьуна хӀун дина цара, хӀумма а ца дина, хӀа? Тхуна вон хета-кх уьш, боьха хета уьш. Тхуна бахьана ма дезий цаьргара хӀума хьаяккха. Тхан тӀулгана охьатеӀаш бац-кх уьш. Уьш ю-кх церан боьхалла, кхеран тӀулгана охьа ца теӀар дуй, вот. Бакъо яьккхина-кх кхара. Шу тхан тӀулгана охьатеӀаш дац, тхан бакъо ю-кх шоьгара шу дайа, хьаяккха. Вай хьо санна адам ма дуй, кхоьллина адамийн кхетам хӀара со санна адам ма ду хӀара. Хьан санна лазам болуш, сингаттам болуш, хьо санна яа, мала, дӀа а вуьйш, гӀатта а гӀоттуш. Хьуна санна, хьуна-м, бусулба нахана шайна царна бер шайн дезаш ца, духкуш дезаш хилча, бер дезаш хилча, хьан наложница дина хилча, бер духкур дац. Окхаьна бераш дезаш ца хилла кхаьна. Важа-м шен мулха-волха шен бераш кхиа а деш, лелла нах бу уьш. ХӀокхаьрна бер хӀун ю, зуда хӀун ю хууш ца хилла. Уьш цхьа акха нах юй, зуда пользоваться а даь, юха дӀа а юхкуш, и бер а дохка а духкуш. ХӀинца Ермоловс динарг хаьа-кх вайна. Ермоловс иш гӀуллакхе иш балийна хилла, цунна масийтта хилла цо ялийна. Цо хӀун дина? АллахӀ. ЙоӀ хилчий, кӀант хилчий, разница хир яц. Цо хӀун дина? КӀентий Ермоловс шеца дӀабигна, цига военный училище дӀатасабалийтина. И йоӀарий буй, шена зударш бина болу, уьш царна Ӏад битина-кх цо. Иштта бу-кх, иштта ду-кх хӀара дин дац. ХӀинца йоӀ оьшуш яц цунна, представьте, цуьнан отношение муха ю, йоӀ цунна вообще адам лоруш дац. Цо эцна и шен болу зударшца Ӏад битина и йоӀарий. Но царна ахча делла цо на содержание. Но цунна уьш оьшуш бац, цунна ахча ма ду цунна. А кӀентий оьшуш бу цунна уьш, цо до военный училищехь дӀа а, иза дукха хӀара дин дац. Кхин цхьа разница йолуш хӀума дац кху. И боьха гӀазкхий бу, вот цхьаьна дохуш ду, цундела эца боьха гӀазкхаш. Вай цӀа а ца хилла долу эца гӀазкхаш вай маьждигаш дина-кх. ХӀунда аьлча цхьаьна доху дела. ХӀунда аьлча уьш хӀорш хӀара нохчийн къам хӀо дуьнен тӀера цхьа дӀадаккха гӀерташ къахьоьгуш бу. Вот цхьа барт бу-кх церан. Да, цхьа хӀума ала мегар дарий. Цхьа хӀума дагадеанера суна цхьа 20 шо хьалха, Жикарилли йолуш вара со. ТӀаккха цигахь, иштта баккхий нах хуьлура цигахь бохий, цхьа нохчалла а юьйцура дукхачара. Хаза хуьлура цигахь бакъдерг. Цхьана дийнахь, короче, цхьа кӀант, цхьа лет под 30 долуш, иштта цхьа хьаша веанера цига, хьафиз ву бахара, Къуръан дагахь хууш. ТӀаккха и до того хаза Къуръан доьшуш, первый месташ йохуш, цхьа авторитетный вара-кх и. ТӀаккха и иштта чу веача, баккхий нах, и баьрчче охьахаавора и, цхьа чӀогӀа уважение яра-кх цуьнан, короче. ТӀаккха кхин а оцу накъост, оцу хьафизца цхьа накъосталла долуш цхьа вара, цо элира соьга, короче, и ФСБ балхахь ву хьуна аьлла. ТӀаккха цу хенахь цхьа цецваьлла, просто Ӏадийнера со, и муха цхьаьна муха доху и ФСБ балхахь ву и, хьафиз ву и, короче. Иштта агенташ хилла-кх. И ахь аьллачунна Абдрахман Авторханови юкъе кинчки язйина. А кхара нохчий эгӀалой хууш, эс динца эгӀалой теший хууш, уггар чӀогӀа дика инструмент ю и. Эцу халкъана тӀехь къахьега, хьайн луъучу кепара кечбан дика инструмент ю и. И так можешь лепить, хьайн луъучу кепара лепить бийр бу-кх ахь. Цу тӀехь язйина ду. Цхьана дийнахь базарахь, адам вовшахкхетта меттехь, базарахь цхьа Ӏарби духар а доьхна цхьаъ вара бах. А иза хилла бах, армало вара бах, къомах. Ну, церан НКВД белло хилла кхин церан, белло. Ну, царна хӀун хаьа, хӀара адам муха эгӀало, динца хӀуманца Ӏарби духар а доьхна, представьте, в то время. ТӀаккха цо аьлла ша иштта, ну, кхера оьшуш дац цунна, хӀунда аьлча церан белло вуьш дам. Цхьа цигара веана волахьара, хӀокху НКВДшник воцуш лечкъа везар вара цунна. ТӀаккха цо аьлла, иштта ша ваийтина ву, вайна кеста гӀо хир долуш ду, гӀо дийр долуш. Англино, Францино, массарна гӀо дийр долуш ду, цундела аша хӀун дан деза? ТӀаккха хӀара ша тӀевига аьлла-кх цо, тӀаккха цхьа известный болу нах бу эцу нахана юкъехь лоруш нах, цхьана тӀуьг шина, ну, вай нах теша кхаъ, тем более кхо цхьацца могӀанаш деш хир ду Ӏарби маттах. Чу, цара тӀекхачарца ламаз дан мича меттиг ю аьлла хир ду кхо, хӀунда аьлча хӀумаш лело дезаш ма дай хьайх тешийта. ТӀаккха даже тӀе вохушехь карах суьлханаш хьийзош хир ву, некъах цхьанах-шинах сеца а еш, охьатеӀаш ламазаш деш хилла хир ву, тӀаккха вуьш цецбуьйлуш, оха цкъа бен деш долуш долу ламаз хӀокхо иттаза деш ма ду, хӀара вайна вообще теша бен ма ву, хӀокхунах муха ца теша аьлла ламаз деш охьатеӀаш, тем более Ӏарби духар а доьхна, нах тешар бу. Ма иштта, иштта использовать деш ма дай вай хӀара. ТӀаккха и цхьацца нахана тӀевига бах известный болу. ТӀаккха цо олуш иштта ша ваийтина ву. О, вайн кеста гӀо хир долуш ду, аша дан дезарг хӀун ду? ХӀинца вайна и шайна, вайн нах къастабе тӀом бийр болу. Иштта хӀунда тӀехь маса стаг хӀутту, вукхунна тӀехь маса стаг хӀутту, хӀунда аьлча вайн герз ду хьадогӀуш. ТӀаккха эца вай нах бац тешаме бош. ХӀинца эца динца вай тахана мел бераш санна использовать деш ма дай вай. Абдурахман, хаьа кхунна. Мел корта болуш, вай корта болуш нахе, вай къоман сагатдеш болу нахе ладоьгӀна, хӀара тахана вайн тӀехь лелош долу хӀуманна ойла е ца лаьа вай. Юха вай эгӀош болу нахе ладугӀуш Ӏаш, вай эгӀош ду шуна бохуш волу стаге ла ца дугӀу вай. А вай эгӀош болчаьрга ладугӀуш Ӏаш ду. ТӀаккха эца наха, делха ву кхара аьлла, иштта сабар де, шаьш спискаш хьагулйийр ю аьлла. Юха шайн иштта бу бохуш, шайн болх беш цара спискаш хьагулйира, хӀума дӀайира. Их цхьана буса мел верг хьалахьийна-кх цара. Хеташ, и вай динца, вай использовать дар ду хӀинца, вай тешар бахьана долуш, и дин хӀара ду аьлла, дуьхьа. Вай тахана хӀун, вай динца использовать деш дац, вай тӀехь къахьоьгуш дац. И тӀехь мел белла юкъа мелниг. Обязательно цхьа Ӏарби духар дуьхьа базар дӀа ца хӀоттарш, шош болх беш гуш ма ю. Хьо иштта, эцо санна нохчийн юкъахь хьалехьийна, тахана хьалехьош бу, мел верг хьа ца лахьавахь, только хьо шайн кӀел валийча, тоьаш ду. Хьо дӀавахчул хьо ваций чӀагӀ кхин а дика болх бийр бу, хӀунда аьлча до маьрша волу нохчийчунна долу ша ца волуш, хьо ву-кх цо дуьхьал воккхало. Вай санна долу нохчо дуьхьал ваккхар везаш ма ву цара. Вот тахана тӀе таӀ къахьоьгуш бу-кх вайна тӀехь. ХӀорш, хьо эгӀош ву, хьо вай къоман тӀехь лелош, цунга ла ца дугӀуш, ша эгӀош волу стаг вац, цунга ла а дугӀуш, цу улле а хӀоьттина, цунна тӀехьа а хӀоьттина, ма-дарра дуьйцуш волу стаг вац, цунна дуьхьал волу кхара. ТӀаккха ша нохчи ву боху кхо. Иштта ду-кх вайна тӀехь лелош долу, да, тамашийна. Вай цкъа а къам хир ма дац, иштта вай дӀадоллахь. Вай метта вай цхьа маьрша дин лело дац, вай и дин леладо цецваьлла, цхьа маьждиг гӀур волуш вац. И дӀаолахь, цхьа маьждиг гӀур вац, сабар даьлла аьлла, чохь тапить дан ахча дац, вай светан дӀадала дац, газ яц, хьал мила гӀур ву цу чу гӀур волуш? Цхьа салтий хӀотто оьшуш вац, маьждиг хӀоде, цхьаъ чу водах мегар дац шуна алахь дуй, цхьа гӀур волуш вац. И ду и дин. Тахана моде ду, и маьждиг чу яр, схьа яр, и моттарнаш лелира. Цецваьлла, цхьа гӀур волуш стаг вац цара. Мила вай чу гӀур волуш, алийша? Вер вац-кх. Аз болуш ву хӀума дац, чо. Аса отрывок яйтина хьуна хӀара. Иза гинеколог ву, Костецкий хӀинца. Гомеопат ву. Специалист Тумсо иза ву, феминист, педераст, важа правозащитник ву, важа адвокат ву, важа демократ ву, хӀара гинеколог хила хьуна. ХӀара чӀогӀа глубокий специалист ду в области гинекологии. ХӀаъ, чӀогӀа безаш болх беш волуш тера дуй, цхьа даггара и хӀумаш кего лууш дац, эццаш мел йолу хӀума дӀа цхьа хӀума ца дуьтуш, мел долу хӀума тӀаьхьакхиа гӀерташ, и кегош чӀогӀа специалист волуш тера ду иза. Аса хьакхача зу. Тесла, ассаламу алейкум. Амин. Взаимно, да, я, то есть. Да, ветеран. Ассаламу алейкум, Кефирыч. Здравствуйте. Ветеран, я бохуш долу момент, и сабар де, всё, тера ду дин ламаш де. ХӀинца тера ду, сабар де. Да, цхьацца дохуш. Ламаш дац дан мегаш ду хӀунда. И шайн дац, иш, действительно, иштта хилла-кх хӀара бохуш. ХӀинца вай яц ца дуьйцуш, и цхьа даржехь волу цхьана стаг олий, Путинца аьлла, Рамзанца аьлла, шо, хӀара-м цӀена ца хила вай ма хӀинца, вай эгӀош хила, вай къам олий. ХӀара вай нохчалла юьйцур ю олий, цхьа хьалха ваьлла, цхьа ницкъ болу нах. Хьо наха и дуьйцур ду кхунна, и нохчалла юьйцур ю кху наха. Действительно, юьйцур ю. ХӀара маьждигаш аьррина дина, вай эгӀийна хилла вай. Вай аьллачуьра тешар бац, но цхьа даржехь шайн кайош цхьа ницкъ болу наха олий, хӀо динца эгӀийна, и Магомед боьха хӀума хилла. Олий цхьа наха бац. Вай аьлча-м хӀокхарна мегаш дац вай мос, цара олий, всё, и нохчалла юьйцур ю кхунна цара, кхин эхь ца хеташ дац. ТӀаккха цара для подтверждения цхьацца гой шуна, хӀара гуш дуй шуна, хӀара ду шуна, хӀокху цхьа хьадисехь гой, хӀара мел боьха, хӀара дин мел боьха хилла, хӀара хьадис гуш дуй шуна, олий, всё, хӀорш резко ойланаш хийцалур ю хьуна, тӀаккха мел верг и хьадис хьажахь, вайна хацар ма эгӀош хилла бохуш дац. Метта вайна хьалха лелхар бу кхуьш, и дин бехдеш. Вайга-м кхаьрга кхачуьйтур дац, хӀорш хир бу уже и бехдеш, вайна хьалха а бу. Иштта нах ду, иштта ду кхара дин, и дин дезаш болу нах бац иза. Суна всегда хаар бохуш, хӀора хьалха а лелаш, короче. Аба Алана суна всегда. Мысли, я ветеран. Они будут первыми, кто будет кинет камень и начнут это модер, да, модельный. Критиковать это всё. А хууш дара, массара леладо бохуш, лелийнера, хабар дийцар ду. Только единственная разница, что сейчас у них это не пройдёт. Интернет всё записал, who is who. Ца доллар иштта цхьа замер. Вай и ца дийцинехь, вай къам эца боьха хӀумаш дайина дӀадаккхур дара бохуш дац, цхьа къоман сагатдеш, деш уьш дайъар дара цара вай. И олуш ца хиллехьара, важа деш ца хиллехьара. Вай ма, ас сайгара дийцина вай къоман сагатдеш. Вай и хӀума ца динехьара, вай тӀаьххьалера висниг, вай дисна хир дацара къам бохуш дац. Цара кхин эхь ца хетаре тера, шен эхь ца хетаре тера, дийца хӀума дуй хуур дара царна. Эхь хетачунна цунна дийца мотт ца хуьлу. Цунна ала а ца ло шен эхь хетий. А хӀокхарна ца хетаре тера хӀорш, да ца ву иза шуна хӀумаш дуьйцур царна карор дара. Эхь хетачу вегам шен хӀума а ца аьллуш, эхь хуьлу. Абсолютно эхь хеташ вац кхин, хьажахьа, экран хьалха а гӀайна, оцу къамел хилийта хӀоттийна, пуьчаш бац, цо буьтуш болу Тесла ладогӀийта, буьтуш болу пуьчаш дац. Иштта пуьчаш буьтуш хьадахьаш ду-кх вай. ХӀинца вахана шуна. Современная медицина тоже так из них. Из-за этого, чтобы вы понимали, братья-мусульмане, нету в нашем шариате стопроцентно доказанной медицине противоречащей ничего. Достоверный хадис не противоречит правильному разуму. И туда входит стопроцентно медицина доказанная вещь. А здесь тоже, даже если хромосом мужской и женский от мужчины зависит, принять их зависит от женщины. Это второй ответ. Третий ответ на этого, этот тоже современный доктор Джамал Хамдан Хасанайн, он говорит, современная медицина подтверждает, что яйцеклетки, клетка и хромосомы, которые из мужчины и женщины выходят, они вместе участвуют в создании ребенка мужского или женского рода. Да, говорит, бывает сперматозоид мужского и женского рода, хромосомы. Но яйцеклетка тоже бывает, говорит, положительного заряда и отрицательного заряда. Когда, говорит, заряд положительный, она принимает, яйцеклетка, она принимает мужского рода хромосомы. Когда заряд отрицательный, говорит, принимает яйцеклетка женского рода, да, X. И он говорит, всегда же, говорит, плюсовой заряд, положительный заряд, она выше. Из этого, как сказано в хадисе, что когда обладает мужской семена, как в хадисе сказано, жидкость выиграет. А когда отрицательный выиграет, это получается, когда женские семена выиграла, как сказано в хадисе. И этот хадис является один из, даже можно сказать, чудо пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, который он нам объяснил, как создает Аллах субхану ва тааля ребенка, и когда бывает женского рода, когда бывает мужского рода, наоборот, здесь противоречия нету хадиса, даже наоборот, современная медицина раскрывает, какое чудо ответах пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, который не знал, кроме пророка и один-два человека во всем мире, когда иудей этот вопрос задавал. Комментарий или Биолог. ХӀокху дукъе хьадис, цхьа проблема яц, хӀара хьадис, хӀара ву боху хӀара, чош. Сообщается от Анаса, что посланник Аллаха сказал: «Семенная жидкость мужчины густая и белая, а жидкость женщины жидкая и желтая. Какая из них определит другую, на того и будет похож ребенок», аьлла хохойна эцвара. Гонки, гонкаш хилла цига дӀаюьйцу. ХӀара дукъа. Самом пасуне гинекология, это не твоё, Костецкий. Оставь это. Лучше не парься, бо. Заряд, заряд, материал ясно. Положительный заряд, отрицательный заряд. Маршо, Фарман. Даять бая. И бо, са темеш веш бо, инде хьакхача. Халиф, дӀатасса цунна. Даять. Куряши суьрташ хьадаийтийла диза. Дела да, йоккхачух, да, иштта туьча бу, лучше сразу юкъара. Чудо, который не знал только два человека. Да. Тесла и Сбербанке веана шех гирион, лала, ролик гирион. СМ, хӀума элира суна ца хезара. И цхьа вай гӀала, и цхьа шайх веанера, Сбербанк шариатский, по шариату и кредит хӀумаш муха яла еза, и хӀума нисдеш, и ролик гирий хьуна? Сбербанк мусульманский ю бара, цо чистейший. А, нет, не видел. Халиф, хьайн гайта йиш елахь, йо гайта? Тесла интересно, да, сон Тесла, ну. Никакого исламского банка не существует. Банка. Это просто скрытый процент, но делают вид. Фикха имущественных отношений Мухаммад Таки Усмани посетил офис исламского финансирования Сбербанка в Грозном. Клиентам доступны услуги, строго соответствующие стандартам шариата. Это ипотека. Мне эта история, знаете, что напомнила? Шейх Мухаммад Таки Усмани — один из наиболее уважаемых авторитетов в области исламского права, особенно в вопросах, связанных с экономикой и имущественными отношениями. Его вклад в развитие шариатской юриспруденции высоко оценён в мусульманском сообществе. В глобальном рейтинге The Muslims 500 шейх занимает шестую строчку. В ходе его визита представители Сбербанка рассказали об их работе по этому направлению. Мурабаха, рассрочка или же лизинг, или же какие-то другие конструкции. Больше всего, что у нас. Ну, дебетовая карточка была, да, считаю, что она. Сотрудники подробно ответили на все вопросы шейха, касающихся процедур соблюдения шариатских норм и технической реализации продуктов. Внимание было уделено не только финансовым механизмам, но и практическим вопросам взаимодействия с клиентами. Приезд шейха к нам в офис — это высокий степень доверия. Мы очень рады принимать его, и мы гордимся, что мы являемся первым офисом исламского финансирования на Северном Кавказе, который посетил шейх. В знак признательности и уважения выдающемуся гостю был преподнесён традиционный кавказский подарок — национальный головной убор и украшенный кинжал, символизирующий гостеприимство и культурное богатство региона. هذه تعرفونها، يعني، ذلك الخنجر. نعم. بارك الله فيكم. Шейх Мухаммад Таки Усмани пожелал Сбербанку успехов в дальнейшей деятельности, подчеркнув важность развития исламского банкинга как инструмента, обеспечивающего справедливость и прозрачность. Я очень рад находиться сейчас среди вас, видеть все эти усилия, которые прилагаются в построении исламской системы. Мое наставление заключается в том, чтобы вы соблюдали в точности шариатский процесс финансирования, потому что именно это и отличает нас. Я вижу, что во всей России есть стремление к этому. Особый интерес у шейха вызвал информационный стенд, подготовленный в отделении банка. Экспозиция включала материалы, посвящённые истории ислама. Он внимательно изучил представленные экспонаты, в том числе и раздел, посвящённый фикху и практическому применению его норм в современной финансовой среде. Встреча завершилась на приятной ноте и памятным фото. Ой, мож ма яр цуьнан цӀий басара. Тесла, муха яр цуьнан Сбербанк, там, шариатский, чтобы вы по шариату, муха яр он. Я думаю, и вы теперь, вы сами видели, как вот эти подпольные миллиардеры, там, начальники отделов милиции, губернаторы, цара цхьа дуккха ахча прятать до-кх цара, периодически цхьаъ гучуволу царах, и у него в комнате было там 3 тонны денег, там 2 тонны в долларах, там 1 тонна в еврох, там золото, иштта хуьлу. Вот таким же образом дуккха ахча ду оцеран цига. Я слышал, ну, лет 10 назад, по прикидкам экспертов, вот, у Кадырова было 7 миллиардов долларов состояние, типа. Так, представить дальше, у него наверняка там есть какие-то подвалы, где, не знаю, миллиарда, 2 миллиарда, 3 миллиарда наличных денег. И тут возникает проблема. Вроде бы у тебя и есть деньги, но вроде бы и тех нет, потому что деньги, чтобы они легализовать, их нужно отмыть. И вот здесь начинаются эти проблемы. А что, то есть чем больше у тебя денег, тем труднее тебе их легализовать. И на этой почве, короче, проблем школе. Ахча де, если хочешь ты какие-то баги, да, западные банки, вообще что-то такое сделать, я бы понял. Мне кажется, они придумали, Тесла. Они сейчас придумали, видимо, через какой-то исламский банк, гениальная идея, если подумать. И отмыть эти деньги через вот это. Типа исламский банкинг, я ж кушаю. Отмывание. Хорошая идея. А, хорошая идея, я тоже, в конце концов, додумал бы, раз я не могу, короче, в западные банки легализовать, я должен объяснить, откуда эти деньги. Также и через это, через руснявую систему. Она тоже связана с этим, тоже проблемы. А тут я тебе говорю, да, это наши исламские банкинг, партнерш дина цхьа на понарошку, царна типа ас луш по-исламски банкингу ахча ду, юха цара цхьа, не знаю, в Катар куда-нибудь, в Эмираты или в Малайзию куда-то хьовзор ду, и потом они вернутся в качестве цхьа чё-то, не знаю, иштта цхьа пал болчу нах ду. Какой-то умная голова там додумался этот исламский банкинг к этому прибить, наверное. Опять же, через Чечню, да, Тесла, как и в 90-е, там, воздухе, там, это, там, более через Чечню они это пускают, да, опять. Да, но это все-таки отмывание денег, а воздух это было, и шбуй, но и миллиардер, шбуй, Ельцин. Авизо. Они там, да, да, Авизо. Они это, чтобы Россию скупить, вот, все эти предприятия, электростанции, то они вот ради этого, короче, вот, бесконтрольная Чечня, типа туда не выдерут оттуда, а он как типа козел отпущения, десятую часть ему, а остальную себе накопили и эту всю русню купили, бывший Советский Союз, собственность яц. Иштта йина пал яра иза. И, по-твоему, Ӏарбой хьакъ вообще они выводят активы или легализуют их, да? Да, думаю, да, отмывают. Да. Всё, да. Обналичка, получается. Легализация, не обналичка, а легализация. Наличка, легализация, отстирывание. Да, потом они придут как инвестиции, там, туда-сюда, да, и ничего, просто дальше. Вот я знаю кучу людей, у которых там и в биткоинах, в этих, или там в трейдинге, там, не знаю, 200 тысяч, 500 тысяч денег, они не могут их, короче, легализовать. То есть налог, что они объяснять до церкви, короче. И они сидят, у них, короче, то одуш, то халдолш, короче. А представь, у тебя миллиард в подвале гниет долларов, не знаю, полтонны денег. Куда ты? Что ты скажешь, как, что ты будешь объяснять? Я взятками, короче, 10 лет, короче, всем этим отделом руководил, этого, таможни. Пабло Эскобар вац. Цуьнан, ага, ладоьгӀна ду. Цунна вуно дукха ахча, это язйина дукха цхьана процентов 20 дехкаш дууш дӀадолуш дара цуьнан. Там миллиарды денег, представьте, сотни миллионов цуьнан дехкаш дууш дӀадолуш дара цуьнан аьлла. А ладоьгӀна дагадогӀу суна. Под видом шариат, под видом ислама, дӀакхайкхо бу-кх Тесла, да, короче говоря, дуй, всё, нах Ӏехабе. Отмывание денег, отмывание денег — это большая проблема для таких подпольных миллиардеров. То есть легализация своих капиталов. Это очень большая проблема для них. И отмыть, да, через Чечню, и нах хьакхо, Россия, мел дукха ахча нислуш нах бу. Не то, что в Чечне Тесла. Они, Россия, да, муха сига, что и ахча, мича доккхур ду цо, что он. Я мо боху, из чего дика вариант. Я думаю, это даже можно использовать для санкций сейчас. Это, да, да. Эсэм, я думаю, даже Ахмабагар, действительно, обхода санкций, там, вот и использование этих тоже это неплохо сделать, да? Очень даже в пазл вложиться. точно. Баркалла, Тесла, Дела реза хуьлда. Ну, сан, короче, моё мнение. ХӀинца сан хьо йист хилла хӀинца. ПаргӀат ю микрофон. Go ahead, see. Цхьаъ вистхуьлуш хьуна юкъаяккхий бен, кхетта ца хуьлу маца. Не, это из-за лага может быть. Им показалось, что пауза из-за того, что... Да, да. Лаг, лаг, мега. Учитывайте, что просто было плохо слышно, я подумала, что у тебя с микрофоном что-то, и поэтому хотела сказать, что слышно очень плохо. Но там быстро всё нормализовалось. А, это на телефоне, ага. Цхьаммо ца бахар ву боршуьлцу, ну, цӀе майна диц, вай хьо аьлча, май красить тӀе мегаш ду, я хьармас аьлча, ша верг бакъ дац. А, вис баьхна ма бу. А, хӀинца аьллачунера дара ас, хӀинца и Пабло Эскобари, вуно дукха ахчанаш хилла аьлла, ладугӀуш яздинера, цо разный меттигаш дӀалечкъийна хилла, цуьнан и ахчанаш дукха дош дац. И дехка цоьш дов аьлла. Короче, дукха ахча дойуш хилла цунна. А у него миллиарды, миллиарды. Цо-м аьлла хилла церан, и Колумби долг погасить дийр яра ша, хӀума дийр дара, важа дийр дара ша аьлла. Представьте, хӀокхуьнишка-м бакъдерг аьлча, дехкаш тӀекхочуш хир дац. Но халкъана пайденна доцуш дойуш ахча ду-кх и. Дехкаш диъ лара мегар ду-кх иза, хӀунда аьлча халкъана пайденна ма дац иза. Дехкаш даар, цхьана хӀоха а диллина, и халкъ ахча ма дай, дӀакхача дезаш долу ахча. Представьте, мел дукха ахча ду. Цхьа миллиард, цунна цу тӀера миллиард дӀадаьлча дуьсур ду мелла миллиард, цу кӀи дохкалур дац. Но тахана эцу миллиардан, халкъ хӀумаш, дукха хӀумаш кхочушдалур, дукха нехан. Цхьа именно цхьа хӀума оьшуш волу стаг вац, цунна хьашт кхочушдалур долуш ахча дара-кх и. Представьте. Вайн иштта и нах бу-кх вайн тӀехӀиттийна. И цӀемаш яцара оцунна хилла йолу, чохь гуш йолу. И хӀинца дукха хан йоцуш, чохь пхьармаца кхечара дуьйцуш, маж красить еш ю хӀара ду аьлча, хӀан, и бакъ дац бохуш, чу белхаш нах хезна-кх суна, дац, и вообще и хилла дац, и да дац бохуш, дац. ХӀинца хӀун ду те цара, и цӀемаш йоцуш, вай чу йохуш бу-кх и нах, дуй? Буш аьлча луш, куйнаш луш. ТӀаьхьа цу сурт дац цунна тӀаьхьа, мола цунна, шаьлта дол хӀума ю иза. Машка куй бух луш, да? Да, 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 я ду иза. Цунна хатӀ дац, адамичух тера. Они, кстати, не любят такие подарки. Какой-то плохой инструктаж у них. И шаьлташи, и урши, и такое холодное оружие, и такого типа. Ца деза царна подарки кечъе. Да ему глобус подарить бы нормально было бы. ТӀулг бала мегар дара цунна. Кхо тӀулг бац. Да, иза мегар дара. Чо баьлла, чо баьлла тӀулг бац. Халифига чо баьлла болу тӀулг бац. Иза как раз бара цунна бохуш. Эца цара подарить бина яц цунна банкершара. Леха, кӀахь малар цхьа многоразовое использование тӀулг буй. А хьаьжча юхуш яц, цхьа цӀанлуш, цхьа самоомывающее, цхьа многоразовое тӀулг шу, цхьа хьуна ца гина, хьуна ца гина халифигара ду, чо баьлла тӀулг бац. Бусулба нах ца безаш, бусулба нах ца безаш. Цунна цӀемаш хьаьжча, цунна как раз и цхьа гӀуц кхича, цхьа суьрма яьлча, хьан тоьуш дара цунна. Не, с намёком, да, цхьа чо баьлла цхьа кхо тӀулг бала безаш бара цунна. Цхьа жима ког дӀашарча хьалха Ӏарбоша боьха кхуьссур бу хьуна, уьш оцу ахчанна дац вай. Бу, да, да, бу. 100% кхуьссур бу. Кхуьссур бу, цу тӀехь шеко яц хьуна, цхьа боьха. Магомед хьекха, АллахӀ мажехь ваьлла цуьнан, цо хьекха кхо тӀулг вайна тӀедиллина а ду. ХӀара кхо тӀулг Ӏарбий махкара бу аьлла, вай цӀахь болчара, цхьаболчара хьоькхур бара иза. Цхьа на камеру хьаькхна а дуй. Шай сунчу кхочушдеш ву аьлла, цигара бер кхо тӀулг бу шуна. Цара и асхьабаш хьекхна тӀулгаш ду шуна уьш аьлла дуй? Цара хьекхна балахь деза ма хуьлий тӀулгаш. Цара хьекхна тӀулгаш ду шуна уьш аьлла, Ӏарби махкара деана аьлла дац. ХӀара цхьаболу нах бац, ара мача муьйлуш болу, царна хӀун ду, хӀуъу муьйлуш дел болу. И кхо тӀулг хьам хьекхалчий, цара хьекхалча, кхаьрна и тӀулгаш мегар дара, цигара деана ду шуна уьш аьлла, декъа дезаш дац. Боец из Чечни, то. Шайна дӀавигна валара шардан боеца. Дай догӀа йо вигжо. Ну, мичча хваса, гӀаша, Ми радио, Русский ислам. Только дешну канал дора. Молодой боец из Чечни. Истамбул, название твоё, он Тайсумов стал победителем чемпионата мира по грэпплингу. После своей победы он показал футболку с флагом Палестины перед израильскими соперниками. У-у-у. Ма доккха хӀума даьлла, да. Дидина хасига. Тел биддан, зел хьож дӀаери яцано дуьнен тӀе, ма чӀогӀа тела, тела. Хьажа, ва, бехкам хьаба ца витра, не ба. Дай, нана, вай, шу хиваш йолу, шу петухеш хьалха, шу тӀече бехк бан, шеш хӀу кхио, сен кхио ца луш, лелаш йолу. Цу израильтянаша в ответ Ичкерии флаг дӀахьокхур дика хӀу дара цхьа, заставило бы немного задуматься этих людей. Эффект неожиданности ещё был бы. Израиль, вай, иза хӀума ма дац. Шега Иван вуй, шен хазаин. Цо аьлла хьалаьцна цо. Хазаин ма вуй, кху маьрша вац. Вопрос в том, что маьрша ца хилар, маьрша валахьара шен байракх. Дика удар хир яра вакхана, эхь ца хеташ, жуткий бац цара. Вай нохчий байракх яц. Хьан яьккхина? Цара байракх йиш аьлла, дӀакховдийча, цара уьш баьхьа ца баьхьа гур дара вай. Жуткаш дац, нохчий байракх кховдийна. Вот лучше возьмите этот, поднимите этот ваш флаг от нас, аьлла, дӀакховдийча, дуй? Цара нах бац. Гучубевр бара, ай, баьхьа ца баьхьа. Дуй? И хилла елира царна дага а деана, и кховдо дуй хӀокхаьрга? Нохчий байракх юй? Цара хӀун ду хьажа? Иштта израильтянин ву, нохчийн байракх хьалаайъюриг иза тӀехӀетта дари хьо. Хотя бы немного задумались бы, может быть. Кхудар чӀогӀа. Политик ю, это прекрасный способ использовать для пропаганды своих идей. Ну, видите, надо его использовать для пропаганды ислама. То есть тренируется, побеждает, усилия делают чеченцы, и идёт это всё в копилку ислама. Вот, значит, с конца 96-го года массо а деш дерг нохчаш, в смысле каких-то там спортивных достижений, какие-то военные операции, это всё идёт в копилку ислама, оно всё туда завёрнуто. Что бы нохчий ни сделал, это будет как бы плюсом исламу. Мусульмане будут говорить: «Вот наш мусульманин». Любой нохчий цхьа ММА бит и боксёр, и шу пока комментарийшка аьлла, шу я шорт, аш английский мотт, да, комментарийш. Это наш ислам бохуш, короче. Благодаря исламу он тренируется, не пьёт, а он поэтому побеждает. Так что, машалла, это наш ислам бохуш. То есть всё, что делает вот эти, что и там полностью, ас шун шутку олуш дац, что это не какая-то угроза, мы достигли этого, полного этого. Просто пытаемся щас побарахтаться и возродиться, короче, частично, нохчи есть надежда, что они, какая-то часть из них вернётся, короче, на свои эти рельсы. И причём мир узнает это, что не все нохчи уже окончательно недоарабы третьего сорта, обслуживающие ислам и араб. Что есть какая-то доккха дакъа, которая это, решительно за демократию, за своё национальное. ХӀинца и даже ца кхаьчча, то есть по инерции всё ещё и ислам обслуживать деш ду шу вай. Вайн метта кху чу вай хьакъ болбелла цхьа 100 человек, дийнахь 1000 человек чу вогӀу, вай къамелаш дийцарехь, что мы как-то уже, Уже цхьа всё готово, уже всё. Сейчас мы к следующей фазе. Не-не-не, мы ещё не прекратили обслуживать ислам. Всем народом. Тезис цхьаъ мо дӀа, вай дӀадолу. Худайта, худайта. Цхьаъ мо дӀаваккхийтиш. ДӀаваккхар шу. Кого? Ну, цхьа обращение еш волчу приход тут, база Рамзане обращение ца яхьа, цхьа инвалид. Да, да. Кстати, и куда этого дурака, цхьа что-то наручниках тоьхна по месту преступления водить деш, он ещё дурак. Без боем ца дуьйду, а дуьйду, ца дуьйду, то есть. Не, без боя проигран, просто у олцунах возрождаться деш такое. То есть второй сезон сериала уже начался. Сам ты Барбара. Да, да. В первом сезоне мы полностью проиграли, и нас всех разбили, уничтожили, дискредитировали, что всё, что угодно с нами сделать. Сейчас мы во втором серии будет Империя Страйк Бэк и Возвращение джедая. Тесла. ХӀинца муха хир ду нохчий, нохчий хаьржина тактика. Дукха болу агӀор, ницкъ болу агӀор а бойла. Тоьлуш хеташ дуй шаьш? Гой шуна, тхо дуккха ду аьлла ду де, шу бусалба нах дуккха бу де. Шу миллиард с чем-то дай. Но только шу нах бу. Ну, шу эца агӀор дой, тола лууш дуй. А нохчий кӀезиг ма бай. Шу уже нохчий долчу дӀадоьлхучу, нохчий шу хӀара бу бохуш берш багарбичи ма дац вай. Цхьа 2 миллион бен вовшах тоьхчи. Шу нохчий бу бохуш дӀабойлчи, шу юкъа тоьхчи ба иза. Шу нохчий дац, тӀаккха шу эца большинство агӀор дойла хӀорш, тоьла хӀорш. Иштта толам оьший те? Суна цхьа хӀума го, суна хьайн нохчалла ларйина, эцу нохчийн некъа тӀехь волуш валар волий ду-кх, эшна хӀуъа хилла оьшур ву дера, хьо кӀезиг а хилча, кхиниг а хилча. ХӀунда аьлча хӀара мел йолу дехьа яьлла хилча, шу тола муха ца тоьла? Шу миллиардашкахь тӀе таӀ йохкуш йола. Шу лиш бу тоьллачарна хӀума а дац. Шайн нохчийн хӀума вахтайна тола лууш бу уьш. Шайн нохчий вийна тола лууш бу уьш. Конечно, шу тоьлур ду де. А шу нохчий лардан, шу дахьаш дац. Нохчий дуьйцург накъостий бац, гӀо дац, сом дац. Шуна-м хӀора дийнахь малар ахчанаш а луш. Шу и нана даккхий цӀенош а далош. Зударий а балош. Йиъ а, пхиъ а, и кхаба ахча а луш шуна. Шу, конечно, шу тоьлур ду те. Цундела шу тоьлур долу агӀор дуьйла, а нохчий тоьлур долу агӀор ца волу. Цо шен оьшур волахь, шен махка буй, эцу некъа тӀехь хир ву, шен къоман некъа тӀехь. Эша ба иза. А тоьлур волчу агӀор ваьхкина, къам доьхкина, тоьлур волу агӀо ца хоьржу нохчичо. Аша хаьржина, шун до тоьла агӀо еза кхаьрна дуй. Вайна дац тоьлур ду аьлла лелаш дера дац. Всё равно мух далха лийр волуш ву таг. Ну, хьайн кхин дац, хьо лечийна. Делахь, сайн нохчий хилла, со сайн къоман ямарт ца хилла со аьлла. Хьуна хьайна, хьуна хьо таг хетар ву-кх. Вахка ца велира-кх. Кхин дац, эца Ӏарбийн тӀулгана-м ца тийара хьуна со вахь. ХӀокхара суна мел шок лехкахь, эца идеологи эгӀам ца велара хьуна со. ХӀара нах хӀума ала ца баьхча, дуьхьал дош ма аьллас, и боьхалла боьха ю ма ала делас, ю нах ца баьхча аьлла дац. Кхин дац, хьуна хьайна таг хӀинца-м со велчий дац. Аьлла, всё равно лийр волуш ву-кх. Хьайн борш леш ву-кх со аьлла дац. Лийр ву-кх хьо. Всё. Кхин дац, хьуна хьайна хьо таг хеташ, ахь динарг дуй, хьоьга даккхиймаш дан ца деллехь, хьуна хьайна уже ахь дина долу-м тоьар ду-кх. Лай ца хилла-кх со аьлла. Аса и лай яла дийца а ца дийцина. ХӀокху нахана дуьхьал дош ала делла-кх, шу хӀара Ӏедална массарна а аьлла дац. А до нийсо хӀума бакъо до большинством определять деш ма яц. Яц дера. Большинством и тӀехӀоьттина лелаш ю даиман. Ас боху кхара, вай цхьа ницкъ совбаьлла, хӀара хьал хийцало, и нах сразу сехьаялар бу. Но уьш аккха пайденна хир бац уьш. Дехьа сехьаялаш болу нах бац, цара цкъа а хӀума ца до цара. Царна юккъе мел хӀума тӀе цхьа пайда эца гӀерташ хуьлу уьш. Шайн цхьа зе хиларна кхоьруш, цхьа хӀума оттаяларна, бакъ оттабаларна кхоьруш, дац, иштта бохкуш хуьлу уьш, лаллуш. ХӀума ца до цара, уьш бахьа а ца баьхьа. Кхерам болуш, иштта тӀехуьтту ас баккха. Кхин цхьаъ маьждиг чу вода мегар дац шуна аьлла, цхьа стаг маьждиг чу гӀур волуш вац вай цӀахь. ХӀун ду ас дин? Гуш хууш ма ду вай, цу чу гӀур воций стаг. ХӀун ду и дин ду-кх вай цӀахь дерг? Ветеран, вай положение вон яц. Вай второй сезонехь обязательно победить дийр ду. Так что дальше с нами более чином, короче, вай къам юкъера более говза йолуш, более умный, более продвинутый нах вайца хир бу. То есть настоящие патриоты, да и патреоны тоже будут с нами. Цундела второй сезон за нами, так что никаких проблем. А и власти из, они всё равно смысл яц, короче. Хьан сехьа ве, нохчий хьан юха вогӀу, хьан юха вогӀу, ца вогӀу, вогӀур вац. Ну, мало, власть яц. И вай юьйцу 5% дуй. Цара дӀакхехьа езаш хуьлу, цара кхаба езаш хуьлу, мел долу цара дан дезаш хуьлу. Вайн цара луьйш ца бац, но вай хӀун, ас хӀунда дуй? Эца ледара нахана юкъе дӀавалахь, олий луьй. Ас цхьаболу ледара нах буьйцучели, эй, ма хилий вай ледара аьлла. Цундела дуьйцуш ма дац, нохчий ледара бу бохуш дуьйцуш ма дац. Вайнах товш дац вайн юкъехь ледара долуш бохуш. Цундела дуьйцу ас цхьаволчарна моьтту нохчий луьйш, вац со-м нохчий луьйш. Ну, хӀара хьал вайн товш дац бац, вай ледара долуш. Товш дац хӀара вайга. Вай нах хилахь, вайн къом хила, вай дика хила, вай гур ду-кх массаьрца, вайца ларам бийр бу, вайца гергарло лело. Хьо любой Европе вахча, хьо тӀе а лоцур ву-кх хьо нормально а волуш ван. Вац, хьо оккхал мажитара, цхьа къуру кегош, лела а ца волуш, хьо лоцур вац те. Шайн цӀахь даха а йиш йолуш, вайна а лур ю-кх. Безвиза вайна а йийр ю. Евросоюз буьтучалахь вай цхьа нах долуш делахь. Дац тахана сан беженцаш санна и даьлча мажош йина кхуза хьаехь. Цхьанне а вай оьшур дац. Эцу статусехь оьшуш дац вай. Йо, цӀахь даха нах доцуш, оккхал мажош йина. Цхьа а ма вац ша бусулба динехь уьдуш ву бохуш кхуза хьавеана. Дера вац-кх. Цхьа шок лоькхуш, кхин шок лоькхуш, хьа а бо юха кхуза и мажош йина лелаш дуй. Вай нах хуьлий, вай лолар ду-кх нахана. Европа санна, иза безвиза хир, вай нах хир вай. Юкъ дуьтур ду вай. Тахана санна вай хиларх циганаш санна дац вай, цхьанне а оьшур дац вай. Вай луьйш дац, вай хӀара хьал дош дац вай, иштта хӀокху хьал тӀехь дахар и баккха вай. Нохчалла луьйш дац вай. Наоборот, жим, нах хила деза бах вай, хӀара канал, и канал ю вай. ХӀара нохчий луьйш канал яц, нохчий муха хила веза канал ю вай. Но эцу дино вай хӀара къам хила дуьтуш дац и бахьа. Цундела дуьйцуш ду и дин. Вай-м и дин Ӏаддитора эцу дино, вай ца дуьту-кх. Вай ма дац Ӏарби махка а дахана, и вай гӀиллакхаш царна коч дохка гӀерташ. Уьш бу-кх вай. Тап аьлла, Ӏад тӀе волу, шу Ӏад тӀе, дера ма Ӏета хӀума. Шу Ӏеш Ӏад, и маьждигаш, и мел хьехамаш беш, со даха ца дуьтуш ду. Хьуна юкъера гӀиллакхаш дӀадаьлла. Шу Ӏе Ӏад. Я дӀагӀо. Тхо дац цхьанне коча гӀерташ. Эца Хултыгос малар тхо ма дац. Тхан боьрз ма яц шу махка гӀерташ. Шайн эмкал ма гӀертийтиш кхуза, тхан махка яьжа дуй. Халиф, Халиф, хезий? Ас хьуна дӀаяйтина видео хаттий хьан хала дац, укхаза чо хаза дешнаш оцу чо фрагмент кино чуьра. Рука! Она уже не твоя. Ступай и передай своему Ксерксу, что его здесь ждут свободные люди, а не рабы. И поспеши, пока мы не решили с твоей помощью сделать стену чуть выше. Нет, вы не рабы. Рабынями станут ваши жены, ваши сыны, ваши дочери, ваши старики рабами станут, но не вы. К полудню вы все уже будете мертвецами. Тысяча народов Персидской империи накинутся на вас. Наши стрелы и копья, словно туча, закроют солнце. Так будем драться в тени. Халиф, и хьуна дӀаяйта бара, кху да аьлча, суна яйтина, хьуна дӀаяйта бара. ТӀаьхьа яйтина цхьа видео ю. Чечен тӀе охьадогӀуш гӀо де аьлла цунна, Палестина тӀе. И хӀокху чу кхоьссина и Ксеркс яхь лаьтта цунна жима эр дара аса. ХӀинца и Ксеркс Греце вогӀучу хенахь, мел йолу, и цига хӀу эскар юкъехь цо подчинить бинарш ма хилли. Цига Греце кхаччале, Македоне кхаьчча иза. ТӀаккха цигахь цара подчиниться дина. КхидӀа Фессали ю хьайогӀуш, хӀинца-м Греци территори ю. Фессалис подчиниться дина. КхидӀа грекаш подчиниться дина. Уже грекаш Ксерксе хьабевлла. Уже дикка дуккха а дехьа бевлла хилла, но дехьа ца бевллаш хӀун хилла? Спартанцаш ца бевлла, афинянцаш ца бевлла, тӀаккха и Пелопоннес йолу цигара цхьацца городаш уьш вовшахкхетта. Но Фивы, цхьацца бохуш йолу меттигаш, и Беотехь берш уьш дехьа бевлла. Уже уьш Ксеркси эскар юкъехь хилла хӀинца. Тхан нохчий муха бу дехьа бовлуш, дехьа бовлу-кх. Дехьа а бовлий, уже шайн грекаш дуьхьал тӀом беш. Вот и персаш хилла, уьш дехьа бевлла, и дехьа бевлла грекаш хилла, персаш хилла, ну, 479 год. Уже Фермопильское сражение до, 300 спартанцев боху, вайн массарна а хууш ю. ТӀаккха Саламинское сражение. И битва при Платеях. Грекаш хилла, персаш цхьаьний хилла, хӀо а вара, важа грекаш бохка ца беллаш хилла. Ну, ара грекаш хилла. Камера дӀаяйта. Ара ваккхийша, ара ваккхийша. Чу волур ву. Со хӀун ала гӀертара? ХӀинца тахана бохкабелла нохчий муха бу? Иштта, эцу персашна бохкабелла хилла грекаш. Кхетий шу? Тахана вай цхьанне гӀазкхи чу баьхкинера хӀара аьлла, цхьанне дохкадала йиш ма яц вай. Сийлахь хир дац. Я Ӏарбашна, я грекашна, я гӀазкхашна цхьанне дохкадала йиш яц вай. Нохчийн къам вай ца дича, вай сий хьан дийр ду вай? Юха олу Ӏарбийн махка вирзина вахтий арха. Вайна сий хир дац. Дистал. Ламаш да бу мац хьуна дара, ну, со. Прогулкеш вара со. ХӀинца хӀокху наха хӀара и шича чу ван мегаш даций, хӀара даций, яло мегаш дуй бохуш, шош хӀунда дуьйцуш ду хӀара хӀумаш? Гечкъа а ца деш. ХӀокхара хӀара нохчийн къам пайда боцуш даьлла, хӀинца дийца мегар ду кхарна юккъехь аьлла дац. Уже шаьш болх бина, нохчалла кхаьргара дӀаяьлла, дийца мегар ду аьлла, дуьйцуш ду кхара. Хьалха хьахо, дийца ваьхьар вацара цхьа, хӀунда аьлча нохчаша и хӀума шайн хӀумаш дуьйцуьйтур дацара, шайн гӀиллакхаш тӀегӀертуьйтур вацара. ТӀаккха кхара тахана уже смело дуьйцуш ду, бусулба дине догӀуш дац, гӀиллакхаш дита, хӀара дита бохуш. Хьан слабый меттигаш гуш ву хьо, шуппаст ву ахьа, хьо Ӏад Ӏа. И олу хьо Ӏад Ӏа. ХӀокхаьрга хӀун дийца мегар ду, хӀорш бац хьалхалера нохчий аьлла. Цундела дуьйцу. Вай хьалхалера нохчий доций хууш, вайна юкъа дийца мегар дуй хууш. ХӀунда аьлча дӀахьаьжча, Саситнинскийга ладугӀуш хуьлу нохчий. Костекскийга ладугӀуш хуьлу, цхьа шайхе ладугӀуш хуьлу. Лайкашка хьоьжу, язйина комментарияшка цхьа хӀума хилчий, маша Аллах, Аллах цхьанненга бохуш, яхка го цара хӀокхаьрга. Уже дийца мегар ду. ХӀорш уже вай бу, хӀорш лайш бина вай. ХӀокхаьрга хӀинца хӀуъу дийца, хӀокхаьрга тӀе а лоцур ду аьлла. А тӀелоьцуш бу. Хьалха нохчашка дуьйцур дац, хӀунда нохчаша шайн кӀиймаш дуьйцуьйтур дацара. И дуьйцуш верг вуй, хӀара хӀумаш, шу гӀиллакхаш тхан хӀумашца догӀуш дац, цаьрга дӀавохуьйтур вацара, цара тоьхна кегвар вара. Вай скрип мо яра цара, персидский посол веана волу, ластийнец и гӀу чу войтур-кх цара. Иза нохчаш, хьуна тхо муьлш ду моьтту хьуна аьлла, хьо мича веана хаьий хьуна аьлла, и вуй ахь юьйцург аьлла. ДӀавохуьйтур вацара. Или дӀавохуьйтур вара, только хьо дӀавохуьйтучу кхин хӀумаш дохьуш ма велла, тхо уьш дац, шун моьттуш дац, шун тхо ма ледара хетта эр дара нохчаш. Кхеташ, дӀа ма вохуьйтур вара, хӀунда аьлча веана волу стаг теша а теш веана. Кхин ма велла, эр дара. А тахана вайга хӀунда дуьйцуш? Вай уже нохчий доций хууш. Дуккха а бац цунна юкъехь нохчий. Мотт бийцарх тоьуш дац. Нохчий бу то, ледара нохчий бу-кх. Ледара нохчий буй. И лай дезаш нохчий бу, лайъелла дуй, баккхий беш, и лайъелла дуй. Цунах боккха беш нохчий бу, разный нохчий бу, бохкалуш нохчий бу, кхиниш бу. А лайъелла йоцуш, вахкалуш воцуш, шен махка беш беш, уьш кӀезиг бу, хӀунда аьлча кхетам болуш стаг даиман кӀезиг хуьлуш ву. А лайш-м даиман дукха хуьлуш бу уьш. Лай хила хала ма дац. Хьан кхетам дӀабаьллачарна хьо-м тахана хӀокхунна вухкур ву, кхана ву, хьуна хьо-м разница а яц, цхьанна вехкачий хьо. Хьоьх ветташ доцуш вухкуш ву, вухкучо а, эло. Хьо хьанна вухкур ву бохуш, хетта а ца ваьлла, шен луъучунна вухку хьо. Вукхо а вухку шен лаахь хьо ца веш кхечунна дӀа. Хьоьга хоьттуш дац. Вайга а дац цара хоьттуш, хӀунда аьлча вай лайш хилла дела. Дац, хӀун деш ву чохь, нохчийн мотт хууш вац и нах вац, дац. Михаил Микеладзе, вам слово. Минкаев вистхила? Минкаев бунчуьра араваьлла, массарна хууш ду хьан паргӀат вистхила кхеташ. Цунна нохчийн мотт хууш воцуш, хӀара чуьра ара волуш воцуш, хӀун деш Ӏаш ву, Ӏаш ву. Дом доцуш Ӏаш волуш ду. Михаил, вам слово. Лубянка цхьа кабинет чохь ву ма цунна. Ара. ДӀавахай. Эхь хетий те? Эхь ду доккху, шу айтам пайхамар волуш, эхь хӀунда хетам? Эхь хета дӀаваха, хаза, Ваьшта ма дац вара, эхь ду доккху, шу айтам пайхамар волуш, эхь хета. Это Лубянка кабинет чохь ду, бобинный магнитофон латин запись ян аш бу. Нохчийн маттахь «Отче наш» дешичи. Стопроцентно. И всадник вистхилийта. Всадник, а, Даджал, ан хӀума кху чохь вист. Всадник видео гайта волу вайн вистхилийча. Хаза а далира али вай. И хӀунда гойтуш ю, Ахьмад, видео Ӏуьран вай гайта бах? Отсюда, Милой Степан, вот, вот, галуш масада, да, и дӀавала хи, цу бету вела бацу. Адам вац вистхуьлуш, Адам заблокировать ца вина. Альбурат, хеш вуй? Ни в коем случае. Степан, ломкаш представить, аса. Степан, вина заблокировать. Соблюдай, и чу иккхин ма лох, чу. Ла, ас боху, сон ломкаш представить, чу даха. И цу жин даьлла, цунна хилла гудар цо тахана. Ламан жийча хьекъош вара вали? Дера вара со, цец со дӀавукъ деш вара, наушник шу аккан. Окъер, тӀа да, вара вали, вара, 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 Альберт, Альберт, и те отули ба, со. Со вацар чохь дац. Уба, йийк, йийк, дӀасабеш. Иза дика декхар ван, иза, цхьа жа ван дезар ду те, ма, сон ца хезаш дийцинчу тера ду, ца сон. ХӀинца ду устагӀий вадар, деза цуьнга. Иштта дер билар бажа цо отмазывал ца дийдар цо, ша вывести винер бохуш дац. Валла, аш милла вывести вийр мо. Дакъалийдийр долуш адам лелбеза догӀу ала, Франц. Адам лелбеш хьагулделла вачу. Ибрахим, салам алейкум. Ва алайна, ва алайкум ассалам. Машалла, Сергей, кхеталуш дина. Третий, четвёртый раз. Даиман машалла. Ибрахим, хьуна хири, Сбербанк по шариату подгонять еш ю? Мила вег? Ай, Герман Греф. Ай, Герман Греф. Сбербанк. Бусул буша волуш ву кхуьнца. Сбербанк. Дела, и дика хӀума ду. Чисто по шариату. Риба шариат, получается? Риба. Хьан веана шайх ву, да? Чисто по исламу, по шариату подгонять еш ю боху российский система банковская. А через Германа Грефа оьцу ненан зина дина сан къа дац хьуна. ИбрахӀим, тӀе цӀий маж а йина, суьрма хьаькхна вара хьуна. ЦӀий маж йина, тӀе дац. Нормально. Гайтан Халид. Гайтан Халид. ИбрахӀим. Хьо лелаш я уже Сбербанк хила лелха. Маршалла ду массаьрга, буьйса дика йойла шун. Ӏаш дуй шу дерриге? Халиф, иза видеош, Дела реза хуьлда хьуна, дика гӀуллакх хилира суна. И до, хӀун вара, Пхьармац юьйцу цхьа книга яра, кхин девятый векахь, Кавказ чу бохуш, Ӏарбойцара, къизош лелош йолу къизош, цхьа книга. Ссылка мел ю эцу книгана шен, хаьий шуна? Йо, со канал чу. Хьан канал тӀехь ю? Йо, Китабул футух. А, мичахь, муьлха хан ю хьан, дукха хӀуманаш ю хьан, там, март бу, апрель бу, иштта, иштта. Дика ду, дика ду. Тахана турецкий туьканаш вахана. Общий чат чу тусуш иза, со хьуьжаргера. Тахана турецкий туькан вахана со. ТӀаккха цхьа туркмен ву суна, цхьа вовзаш, жирг духкуш. Цуьнга жирг гоьцуш ву со. ХӀо боху соьга, хьо нохчи ву боху, аса ву боху. Тахана маж хӀунда яц боху соьга. Ас боху, со придерживаться еш вац, иза глядаш боху, со нормально лелаш ву боху. Арабский идеология ас принимать еш яц боху. Цец-цел хьоьжуш ву соьга. Иштта имидж ю кхой хӀокхахь, леле ма доккха хӀума ду цара вайн тӀехь динарг. Амма маж хӀунда яц боху соьга, представить де. Уже маж ца, нохчи ца гӀерта. Маж хӀунда яц. ХӀунда, цхьа хаттар хьайга. Хаттал? Эца Хасавюртахь тезет дара-кх, эца боэсарийн тезет дацара. Эца тезетахь цхьана суьйличо цхьана герз тоьхнера бохуш, цхьа хабарш хезира суна. Хьуна цхьа а ма хезий цунах лаьцна? Суна хезна хӀума дац. Бакъ дац хьуна. Суна по-любому хезар дара и. Суна хезна хӀума дац. Там раз-раз иштта ма хуьлу чу кхуьйсуш, там раз, хӀун ю, там раз-раз фейк хӀуманаш хир ю иштта. Хасавюртахь со хила возу дукха. Да, эладита хила там бу аьлла дагадеанера суна, дакъа, иштта, чу веача хӀотта ду бохуш хьарс. Суна хезна дац ламанхо. Пока хӀума хезна дац суна. Эццахь дукха адам дара бакъдолуш. Имеется в виду, съёмкашкахь гуш яра тӀе. Цхьа гатан кӀелахь дара и тезет бохуш, цхьамма дуьйцуш вара соьга цхьа дац, и тӀаккха и тӀехьа вара, вот, гатан ца гуш йолу агӀо яц, букъ тоьхна агӀо. Иза тӀехьа агӀор цхьамма герз тоьхна хиллера, короче, иза тезетахь волу цхьа боэсар гергарчу стагана цхьа маца хьалха хилла долу цхьа чӀир дӀайоькъуш бохуш, цхьа хабар дуьйцуш цхьа вара. Суна и хезна дац хьуна ламанхо. Суна вообще, суна хезар дара хьуна и хилла хилча. Хезна дац, хӀунда аьлча тхо, эццахь любой хӀума чӀогӀа нахала долу, любой, тем более, хӀунда аьлча эццахь раз-разный къамелаш ду кхин. Тем более Хасавюртахь постоянно суьйлаш, тёркаш ма ю тхан, всю жизнь со йолчу дуьйна постоянно цаьрца разборкаш йолуш, иштта дӀадохуш ма ду тхо. По-любому и хиллехь суна хезар дара хьуна, и цӀахь болчаьрца связь йолуш ма ву со. Одноклассникашца, доттагӀашца, цхьацца болчаьрца, ду, цхьацца болчаьрца отказаться дина суна. Со шайн бедулацкий идеологи чуьра араваьлла аьлла. Уьш хезар дара аьлла хета суна, суна хезна дац хьуна ламанхо. Бакъ хир дац хьуна. Иштта-м сеттойтуш дацара вай цаьрга эццахь. Иштта хӀумаш лелойтур дац вай цаьрга. Бакъдолуш, и подлость ям йо церан, бакъдолуш. Подлость йо церан. Подлость, образ жизни, лучше цара вийна. И что хӀинца олуш Ӏа со цу хӀуманна дуй. Постоянно вайн и дин чу дохуш бохуш. Эца агӀор хьакхоьхьуш ю вайн и егги идеологи. Цкъа Шамил веа, и Дала хӀаллакварг, и вахкавелла иза, и веана, цо хӀаллакдайти вай. ХӀинца хӀара Саситлинский, хӀара Костекский, хӀара хӀуманаш ю хӀинца вай втирать деш хьан. А вай любой чу аьлларг хӀума, вай массанхьа любой чун тӀаьхьайтина дӀагӀур долуш ду, вай массанхьа цхьа жим критический мышление хила, оха дуьйцург хӀун ду те аьлча, цхьа ойла йина ший, цхьа хӀума дан, и хӀума вай массанхьа да дац. До такой степени наивный ду вай. Любой чун тӀаьхьа хӀуттур ду, дӀагӀо вай, хӀу а йийцахь цо. Ойла кхоьру дукха болу нах буй, шен ойланца лела кхоьруш бу. Нехан хӀу ойла ю хьажий, нехан ойла кхераме атта ма ду хьажий. Ахьа тахана хьайн ойланца иза вай дуьйцург дийца кхераме ма дай. Ай ойла вахь ма ца ваьхьтаг кхераме ма дуй. Ӏедало идеологи дӀакхоьхьуш гуш ма ю вайн. Екатерина эцу чу бахкар дуьйна дӀа и духовное управление Россия дӀайиллина. Через религию управлять деш. Вот, конечно, хьайн кхетамца ваха кхин хӀунда аьлча Ӏедало навязывать деш хӀума дохуш ма дац вай дуьйцуш долу хӀума. Цундела. Ветеран, кхета со ахь бохург, нийса ду и. Ну, тӀаьхьахӀотта дӀа ма гӀо, по крайней мере, хьо нуьцкъ тӀаьхьахӀоттош ма вац хьо цхьаммо. Я вот что я имею в виду. И бахара ас хӀунда. Любой чу аьллачун тӀаьхьахӀотта дӀа ма гӀо, баран санна. Уьш шаьш латта ма ца баьхьа цхьанах. Ну, дӀабоьлхучарна сацаце цу эр ма ду хьо, лаьтташ хӀунда ду аьлла. Меллиг тӀе а хӀоьттина, дӀаоьцуш, совца нах бац иза, соцуш верг ма ву цхьа, ойла еш гучу ма волу хьо. ТӀе а хӀоьттина, дӀалелакх. И ма ду, тӀе а хӀоьттина, дӀавахар, тӀе а хӀоьттина, лаьтташ верг тӀе а хӀоьттина ма вац, и толпа управлять деш бай, да. ТӀе а хӀоьттина, дӀайоьду, саца нах белира уьш. Саца доьналла ма деза, сабар даьлла, лош дӀабоьлхуш бу, саций со аьлла. Ош мича белгӀа, хӀокхара хӀун леладо, дуьхьал валам со таг вац, тӀехӀоьттинам ца йоьду ала бац иза. Ну, лайш бина-кх вай. Иш, лай ю, цунах баккхий беш бу-кх нах. И лай буй, и цунах баккхий беш. ТӀаккха и тӀехӀоьттина, дӀа муха ца йоьду, иш лай ялх, воккхача лай вош, воккхавеш ву-кх и. И 10 000 доллар ю, ци Ӏарби махка циге вахьа а теаш, схьа а теаш, циге а оьхуш. Ша 10 000 вахнера, 5000 бахнера бохуш, баккхий беш дац. О, цунна хӀун ду, цунна тӀехӀоьттина дӀавахар, цунна уже эхь, яхь, юьхь, я майна цунна. И гӀур ву де. Со жима волуш дуьйна, со цкъа а хилла вац кхин цу хӀуманна дийр дуй, эцу бусулба дин. Сан постоянно яра кхин цу хӀуманна сомненеш. Просто сайн хӀума ца хаьа делла дуй, со жима а вара. Дукха долу хӀуманаш сайн ца хаьа делла. Наха лелош хир дацара, цхьа хӀума ца хилча бохуш. Лелла со дуй, наха лелорг лелош. Ну, даже лелачу хенахь хӀорш санна ца лелла со. И мажош йитина, и хабарш юьйцуш дуй. Никогда лелла вац со. Дера вац. Суна вац, цхьана башхо яц шайга дийцина шу, а тӀаьхьа а витта, более дӀагӀо кхарш, Ӏанна. Паства юкъ тӀа, пастух хилчахьана. ДӀагӀур болуш бу кхарш. Ибрагим. Хезий хьуна? Хезна, кхузахь. А, личке чу хьожури хьо. Марша вогӀу. Да, марша вогӀу, сейчас посмотрю. Ибн Кафир аль-Мушрик. Церан даже название шаьш мушрики, мухтазилити, цӀузцӀузити, цхьа хӀума ахишки. Просто церан мотт а цхьа, дийца а цхьа. Да, ойла йича. ИбрахӀим, ахь хӀинца и аьлча дагадеи суна. И цӀе, и гӀазкхи йолу лад, и хийцо лаьаш вара со. И муха дан деза и хӀума? И ов дӀа а доккхуш, хӀунда и ов дӀадаьккхичарна тоьуш ду, и муха еза и цӀе, фамилия яла? ХӀун аьлла? Да, окончание. Замеща есть. Просто и ов дӀадаьккхичарна, ев далахь, ов далахь дӀадаьккхичарна чекхболий доли? Как минимум, уже гӀуллакх ду кхуза. Ма доцчул бо. Ну-ну. А, и цӀе ю сан, Ӏарбоши цӀе. Иза дӀаяккха лаьаш вара со цхьа. Хазо нохчи цӀераш шайна хаахь. Тиссаш суна хӀокху чу сайн нохчи цхьа хаза цӀе. Езаш вара со царна, цӀе хийцо лаьаш ву со, суна ца еза цара. Я не хочу, чтобы меня ассоциировали с этими бедуинами, ду йоккха. Шайн ма вале цхьа йойуш, иштта цхьа список хӀума шайгахь йолчо ялахь. Аша иштта чу кхоьссича гӀуллакх дора аша суна. Заранее Дела реза хуьлда. Самое, вот, смешное, ну, вай не только цаьрца ассоциироваться ду. А уьш, вай и церан и гӀурт дӀа тӀелеци, церан цӀераш, церан и кхоьшиш, церан шайн йолу гӀиллакхаш, церан Ӏовдалаллий, церан писать деш, да, цу пайренца. Уьш хӀинца наоборот, вайх иштта абстрагироваться дан гӀерташ бу, уьш бу бохуш, вайна тӀе а кхуьйсуш, уьш радикалаш ю, нохчий бу, надан ю. Вот иштта вообще цхьа стоимость дирзикъа шаьда. Сан лулахь бу, вайнаш бу сан лулахь, тӀаккха палестинцаш бу. Палестинцаш бераш, йоӀаш цӀераш, София, Мария ю, вайчеран Ӏарбоши цӀераш ю, егге. Ясмина, Амира, и цӀераш ю вайцеран. Представить деш. Вайнаш церан цӀераш доьхкуш бу, иш европейский цӀераш доьхкуш бу шайна. А вай церан дин айдина, церан дин хьала а даьккхина, вайнаш да а теттина, тагут ду вайниг деггома, вай цхьа а дин, вай цхьа а Ӏадат мегаш дац, вай цхьа а гӀиллакх, вай хӀумаш дегге буьйха ду, хӀагӀерниг дика ду бохуш. Церан и хӀума айдина лелаш вайнаш бу. Арш шайн хаза европейский цӀераш йоьрш, хаза вливаться еш бу дуй, хаза нормальный цивилизованный мир юкъа. Арш седьмой, вайнаш седьмой веке дӀагӀерташ бу. Валла, хала хета суна и хӀумаш гагуш. Дан ма дац цхьа дуй, чӀогӀа ла ца ло суна и хӀумаш. Дан ма дац цхьанна агӀор. Къа хета вай къам дуй, ма чӀогӀа бала хьоьгуш къам ду вай къам. Вайна тӀе ца догӀуш, вай ца ловш, хӀума ца дисна хӀокху дуьнен чохь. Форум чу тесна кхо-йиъ книга яра, перепись населения, 29-гӀа бӀешарахь хилла йолу, имам Шамал царна тӀом дӀабаьллачу хенахь. Цхьацца нохчийн эшарш, эшарш боху, сан цӀераш ю хӀинца, шорта язйина. Мичахь ю бара, Асан, ца кхийтира со. Оцу чат чу ю, маршо чат чу тесира. Да, гина ма яц со. Кхо-йиъ книга яра. Хьалхе хала хир ю иш юй? Сан ши-кхо бутт хьалха яра маршо. Если повезёт, хьайн гергара нах карор хьуна цига. ИбрахӀим, оцу ЧДП чохь ма бара вай хьалха. О, Сурхо а вара, кхин цхьа воккханиг вара, цхьа воккха стаг, цӀе дага ца йогӀуш. ТӀаккха кхин цхьаъ вара кху чохь, цуьнан цӀе хӀун яра, цхьа ник яра цуьнан дага ца. Иш ма бац кху чохь, иш. Иш бан буй цхьанна. ЧӀогӀа вай сторонникаш ма бара иш. Кху чохь ма ца хеза суна иш. Ялхитта Сурхо кху чохь ма ву. И Сурхо вац или вац? Ахь тесна юй, сан чу хӀинца тесна суна. 16-гӀа апреля чу тесна ю. PDF файлаш ю. ХӀокху чохь, да, маршо чохь? Важа форум и, радио Маршо форум чохь. Ну, хӀинца хӀара юй и вай хӀинца чохь дерг яц и? Радио Маршо форум ю язйина так. Посмотри там, чохь ю. Иштта поискехь язъе еза, хаза еза поиск. Радио Маршо, Ермаги, Радио Маршо, это Радио Маршо форум, леш ю. Телеграм поиск чу язйича гучуьр ю-кх сан, юй иштта? Ега, цига название иштта яц цуьнан, цхьа английский элпаш, латинский цӀарна язйина, посемейный аьлла, списки аьлла, а нагахь латинский списки язйича гучуяла мега. ХӀинца хьовсуш гучу. Дика ма хир дара бакъдолуш. Суна хӀумаш бахьаш леладан ца хаьа бакъ. И сайна иштта кӀезиг веза, иштта и ссылкаш цхьаьна йоуьйтуш, иштта сохранить еш марзйолу со, сайна бахьаш ву дац вай со. Цу форум чу ма-ваьллинехь повесткахь лохучу хенахь латинский элпашца списки аьлла хьаязйо, хьалохьа хьуна цо йиъ книга ю хьуна. Цуьнан форум хӀун ю ца хаьа, тӀаккха муха чу ваза ца хаьа, аша ссылка яьлча, цуьнан сразу чу вала. ХӀара чохь йолу форум юй, лакхахь тӀе ма-тахь Ӏиннехь цигахь язъеш йолу меттиг гучу, цигахула чу валар бохуш хӀокху цига. Оцу форум чу муха вала веза ца хаьа. Просто канал, аватарка ю лакхахь круглый, цу тӀе тӀе а таӀайой, расолехь йоккха хуьлу. Йоккха хуьлучул тӀаьхьа, и цхьа сообщение санна цхьа кругляшок хӀутту-кх цунна справа иштта. Иза тӀе ма-таӀийнехь форум чу волу. Салам, маршалла ду шуьга. Мила ву и езаш верг ву? Маршалла, кхуза МД вара моьтту. И тхьайн микрофон ю. Сайниг хилла къинтӀера довлуш, яйна хилла яц иза. МД дӀакхечина хьуна. Цхьа хӀума ши веана хӀинца хьожа со чу волий, хӀа. Делера маршалла хуьлда, ИбрахӀим, шу долуш деш маршалла. Динера кхинаш ма яц, я уьзза шуьш. А кхинаш яц, оцу чуьра хьакарийкх суна уьш, хьам ца елла суна уьш, пакено суна, дӀа дам кхиссия суна уьш. И Адам Абу Марьям вайзи цхьаьна йолчу бучу. Абу Марьям бара. Да, и ца тигар ду, YouTube чу, ай ца иккхина суна. Надо, падение, последний викинг, падение антитеррора, у надо, за ворса, там, чу кхоьссина, ца видео, ю, шаьш на диспут кхайкхинера, на дебаты кхайкхинера, ца веара, учур бохуш, ца видео, ца йохна, ца язина. Юха комментарий язйина ша. Говорят, он согласился под давлением общественности, но это не точно, ял. Ткъа шен и согласиться дина ял хезаш я, ни видео чукхоьссина кхо всё равно. Яхь ма яхни, инзаре доккха мел деш. Цхьа де хьалха дуьйцу, завтра будет видео бохуш, чу ца кхоьссина, ца йолий. Дика ду, хьажа хилла со мо, хьажа зума оьцуш, хьан гӀо дагахь вари? Пхьармат, марша вогӀийла. И Яндави ву, и мила ву? И нохчи ву и кӀант, Пхьармат? Вац, скорее всего, гӀалгӀа ву и. Да. Ву, я, убежище яьккхинчух тера ду. Де, типа, нохчи ву ша бохуш, короче, ца гӀаьскхаш чу кхуьссича, братья, шпат мусульманаш, славянский мара. Чеченец ответил антитеррору бохуш. Мотт нохчи маттахь, и порноактриса хьан йиш ю аьлла. Нохчи маттахь ала аьллера ас. Бохула вахьа, шен йиша юй, христианка яла, цхьа а гӀо хӀума дина йоцчу, гӀоли юй, шен йиша юй, короче. Всю жизнь порнушка снимать дина, интернет йоьттина ю оцу, и шен йиша ю бах. Йийна яра английский маттахь статус. Ас тӀаккха нохчо ву бохуш, короче, цхьа шок йоцуш ву цигахь, я статус нохчи маттахь повторить де аьллера. Ола вахьа повторить еш ву. Шен цхьа хӀума яц, цо дуьйцуш долу дешнаш со кхета, ца кхета, цхьа хӀума яц дина гила бохуш. Скорее всего, гӀалгӀа волчух тера хета суна. Милла вала, цундела ма доцуш. Ну, царна Ассиновский хила мега, мелхи хила мега, я не знаю. Ну, суна схьаэцна, Яндави фамилия цхьа мел гӀалгӀай хета суна. Яндиев, да? Яндиев. Фамилия хир ю-кх цуьнан тӀаккха. Яндиев. Да, да. Баген буьйху цунна, да, ма дош, со чу чохь ца юьйцу цунна буьйху баген. Противно его слушать даже, дуй, цхьа противный рожа цунна, дуй, цхьа. ТӀаккха кхечарна обезьяна боху. Шийга хьажахьара куьзган чу. Обезьяна гур дара цунна сразу. Чисто оскорблять повод яц и ваккхача, цхьа бух боцуш, цхьа смысл йоцуш. Просто-напросто, о, бохуш, гине, о, примат, о, пророк, бохуш, и цхьа арбон, о, примат, бохуш. Шен до хӀума ца хилча, стаг оскорбленеш тӀе ма волу, шен дуьхьал хьуна тоха хӀума ца хилча дуй, тӀаккха он на оскорбление переходит. И деш хир ву-кх иза, кхин хӀун дийр ду цо? И мел йолу гӀазкхий отброс, узбекский отброс, азербайджанский отброс дӀа а гулйина, оцу чохь, короче. Законно нохчийн къоман тӀенех шоьхуш, аша фалласана поклоняться ца дийний бохуш. Короче, законно и хӀумаш вайца Ӏойхаза йохуш, Ӏаш вахе. Йо, нохчий ю ша бохуш цул тӀе. Мухьаммад, марша войла. И цунна йиши белхаш бӀаьрг туьйхира ас, къаьхьа дерг ду цунна, бехк ма билла шуна. Опыт йолуш ю цунна йиши. Да, марша войла, марша войла. Фаллас оцу Ӏуьргал, как бы зазорный дукха дуй, даже, например, динаш ба ма буй, там такой. Нет. Не, не, и Ӏаьржа Ӏуьрг просто Ӏарбош, иштта шайгара дина дуй, шайхаш просто королевский, оцу шайгара дина дуй, просто дина дуй, кхетий? А вай фалласа, короче, иза гриб дац, и именно фаллас ду, массо нохчий кок юрта а воьдуш, гӀалгӀай махкахь, оцу фалласана поклоняться деш хилла. Иштта дӀайойла хӀумаш хилла массо нохчий, гӀалгӀай. А Ӏарбой уьш яц, Ӏарбо бац уьш. Не, не. Ты что? То есть Ӏарбо святой, а хӀун дийца? Мухьаммад, ахь чу вогӀуш салам делира. Саламу алейкум. Алейкум салам. Ӏарбо маттахь муха олу цара, сон atsiprašau ду-кх ас, atsiprašau. Прошу прощения. Литовский мат. Labas vakaras. Labas, labas. Kaip sekasi? Kaip sekasi? Labai, labai, gerai, gerai. Ačiū, ačiū, gerai. Gerai. Viskas bus gerai. Labai. Viskas. Да, да, labai. Да, да, деа шарахь хӀинца Ӏамбан волу со цхьа жимма дешнаш. Нохчийчоь сайн. А? Ца хеза, ца хеза. ГӀаьскхи мотт ца буьйцу, Пхьармат? Бийцам буьйцу, ну, без желания, б. Да, да, да. Ну, любой метте вахча, банке вахча, вецте вахча, цхьана, любой электрический, почта, любой хӀума яц, почта, вайча, там, банкомат. Цигахь массанхьа русский хьуна безахь бан бу хӀорш. Просто ахь буьйцучу хенахь, цхьацца, короче, цхьа хеттарш дан волу, хӀунда аьлча ваьш Кадыров бохуш, сан цӀоге юха дӀаяьлла, да, Кадыров, ца Кадыров, короче, придурок, хьо ма эр йолу, украинский пропагандиг ладийгӀан, короче, со хьан йен. Цуьнан нерваш ца тоьхна, цуьнца къамел дан, и декъаза хӀумаш хуьйцуш, короче. Уьш нерваш, короче, трепать йо цара, да, хьо мичара ву олий. ГӀаьскхи мотт бийца, да? Арма, Дробышевский хир йолуш юй эфир? Хир йолуш ю, иншааллах, иншааллах, шайх Дробышевский дон. Договориться бина, ахча дӀа ма делла цунна. Хаттарш кечдина хир ду-кх аша, стаг, сан кепара. Пока ца кечйина, пока хӀинца цунна царна диспут де ву со тахана. Яндави пекъар, короче, лекш дакъа а луш, короче, къурч деш, цунна выгодно ду, хӀуъа ди баьчча хилча, мухха хилча, короче, цунна выгодно хуьлу и Ӏамал ву, он 3 года хӀун яздина, он знает это всё, бля. Я дает, короче, цхьа хӀу ю ца хууш, Абу Суфьян бохуш, цхьа хӀума ялийна суна. Старший брат, хӀу ю ца хаьа, цхьа 10 подписчик вина, короче, чохь Ӏаш гӀазкхи ву моьтту суна, мила ву ца хаьа, короче. ТӀаьхьа де ву аьлла, хьавалийна хӀинца, сан царна, короче, лаахь а ца лаахь а, диспут де ву веш ву со. Воскресенье. 30-го хилла, овшта вур ду-кх ас цунна уьш. Пост дина ас, пост дина. Кавказе Дробышевский охча хилла ца хилла хаттар. Я жимо мо иза, навряд ли, да, вай тӀемаш болуш хилла, тамехь хета суна, тамаш хета хилла. Ну, улле цхьана Ростове цхьа агӀор хилла хила веза иза. ДӀавала и хаттарш дан, инзаре аккуратно хьавала шу. Иштта къиза хьийзош ву, короче, инзаре иштта дӀаваккха, короче, къаьхьа де дон беан, инзаре аккуратно хьавайтина туьйну. Эволюци Дарвина отменить яраш бохуш. Инзаре бохуш бу. ХӀара юкъочу, короче, массо папашца, массаьрца инзаре дукха ма йийцуни. Видеош массо меттехь, короче. Массара дӀалон ца, массарна. Ло, ло. Коммунист ву моьтту суна, схьаэтар скрытый. Точно ца хаьа суна, но кажется мне, что коммунист волчу. Арма тецалц массара а хьо лоьхуш вара, хӀинца хьо волавелла моьтту суна, нах леха волавелла. Дукха аз лоь, короче, ша вайга вада вердеци, цхьа минута уж цхьа таг кӀел кхоьссина цаьрца. Я, дади дон, короче. ХӀора. Цхьа ца до тиа, дӀа ца деза тиа, кхоьздина есал сайна. Дени, и дора. Знамение, я. А деши гӀо, цхьа йоккха знамение, а чу а тиа, аьлла ма доцуш, со вита-вита, дӀа ца деза тиа. И дукха кӀел ма. Уьш а вовшах са гон. Фармас мичахь ву хиъча. Со видео тӀехь яц, шен Фармас мичахь ву хиъча, номер связи долу боху. Виллис вокзалехь ву алиш, стаг дӀатухуй бан. Айлар со. Я йоккхур ву. НеӀарах чу йомма ваьлла, с правой стороны, гӀентте хенахь ву аьлла дийр. Арбат, и троллейбус хӀинца йолуш ю иза Вильнюсехь? Ю, ю, ага. Дукха троллейбус хехкина гӀайгӀа саца. Китастоккален Канарская, можно. Это следующая станция боху. Сабановец. Да, да, да. Черлёне яри иза, Сабановец, да, что станция глуха, ведь, станция, общежитие йолуш, эти доллар то, герга нах болчу. Зелёный мост долуш ду хӀинца. И милаг ду те, да. Это романтический мост, да? Свидание, знаешь, Зелёный мост, дӀакхойкхуш, масала дуьйцуш дара Зелёный мост, да. А, иштта бетташ ца еза суна, да. Заводе вахе, нисса ю, хьан чу ваьий, короче, кхи баш, сан. Тайс лелла вац. Дика йовзар и Вильнюс, старый город, чӀогӀа хазийтар суна цигахь. Старый город ма яц центре. И гина суна бах, цига ма ца къаьхтиг. Араваьлла, гулъетта, къаьхтиг. Ахаттар дар, вариант хилахь. Осторожно, хоттур дала. Хьармат, и фольк вара, и мила вара? Хьоьца цхьаьна школехь хилла ву и? Муха волуш вара цо? Суна вообще бохуш бац, и нах цара юьйцуш йолу хӀумаш, цара дуьйцуш долу хӀума вообще со сайгӀа лаьцна. ХӀинца оцу чу ваьлла, дибачу кхойкхуш волчу чу ваьлча, ахьа хьайн да муха вийна дийца, ва хӀун ян? ХӀо, шадерг боху, аш мел боху. Цара ца юьйцучу мел, давай, давай, цара дуьйцуш долу хӀумаш. Хьо вайш санна иштта къамел деш ма варий, и цхьаьна школехь хилла хилла те, цунна тӀаьхьа кхуьуш вацара. Сайн дахарехь гина стаг вац суна, сайн дахарехь. Яга чӀогӀа йицина. ТӀаьххьара вообще нах. Ца лайнера суна. Добрый вечер. Добрый вечер, добрый. Да, что-то долго отвечаете. Я думал, что вы и не рады меня видеть, на самом деле. Правильно надо было спросить: вечер в хату. Ничего себе, ничего себе. Маша. Ну, как же этот Ибрахим удивляется моему Ибрахим пришествию. Сразу тебя по голосу узнал, брат. Амдитигич. Да, ничего нового. Как сам Ибрахим? Нормально, чего, дика ду. Хорошо, вообще, он, хӀума молча нагаш хилча, нормально. Да, у меня тоже всё нормально, просто с чеченским проблемы. Плохо на нём говорю, извините, пожалуйста. Кхетам хета чӀогӀа, кхетам. Да, Центурион, могу вопрос тебе задать касательно, ну, политический больше, если хочешь, конечно, слушать или отвечать. Ну, или Пхармату могу я тоже вопрос задать. Кстати, я как понял, это куратор этого канала, как он называется, этот шизоканал, не помню название. Да, напомните, если не трудно, пожалуйста. Пахан. Братан, Шиза канал есть такой, Мухаммед Яндави есть, ещё какой там есть. Да, да, да. Скинь мне название, если не трудно, я посмотрю, поизучаю этот вопрос, на самом деле. У меня интересная тема, кстати. Пармат, а могу этот вопрос тебе задать касательно власти в Чечне? Можешь, можешь. Да, у меня вопрос, он, ну, такой более посредственный, но понравится он тебе или нет, ну, посудишь сам после того, как я его задам. Так вот, ты любишь Кадырова или нет? Просто вопрос. У меня будут насущные вопросы к этому вопросу просто. Как можно вообще мужчине задавать вопрос, любишь ли ты какого-то мужчину? Это с подвохом вопрос или что? Дело касается того, что ты живёшь в европейской части мира, и там нормально любить мужчину. Ну, конечно, не отрицаю тот факт, что Кавказ тоже в европейской части мира, как и европейская Россия. Ну, европейская часть России имеется в виду. Оскорблять. Подожди, секунду. Сама. Я тебя просвещу любить мужчину. Не-не-не, ты не меня просвещаешь. Во всём я тебя просвещаю. Ну, я мусульманин, моей религии нельзя любить мужчину. Да, да, именно, вот. Да, да, если я щас тебе начну открывать видеоролики блогеров в Пакистане, Афганистане, где любить мужчину это более... Ну, ты закроешь свою хлеборезку, пока я не закончу. Ты мне задал вопрос, закрой хлеборезку и слушай. Если я начну тебе щас, не общайся, пожалуйста, я не груб с тобой. Пакистан, Афганистан, весь Исламистан, открывать их блогеров, и щас перейду на их блоги, где тысячи и тысячи репостов. Но это такая шиза, где не только мужчину любить, а именно маленьких юношей, мальчиков любить. Это очень даже нормально, и никто это не порицает. Поэтому, чтоб ты знал, любить мужчину — это во всём мире нормально, но только для тех людей, кто любит мужчин. Будь то они в Европе, будь то они в Афганистане, будь то они в Пакистане, это нормально именно для тех, кто любит мужчин. То есть ты так и не ответил на мой основной вопрос, ты любишь его или нет. Ты просто сказал, это нормально для тех людей, которые любят мужчин. Так я задал тебе вопрос, вот ты живёшь в шенгенской зоне Европы, там нормально поддерживаются меньшинства. А ты где живёшь? Ну, я во Владикавказе живу. Подожди, я не пойму, я чё, вообще ошибся, что ли, с этим персонажем? Ты не ошибся, а просто поменял свои взгляды. А, окей. Я поменял свои взгляды и решил, что буду говорить вот с Пхарматом на эту тему. Хорошо, я не знаю, почему ты... Раз так тебе интересно мужчинские любовные отношения между мужчинами в мире, то отвечу тебе: нет, я его не люблю. Не-не-не, у меня нет такого интереса. Ну, я вижу, что ты очень... А, я так и понял с твоего первого вопроса. Просто у тебя... Твоего первого вопроса я так и понял, что тебе вообще интереса нет. Не, Нерд, я же подождал, пока... Притом ещё с твоими знаниями глубокими мировых отношений к этому вопросу. Какие мировые отношения? В соответствии с локациями. Нет, что значит с локациями? Есть вот демографическая политика. Ну, ты знаешь, где там можно любить мужчину, где не можно любить мужчину. Ты полностью имеешь, обладаешь информацией в этом вопросе, но тебе это не интересно. Окей? Не-не-не, подожди, подожди, мы с тобой говорим, Нерд, подожди. Говорим, конечно. Нет, ты просто чуть агрессивный, нервный сегодня какой-то. Успокойся. Да, да, я заметил, братан. Ну, процитирую тебя, закрой свою хлеборезку, когда я говорю, пожалуйста. Подожди, вот. Щас. Всё, молодец. Молодец, послушный. Так о чём мы будем говорить? Я вот спросил тебя, о любви мужчин, ты братан. Ты любишь Кадырова, и ты начал мне бред про Пакистан, там. Мы будем говорить о любви между мужчинами, брат. Но я вижу, что у тебя какой-то похотливый интерес. Рассказывай, что у тебя там, какой у тебя интерес. Наверное, ты хочешь посетить эти страны, как Да, пакистанские беженцы, чтобы сношаться с мужчинами. Подожди, я же говорю, я понимаю, ты завышаешь свой голос, чтобы казаться умнее и увереннее, но это не даёт тебе баллов. Хочешь совета у меня, какую страну тебе выбрать для любви мужчин? Давай, спрашивай. Да, вытащи микрофон из глотки, пожалуйста. Мне это рушит мой слух. У меня очень чувствительный уши. Фантазии. Вот, я вижу уже фантазии. Всё, всё, давай, продолжай. Нет, это не фантазии, ты там ещё глотки, глотки, мужчины, любовь и так далее. Пожалуйста, там, динамик. Только я тебя прошу, тут, уважаемые люди, в трусы мужчин не залезай, хорошо? Давай. Ну, ты можешь вот поклясться, хотя я не знаю, чем ты поклянешься. Как говорил этот Яндави, ты фаллосу поклоняешься. Только не Аллахом, только не Аллахом, я вас прошу. Хорошо, хорошо, спасибо. Я и так не собирался. Нерд, ты можешь на вопрос ответить? Я фаллосу поклонялся? Да, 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 ты же говорил, что ты язычник вроде, нет? А ты мусульманин, ты делаешь бача? На самом деле, я мог это для формальности сказать. У меня вопросы просто к тебе. У тебя, ты же представитель языческой веры. Ты бача-бази делаешь, ты представитель исламской веры, ты бача-бази делаешь? Я не знаю, почему у тебя такой голодный интерес к бача-бази и клерикальное общество, которое находится в стороне Ирана, Ирака, это не тема моего изучения, не предмет моего изучения. Ты сам поднял фаллосовскую тему. Не, это ты сейчас. Потому что я фаллосу поклоняюсь из-за того, что я... Не, это ты начал фантазировать, говорить мне, вот, не залезай в трусики мужчин, всё такое. Я не знаю, почему у тебя какие-то гейские наклонности, но тема этого не касается, мы можем продолжить этот диалог потом. Когда я люблю или не люблю, был вопрос первый, и от тебя он был, если ты не заметил. По-моему, у тебя дефект речи, я тебя не понимаю. Да, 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 братан, да. Ну ладно, Нерд, я могу, я просто скажу тебе, зачем я на этот вопрос задал. Да, я разрешаю тебе, говори. Хорошо, спасибо за разрешение. Оно очень важно для меня. А, Ламанхо, можешь подождать, пожалуйста? Я просто ему вопрос задам. Точнее, не вопрос, я просто сделаю короткую вставку, почему я задал именно вопрос, связанный с Кадыровым. Это касалось того, что вот, можно узнать? Ну, а ты любишь его? Ну, по информации, опять же, Теперь моя очередь. Подожди, я понимаю, что у тебя завышенная несамоуверенность. Это... Ты любишь Кадырова? Теперь моя очередь задать вопрос. Не-не-не, я не задал вопрос, подожди, я сделаю ставку просто, и всё. Ты задал вопрос, люблю я Кадырова. Я ответил: нет, я его не люблю. Теперь я задаю тебе тот же вопрос. Ты любишь Кадырова? Не-не-не, у меня вопрос, подожди, подожди. Просто ты живёшь вот видишь, любишь, любишь, значит, понял. Ответ принят. Не, я так не отвечал, но если у тебя проблемы со слухом, давай. Я даю тебе время ответить. Ты любишь Кадырова? Нет, ты же сейчас вывод сделал. Ты сказал, что я люблю Кадырова. В чём проблема? У тебя проблемы с памятью? Ну, ты так не говорил, вот поэтому я тебе даю шанс самому ответить. Ты любишь Кадырова? Не шанс, ты сейчас вывод сделал. У меня вопрос. Да, да, говори следующий свой вопрос. Давай. Давай, давай, Карлсон. Е Калинц. Подожди, можно узнать, Рамиль, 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 можно узнать? Да, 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 меня Рамиль зовут. А ты, подожди, ты кому поклоняешься? Чёрной дыре, которая в Мекке, да? Не, я не поклоняюсь чёрной дыре. В Мекке нет чёрной дыры. Кстати, Стивен Хокинг не открывал чёрной дыры в Мекке. Ты о чём? Подожди, ты не знаешь, о чём идёт речь? Не, здесь, когда я зашёл, здесь речи абсолютно не было, все молчали. Не, вы не понимаете, это другое, вы не понимаете. Не, я не говорил, что это другое. Я сказал, что в Мекке нету чёрной дыры. Это разные вещи. Ну, тогда у язычников нету фаллоса, это гриб просто. Кстати, вот есть теории, связанные с чёрной дырой. Вот, кстати, Лоуренс Краус — это человек, который специализирует себя на тёмной материи. Он очень хорошо раскрывал чёрную материю. Пошли культы личностей, пошли. Давай, слушаем. Это же не культ личности. Ну, вот ты поклоняешься фаллосу, вот личность не фаллос, но ты ему поклоняешься. Подожди. Это разные вещи, да. Алло, да, это... Почему ты постоянно повторяешь, ты поклоняешься? Это ты повторял, ты ему поклоняешься. Ты поклоняешься, постоянно повторяешь, ты поклоняешься фаллосу. Ты это миллиард раз можешь повторить, но ты никогда не увидишь меня, ты никогда не увидишь меня поклоняющимся кому-либо вообще. Не, я... Вы можете пердеть без устали, без устали и миллиард раз себе это повторять. Вы никогда не увидите меня преклоняющимся перед чем-либо вообще. Почему? Даже перед Богом. Почему? Потому что ты Потому что это ваш, тебя когда-нибудь потому что это ваш пердёж всего лишь, и всё. Ты сидишь и пукаешь. Пустой, холостой. Ты ненормальный. Холостые пуки у тебя и у твоего Яндави, у всех у вас идут. Вы хотите уверовать, что я поклоняюсь фаллосам. Но вы только свой пердёж нюхаете. Я знаю, не надо об этом говорить, я знаю, что ты поклоняешься фаллосу. Но не об этом речь, мы можем продолжать этот диалог вообще. Ты как ребёнок себя начал вести. Да нет, конечно, ты с тобой диалог. Какой диалог? Я просто предположил, вот ты живёшь... Просто идёшь ты нахрен, и всё, короче. И в Литве и в Латвии, как я знаю, нет такого консервативного общества, которое как-то против ЛГБТ-движений, там, сексуальных меньшинств и всего этого. Поэтому, основываясь на это, я задал тебе вопрос, вдруг ты тоже являешься одним из последователей этих движений. То есть, как я знаю, у тебя нет каких-то пререканий к этому, то есть ты не против этого. Ты больной, что ли? Не понимаешь? Рома, хӀун дара хьаьжча? Рома, хӀун дара хьаьжча? Даяла вообще ек ма ека, цӀа даяла. Просто вопрос. Даяла, даяхайши, давай дуй отсюда, педрила. Давай дуй отсюда. Чеченцы. Не, не закрывайте меня. Чеченца нюх тебя не касался, педрила ты конченая. Давай пошла отсюда, проститутка. Слышишь? Ты слышишь? Слышу, слышу. Смотри, ты сказал, что ты никому не поклоняешься. Собар де иштта, собар де иштта, собар де иштта. Хьармат, со ца кхетар. ХӀу де яма вацар, хӀу де яма вар иза вацар. Подожди, да, подожди, вопрос задаю. Вопрос задаю. Точно, вацар иза. Вацар, вацар. Вацар, вацар. Со ма ву хӀунца хаза къамел деш, хӀу де яма ву, моьтту Дала, хӀу дина те, перепрограммировать дина те. Особо хӀокху внимание ца яхийта, Муслим, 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 подожди, щас говори, Муслим. Гурбина шун, хӀириш, сийлиш, гурбина шун. Бисмилла, бисмилла, Муслим, говори, что у тебя болит. Сейчас давайте. Ты тоже Подожди, не Тебя тоже волнует любовь между мужчинами? Какие у тебя болезни? Слушай, ты сказал, что никому не поклоняешься. Ты такой Ты слушай. Гордый, что ли? Да, да, конечно. Да, да, конечно. Смотри, один вопрос. Почему ты, находясь Кончита, Кончита у тебя мамаша, старина. Слушай меня. Почему ты, находясь в Чечне, свою позицию не высказался? Потому что в Чечне, находясь, у меня такой позиции не было. А почему ты не можешь приехать тогда на... Зачем мне туда приезжать? Нет, ты же сам знаешь прекрасно, сам понимаешь, что ты очкошник. Почему я очкошник? Я с 1,5 миллиарда общиной воюю, братан, со своим лицом. Все знают меня. И ты меня называешь трусом? Муслим, Ну, потому что Муслим, можешь ты сидишь в камеру? каком-нибудь бункере. Муслим, можешь Да, Вильнюс вокзал, 3 года тебе повторяю. 3 года говорю. Вильнюс вокзал. 3 года. Любое время. Некоторые говорят, Ты находишься в каком-то бункере. Давай дуй отсюда, шлюха, давай. Некоторые говорят, Шлюха, пошла вон отсюда. Понял? Эй, некоторые Пошла вон отсюда. Мурта конченый, мурта. Эй, зачем убегаете, очкошники? Некоторые говорят, эй, зачем убегаете, очкошники? А что делать мне? И Муслим бо, иша калатеш цхьана секунда. Это не то было. Халиф, кхидерг дара. Муслим, слышишь ты меня? Муслим. Говорят, эй, зачем убегаете, очкошники? А что делать мне? И Муслим бохуш, и суьйде ишак яцара, я цхьана секунда, вот и татарш, суьйли, вай эгге вай Нохчийчохь иман диллийта гӀерташ ю-кх уьш, а йолуш шай цӀахь диллийта дац. Михаил Микеладзе, сейчас вам слово. Можете говорить. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте. Вот вы целый день здесь сидите, вы только по-русски разговариваете. Как вы нас понимаете? Я уже столько слушаю, что почти всё понимаю. Нет, шутка, конечно. Ну, вы часто и на русском. Я знаю. Но нохчийн мотт хууш вуй хьо, хаа ма хаьий, да? Лаа вуй хьо? Сегодня на русском вы говорили про экономику, я тоже слушал. Тесла, по-моему, рассказывал. Дика ду, бисмилла. Вопрос есть такой? Пока нет, пока нет. Всё интересно слушать, на разные темы общаетесь. Всё, без проблем. ХӀорш вуй эца дац, мичара велла дац, хӀумаш дац, кхин ала хӀума дац, шайн динах дийца къасто хӀума дац, цхьа фаллаш ши, цхьа орган ши, цхьа кӀур буьйцуш хьакха, я хӀу я паргӀат. Да хӀу до, хӀу хилла. Дин дийца гуш бац, фаллаш ши. Шайн сингаттам берриг ду-кх массара дуьйцург. Дер ду-кх, сингаттам болуш тера ду хьалха, ламан бу. Дин дийца лууш бац уьш, и аьчкаш, и жижигаш доцург, да? У меня вот этому Муслиму вопрос. Тебе какая разница, Муслим, куда кто поклоняется, кто что делает, кто в чего верит, чеченцы? Тебе какая разница в этом? Я не пойму. Можешь ответить, Муслим? Разница в том, что ничтожество, бастард, ублюдок Яндави собрал таких же ублюдков. И нохчий царна Ӏойхаза уьш бех. Вот поэтому их волнует, Ӏойхазийла уьш. Вот и всё. Это Муслим, ты никого не будешь искать, ничего, просто, ну, ца олуш ма дац, лайвейн. Вот. Иза овальный офис, овальный кабинет олу ма, Трамп и прихожая. Иза чохь цара кест цхьа восьмиугольник дӀахӀоттийна кхуьуш ву со. Тахана, ну, южноафриканский президент цӀенийца хьаводо яккхийтина волуш ву Трамп и чохь. Къайлах хӀунда иза бохуш аьлли? Хьо президент ца вахана, тӀом хир бацара, цо цуьнга ламаз. Гайна геноцид олу дӀадоладелла церан иза, короче. И вообще, хьервала, там, хьо президент ца хиларе, Африка тӀом хир бацара бах. Октагон олу, ой, восьмиугольник, да, вот, и всё нормально. Хай, я шум ца деш, ца, удил тут. Хьала твойши Муслим, и шаг им приход ту. Сан секунда, ара валли, чувала гой хьажа, Муслим, сунгуш вац. Лахча вар, аз дӀадаьккхина вар иза. А, вац, вац, гуш ара валли, чувала чхьана, сун ца гирхи, цунда бар, сун, А, вац, ара валли, вац. Тахана что-то заплыл юхакхе, дийнахь барош, да, ва баьхкина. Тахана и ахча хьало ден ду те церан. И календарь да отмечать дан деза, дийнахь заплыл, йо, ден дан сара хьаман де кхуьур ду вай. Лоца Ӏуьргачо шаьш Ӏуьргаш бу, мотт бац, уьйгуш боцуш дац, цхьа нахана хӀума ала ма гӀерташ дац, хетар. Шайн жизнехь вай царна цхьанне паллашна вац еш дегина, но хӀорш хӀора дийнахь гуш ма бай, оцу чу мотт хьоьгуш дац. И гуш доцуш, цхьа кӀур буьйцу кхара дац. Вай шайн тардам девлла мотташ хазахеташ Ӏаш бара уьш. Иза караре волуш ю. Статистика ю, и церан карахь ю пока. Иза маьждигаш кхидерг, важдерг чубоьлхуш болу нах, лагӀа болуш, статистика гойтуш ма дай царна. И тӀаккха и хӀунда ду, и причина гучуяьлла, ирхо гучу ма яьллий иза. ГӀазкхийн мотт хууш болу нах ма бай уьш, тӀаккха нохчийн мотт хууш берш царна юкъахь бац, гӀазкхийн мотт бай юкъахь буьйцуш. И нах охьабойла церан чу паство юй, короче, лахъелла. ТӀаккха хӀинца шайн ма хуьлу, шайн хиг деш бу кху нах. Бизнес галйолуш ю, амма. Ю, бизнес галйолуш ю, короче, да, все. Ша берриге кӀур гучуболуш бу. Нохчий охьакхоьссинчул тӀаьхьа и бахкабелла етта бац, я догӀур ала ву цунах. И постсоветское пространство, ну, да, охьакхуссур ма яй иза. ХӀара хӀумаш яц чу йохуш йолу кхечу къаьмнех йолу. И вай мотт буьйцуш йолу хьакхарчий, гезарий, нах яц шу дац, аша оьгӀаз яхь дуй нохчаш. Дуьйцуш ду шуна, шайн жизнехь ца баьхьа шуна уьш дац, нохчашна иштта къамелаш дан. Не то что виртуальный цкъа шу кхахьпанаш дац, оьгӀаз яхь. Шу кхахьпанаш доцуш лелош ду шуна хӀара, оха дуьнен тӀехь вацарш, хӀара дуьне оьгӀаз даьккхина дуй. ХӀо Европехь вай нохчий буй, бойуш болу оцу Ӏаьрбой, нохчий кегий нах, нохчий дукха байина-кх, иштта шу кхахьпанаш оьгӀаз яхь уьш, тӀекхийда буьллабелла шуна уьш дуй. Вайн бохучу хенахь, дуьххьара нохчий хьабаьхкинчу хенахь, вай хьахьовза забарен ца бахьара шуна нах дац, аша оьгӀаз яхь, нохчий тӀекхийдаш бу шуна уьш. Гезарий шаьш ма яра. Ой, негаршна тӀехь нохчийн мотт Ӏамош, уьш вообще со цецваьллера, иза гӀуллакх дац, уьш до такой степени оьгӀаз баьхнера цара уьш. Уже видеош йохуш, да, представь, гуш ерг хьуна, и цхьа кончик бен ма яц, иза айсберге, и мел оьгӀаз даьккхина хир ду цара гӀуллакх. Тахана гина-кх суна, хьакхоьссина цхьа реклама йоккхуш санна, шайн дагахь приход йоккхуш, цхьа Ӏаьржаниг ву лаьтташ. Нохчийн мотт бийцахь боху оцуьнга, юхкуш волу нохчийн кӀантига. Цхьа хӀума юхкуш ву. Нохчи ву-кх, ву дера боху, мичара ву, Мартан тӀера ву бохуш дац, оцу кепара пайда боцуш даьккхина ву. Нохчийн мотт и стагана Ӏамабала дуй, хотя бы попугайна санна цхьа масех дешнаш Ӏамийна. Мел хан яккха еза цо, цуьнан сийна езий, вуьш гӀоттуш, зайтара дуй, ву дийнахь цхьа гӀошах кхеташ. И просто ца хууш дац, нагахь тӀехваьлла волхочун хьемар долуш хӀумаш ма дац уьш. Азан латтайша цхьаммо. Хьажа, и чувелларг точно петух пудия ма вацар, вацар? Те аз тер дацар, суна ца хетар. Суна жо тер ма хетар, суна говор шайг. Вац он, вац он, 100% бон, даже думать не надо. 100% бон. Плен вагӀан иштта къамел деш хир ма вац, вац? И в плен вон ца вон ца, суна и къамел деш верг вацар пудияма. Полностью бусалба быть уже. Со хӀу дийца ца кхеташ, хӀу дийца цхьа приход тухуш ву те, я хӀу деш ца кхеташ. Охунца хаза къамел дина. Цхьа ма ву йолуш. Хали, и цхьана а волуш, воркъе чохь и шен цхьа таг тӀе ваийтуш, шуна мобалех хада йийр ю вай бохуш. Нах волуш вуй хьо? Руслан де, вашу? И хӀоттийна, мачо, цу таг тӀе ваийтуш, разборка муха ду, хьовсийша, хьовсийша, хьакъ разборка муха ю. И цхьа оьзда йоцу хабарш ву йийцийта вай кху чохь, цаьрга хӀу ю мила ца хууш йолу хӀумаш чу яьккхича. Исиз аьлла хета суна. ОьгӀаз бахар ма ду иза, чу баьхкина шайн муха буьйцийча. Вай хӀара хӀинца дӀакхуссур ву, кхин цхьа дийш гойтур ву хӀокхуьнга. хьакхойкхуьйту-кх вай уьш, да, нормально, по исламу. Шайн стаг хьаваийта. Ну, цхьа дуьйцуш, цхьа хӀума далар, цхьа хӀума дара, сходу буьйху мел гича, оьзда йоккху. Аса шуна юкъера саг билгалваккхар ву, и саг аша хьавайчхьана вай кхузахь мубахьала йийр ю вай. Аса шуна юкъера саг билгалваккхар ву, и саг аша хьавайчхьана вай кхузахь мубахьала йийр ю вай. Муха бала нохчи бара. Мубахала нохчи бара. Хьажа, аса, и нохчи матра, и эквивалент яц, и цун хастур ду вай, да. Цхьа хӀума цхьалгӀо йоккхур ю вай боху хӀумаш, цхьа дӀанис ца ло иштта аьлча. Ой, хӀу юм ца хаьа суна лама. Разборки кхойкхуш дош долуш тера ду-кх и мукъабала, да? Иштта аьлча, чӀогӀа кхерон везаш хьал ду те иза, хӀун ду те иза, тӀекхиа суна, хӀунда гӀо те иза? Мубахала, хьо кхойкхий, всё, дӀадалла кхойкху стаг, да? И самое опасное разборки кхо. Цхьа мультфильм яра доцу, «Остров сокровищ», «Чёрную метку» бохуш, да, цхьа чёрная метка яла салам ду те. И ду-кх хьо, да, всё уже, дӀадалла ду-кх хьо, мукъабала хьо кхойкхий, и всё, дӀадалла ду хьо. Аса ма кхочу маха дицу деши. Сабур да, и Ямбетовс, французский мотт буьйцуш хезирий шуна Ямбетовс? Чу къаьстина бохуш, хьахош хезира суна, и вот лата дистеллера суна, хьажа волуш вара аса. Сабур да, аса Халифа, аса юха дӀаяйта, Халифа. Муса веана вайн, Ӏошал Муса, марша вогӀийла. Делан маршалла хуьлда шуна массарна. Да. Окей, апхе. Иштта хьал ду-кх ду, хьабаьхкина болу хьеший бу нуна, машааллах, цхьа жима дийцина, иштта цхьа жима Ӏамина. Хьуна дӀаелира, французский мотт ма ца бийцира цо. Итт собаре йо, итт нийса яц. ДӀаяйтина хӀума. Сан хьабаьхкина хьеший бу вай. Гуй тӀаккха? Alles gut? You from? Africa. Africa. Congo, Malaysia? No, Mali. Mali, Mali. Malaysia is Asia. Mali. And who is, I speak a little bit English. You speak French or French? Tu parles français? Oui. Oui, c'est comment ici? C'est bon? Oui, alhamdulillah, ça va. Oui, oui, alors, vous étudiez ici? Oui, je suis étudiant ici. Quel an? Je suis étudiant à Niftinui, Diginteu. Et c'est comment pour toi, la Tchétchénie? Oh, Tchétchénie, alhamdulillah, ça va. Ça va, à manger ici, c'est bien? Bon, j'ai un frère à Moscou, c'est lui qui m'envoie de l'argent chaque semaine pour Et après, tu finis étudier, tu restes ici ou pas, parti? Non, je ne peux pas. Ok, ok, c'est bon. Ok, merci beaucoup. Ok, et excusez-moi. Oui. И единственный цо и цӀена бийцар дац цигахь, и р ца ала, и р ца ала ло-кх цуьнга дац, и р, р произнести ца долуш, и р олу цо дац, ма чӀогӀа буьйцу цо. И уггар хазаниг дуьххьара дӀадолуш ду. Мичара ву боху? Африкера ву ша боху. Малайзера ву хьо боху. Негарна хаьа, Малайзия Африка йоций ву-кх боху. Малайзия Азия ма ю боху, короче. ТӀаккха со английский мотт жима хаьа, кӀезиг хаьа суна боху оцуьнга. Да, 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 да. Oui, oui, да, и цхьа накъост вийлина цо, со хьавеанчу, дерриг ша хьавеана бахара, французский мотт ца хаьара шена дац. Туькана телевизор эца. Хьанне хаьа мотт переводчик везара аьлла. Накъост шена хаьа аьлла, туькана вина ша боху. Йо, телевизор хьаэца, кассе хьакхаьчна оцу продавецо цхьа эли боху, да, цхьа кхатти боху. Ша перевод де вигна бац, цо шега хьаьжча, хӀун бахара цо боху, ша эли боху, шега вац цо хӀун боху. Хьо вац ша перевод де валийна, да? ХӀун хаа деза кхин, элира ша, боху, вукхунна. Иштта бу хӀара Жамбетов. И жима волуш дӀавига вац СМ, цунна французский мотт буьйцуш йолу стороне Бельги хилар ву, хьо, цунна шера хаам беш хӀума бара иза. 20 лет Ӏийна ша бохуш бу дера. Нидерландский цхьа хьалха выступление шаьш канал чохь законно шера французский, нидерландский мотт хаьа шена бохуш, къамел деш ма вара. И жин чу даьлчхьана бицбелла хир бу цунна. И французский мотт хууш долу жин арадаьккхина хила там бу оцу больницехь. Французский мотт цхьана нагахь долу дош дозург кхин хууш вац, и тийсалуш вуй суна хаалуш дара иза. Вообще, цхьа кӀур бара-кх со буьйцуш берг долу. Цхьа первый хьавеанчу хенахь шина-кхаа баттахь Ӏамош долу дешнаш дац. Иштта дара-кх со дуьйцуш дерг. Отмазка муха еш, хьовсалаш, сабар де. Ассаламу Ӏалайкум, хӀун деш ду шу? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи таӀала ва баракатуху ва аджмаӀин, амма баӀд. Марша вогӀийла. Хаза Ӏаш ду шу, марша догӀу шу. Муха ду, хаза Ӏаш ду шу. Цхьа ши-кхо сахьтахь шу ваьлча хьуна цхьа эмоционально къамел деш бара шу, хӀинца тихо, на лайте ца олу, на расслабоне. Видать, чу град ца тохна моццу суна, цундела хаза тихо. Ну, иман, Аллахо хьалдоккхуш, хьалдоккхуш ма дай, иштта цо лозуш ду кхаьш дерриге. Халиф, и последний гила хӀинца отмазка еш йогӀу шайга. Нахана хаа ма хаьа, но Европе ша вуьйцу. Муха дуьйцу, хай, отмазка еш. Родной язык русский бу шен боху. Ай, цхьа кхечу къоман болу мотт Ӏамийна. Окей, après. Иштта хьал ду-кх ду, хьабаьхкина болу хьеший бу нуна, машааллах, цхьа жима бийцина, иштта цхьа жима Ӏамийна. Ай, цхьа кхечу къоман болу мотт Ӏамийна хилча, цхьа хьуьлкъехь де ца бийца, ну, хьай ду, дехьа-сехьа вист хила ду, мотт хуьлу-кх багахь, машааллах, со кхарда ма кхардалаш, со французский мотт дика бацара аьлла. Обычно со нормально дика буьйцуш болу мотт, ненан мотт, нохчийн мотт бу, цул тӀаьхьа ду, родной язык буй вай, родной язык для всех, иза ду, гӀазкхийн мотт бу, цул тӀаьхьа сан хьоме нидерландский, фламандский мотт бу. И чӀогӀа дукха беза суна и мотт чӀогӀа. Ткъа шарахь ас бийцина мотт бу иза. Французский мотт дукха бийцина бац цундела. ДогӀа дика ца хаьа суна. Родной язык, родной язык гӀазкхий бу бахарий цо, хезирий шу? Фламандский агӀор ву хӀара тӀаккха Бельгия. Или и цо ца бийцина дела шайна, гӀоле хаьа, понятно. Цуьнан палатки чуьра клиент шайга нохчи хилла моццо француз тӀехволуш чу хьаьжжаг бен кхин французский гимна воцуш. Ну, родной язык цо гӀазкхий, ненан мотт нохчий бу бахара цо тӀаккха. Родной, ненан мотт нохчий хилча, вай родной язык гӀазкхий мотт бу бахара цо, уьш дика хаьаш тера ду цунна. Дуккха а хан яцара Францехь волуш, мичахь вара? 20 шо. 20 шо ду. 20 шо. Жимош дуьйцуш хиъна ма ву, школе лелла. И сопротивляться дичи Ӏема хан ма ю, дуьйцуш веза хан ма яц. Жима хар дикка ду хьан бохуш, кхин Ӏамо дагахь волуш ца хиллера цуьнан догонца хиром. Присобел уьш ца хилчах тера ду цунна. Маршалла, Ибн Маймун. Ас больницехь, аш, и больницехь дӀавигина, и кхин къаьмнаш, и французский, нидерландский мотт, и хууш верг вац, и жинаш арадаьхна тера ду цунна шуьга. Цо хӀун бах царна, Ӏаьржачу вакхе дӀадерзош ца гира шуна цо, АПХ. Абади, хьаллатуй, Абади, Жень. 90 участник ву кху чохь, тишина, дӀайолале цхьана тема. Маршалла ду шуьга массаьрга, маршалла ду шуьга, сан вежарий, йижарий. Маршалла, Абади. Маршалла. Маршалла. Маршалла, Далши, маршалла. Тован маршалла ду шуьга. ХӀун деш ду шу, дийца хӀума дац? Тап ца олуш Ӏаш ма ду шу чохь. Маршалла, дӀа чу тоха цхьа тема. Селхана чу веанчо бахара, а селхана аьлча, ну, уже селхана нисло иза. Цхьа Евлоев вала цхьа вара иза. Муха бахара цо, и мархетари, и Ӏадаташ, уьш вай дац, вайна юкъа деана ду бахара цо. Мархетар дуй, хӀинца гергара зударшна иштта мархетара, иза юкъа деана Ӏадат ду бахара цо. И милохчара юкъа деана те иза? Цхьанне хаьий шуна? И чӀогӀа интересное заявление дара, и хӀума тӀекхачале, аравелла дӀавахара и накъост. И хӀума цо мичара хьаэцна дара? Евлоев хьунах кхийна хӀума моццу цунна, цхьанхьа хьунах кхийна хӀума ву иза, нагӀа кхийна хӀума вац, вай нагӀа кхийна. Мархетара. Кхин цо хӀун бахара, хьан хьуна, Абади? Шен да 1925 годера ву бахара, шен ден 54 год долуш, 14 шо кхаьчна зуда ялийна шен дас бахара. И тайпа хӀума гиний шуна вай цхьа оцу кепара? 14 шо даьлча мишта йолу? Цунах кху зуда хуьлу цунах, хӀусамнана. Ха, суна, бас, шеца. Вайна 15 баьллачул тӀаьхьа йоӀий, зӀамсаг олуш хилла, ну, кӀантий, йоӀий. 15 вала ваьллачул тӀаьхьа. Ну, шен ден, да, да, да. И 15 вала. И нийса ду. 54 ду бахара шен ден. ЙоӀа шен ненан 14 шо хилла бахара. И муха хета хьуна и къамел? Пен ду, ду. До цхьа момент хилла вай Сибрехь вахийта хенахь, халха хан ю чӀогӀа. ТӀаккха беза лелабе дукха, ну, цу моментехь бан хургба 14 шо даьллачул тӀаьхьа, дӀатуьйхна хургба вай дерг. ХӀунда аьлча халха хан ю иза цу хенахь. Бах беза ма хан. А? А иштта вай хан дац. Куьг деш цхьаъ ву бара. И ши заявление дара цо дина, Абади, иза и йо, и мархетар, ши чошна, несанна, вай гӀиллакх дуй, и хӀума вообще вайна юкъахь хилла дац, цхьамма чудеана ду бахара, цхьана мичара чудеана ду. И тайпа хӀумаш хезний? Оцу религин тӀе тайна бохуш дарий цо иза. Хьайших марехха, хьо, кха, вай. Шу чу девешин йоӀ, хьан йижарий бу-кх уьш, хьан нанас бен йижарий санна лоруш хинна-кх уьш. Ибре, оцу религин тӀе тайна бохуш дарий цо и маркхетар вайна тӀедеана хӀума ду бохуш. Иштта оцу религин тӀе та гӀерташ дуьйцуш дарий цо и? 100 процентов, да. Короче, тема яц иштта там, шичан маркхетари, и муха хета туда-сюда аьлча. И цхьа хӀун аьлла, иштта вайна юкъа деана хӀуманаш ду уьш, аьлла. И аьлла-кх цо. И иштта ца хилча, кхин хӀун хир ду? ХӀинца муха ду цара цхьа хӀун аьлла, фалласи, малласи, оцу хӀара деш хилла, важа деш хилла, боьха лелаш хилла бохуш, цхьа выпад ю-кх еш хӀокху. Ибрахим, иза это опера ду. Цу дерзан дегӀ ма чу цунна дӀакхетар дара. Иштта уважение еш, маркхеташ хан ву шен гаргарчу стага. Зудчун ери, зуда елахь, кхел елахь, гергарчу стаг ю-кх иза. кхин задний мысль йолу мармаш ветло цунна, со къамел дан. Нехан зударшна марма ца ветло и саг. Кхечара марка. Кхин цхьанне дуй и хӀума, кхечера? Кхин цхьанне хааделлий цунна иштта, и дуй вай санна? И цхьанхьара хьада ба я сан? И на самом деле, са кхетамехь, и хӀумаш дац кхара дуьйцуш долу. И зударшна тӀе и шаршуш охкар, и шадерг. Цхьа бабник яц, цхьа ревни йойла, цхьа кино гиний шуна, цхьа накъост шен зудчунна тӀехваьлла, и ма делахь, хӀара ма делахь, и ма алалахь, важа ма алалахь, Ӏайха динарг хьан алалахь, Ӏайха йиънарг хьан алалахь бохуш, каждый баьккхина ког хьан алалахь бохуш, цхьа ревни йолу, цхьа бабник яр-кх тхуна. Иштта цхьана хӀумаш придумать дина хӀумаш хета суна уьш дац. Йижарий ши чой мара а кхеташ, ловзаргахь йиш соьттийтур ярий ахь бохуш, и цхьа деса къамелаш деш хуьлу кхокху чу а бовлий. Йиша халгӀа а йолуш, йиша а, ваша а ловзаргахь цхьанний халгӀа а долуш, хьадогӀуш ма ду вай, цхьа а эхь доцуш, нохчий къомо къобалдина товш долуш, хӀокхеран дагахь догӀун цхьа левый ойланаш ю, шайн оцу религиозный секти чохь болу дела. Дуьйцуш товш дац, цхьа шайн цхьацца йолу хӀуманна дола дан боьрша боцуш болу нах. ХӀорш хӀу диний, хӀу хьехар дан гӀерташ бу ца хаьа суна. Акха ойла йолуш ца хилча, и хӀуманаш дагадогӀийла ма дац. И, Мурад, Мурад, и хӀума дац, хӀинца тахана арахь болчарна гуш ду-кх, хӀинца дӀахаьттинарг, уьш Ӏаьрбой именно шайн ши чой ярина. Любойниг ахь хаьттича зуда, я нийша, ялош ву ша аьлча, маситтанга дисвелла-кх суна, мила ву аьлла шишта. Ши чу олу-кх цара массара. И церан Ӏадаташ ма ду, хьалха дуьйна да, и религиш юкъа а йолий дуьйна цу Ӏарбоша лелийна хӀумаш ду. Уьш цара дӀа а деана, религи юкъа кхоьссина шаьш придумать дина долу религиш ю, религиозный секташ ю, цу юкъа кхоьссина и дӀа а деана. Бусулба динехь суннат ду иза, хӀун динарг ду и бохуш. И шайн хӀума даржош бу-кх уьш, дуй? Суна ца хаьа, суна бакъдерг дийцича, чӀогӀа, чӀогӀа ледара хӀума хета-кх иза. Шича. Просто и хӀума дага а муха догӀур ду хьайн гергара зудчуьнца. И хӀума просто вообще и ойла муха кхоллур ю? Вай коьрта чохь хилла дац и хӀума. И хӀума тахана и церан шаьш и вовшийн дуьйцуш товш дац шайн. Шиша, маьхча, схьа а бе йоцуш вовшийн тӀелелхаш бу и нах дац, бехк ма биллаш суна. И хӀума вай дац и хӀума. И вай доцуш дӀа а деана, и хӀума вайна юкъе, церан хӀума дац, и юкъадолла гӀерташ лелош хӀума ду-кх, доьллина цара юкъа дуллуш ду почти шадерг. И хӀума юкъа доьллина, и вай хӀума дӀадоккхуча, и оьгӀазло юкъа йолуш ма ю, и хӀума ду цара хьа а деана, вайна юкъа дуьллуш дерг ду, кхин цхьа хӀума дац, цхьа а дин дац, и цхьа а динех лаьцна хӀума дац. И шайн боьхалла яц, и вайна юкъа йолуш. Да, да, бакъ ду-кх, кхин хӀума да, цхьа оцу ловзаргашкахь, иштта цхьа боьрша стаг, цхьа ца догӀуш долу хӀума иштта хала гӀолуш дӀа а, схьа а дичи а даже, дов а долуш, човгӀа а веш, иштта осал ледара хӀума цо дарна, иштта строго а долуш, хьадеана ма ду вай нохчийн культури. ХӀокхара юьйцуш йолу хӀумаш яц, йиш халгӀа юьйлуьйтур ярий ахь, хӀара дийр да, йижарий халгӀа а буьйлуш. Ас ицца ма-аллара, йиша а, ваша а ловзаргахь цхьанний халгӀа а долуш, иштта вай къомо къобал а деш. И иштта хилча хаза а хеташ, массара а догӀун къобал деш хьадаш, цхьа Ӏадат ма дуй. ХӀорш цхьана коьллаш юкъера догӀун, цхьа Ӏарбошийн цхьа Ӏадаташ тӀе а лаьцна, бусулба дин ду и бохуш. Цхьа а бусулба дин дац. Религиозный секташ ю придумать йина Ӏарбоша. Уггар доьхнарг хӀун ду цигахь, оцу саго и хаттар луш хенахь, Цунна ша гучувуьйгӀий ца хаьа цунна, шен хьалхарна дола ца далуш вуй ша. Иштта халха йолуш зуда гича, шена сразу халха йолуш, халха йолуш йоцуша, духи тоьхна яра аьлла, зуда гича, короче, шена дола ца далуш, иштта оцу моментца бен кхин бала боцуш, ша буьйха дӀаяьлла хӀума юй, дӀагойтуш вуй ца хаьа цунна, и ду уггар доьхна. И хьулда а ца хаьа цунна. Шегахь дита. И ду-кх, ас хьалха-м ас ойла а ца йора цу хӀуманаш, сайн кхетам ца хиларе терра цхьа логика хӀума а ца хилча, всё равно хьо тӀаьхьа а ца кхуьу, я хьуна ойла а ца хаьа цу хӀуманаш, я хьо ойла вахьа а ца ваьхьа. До такой степени лай во оцу секташ тагах. Даже ойла шеконаш хила а кхераме ду бохуш. Оццул дӀадоккху цо дерг. Например, хӀинца оцу зударшна и хӀумаш тӀе охкар. Боьрша стаг ларво тӀе оьхкина ма ю уьш, боьрша стаг ларво цунах. ХӀинца и шаршуш тӀе ца оьхкуш, дуьйцуш товш дацахь, зударш боьрша стагана дага хӀума до. ТӀаккха и хӀума ла доьналла ца хилча хьоьхь, хьо кхин хӀун да, кхин хӀун Делан лом хуьлу хьоьх, дуьйцуш товш дацахь, хьайн цхьана меттехь йолчун дола дан а хьоьгахь доьналла, боьршалла ца хилча, хьо хӀун лом ду хьо дан? Хьо ларво зудчо тӀе шаршуш охка езаш ю. ТӀаккха зудчо вина ву-кх хьоьх Делан лом. Цо тӀера хӀума дӀаяккха, дӀаяьлла ю-кх хьо. Не, цигахь кхин цхьа хӀума ма ду. Вай, даже хьаьжа веанчул тӀаьхьа цу юьртара мехкарий гӀошор ду вай, цу хьаьжан гӀуллакх деш, цу хьаьжан сакъердам беш, цу метте дахьа кегий нах бовзуш, шайн захало дуьйцуш. Иштта вай обычай ма хилла иза. Мичахь, хӀара санна ма ца лела, кхара хӀун лела, кхара халхар дан, кхидер дан. Иза ши-ши вай борхӀе дехьа дерг цхьа хьадина хьамаш ма дий иза. Халхар, халхавалар, хьаьша вахар, ловзар дар. И хӀокху дуьнен тӀехь лелаш кхин хӀумаш ма дай, хӀинца дац, бехк ма биллиш суна, но дерг дуьйцу-кх вай, дац, ас дуьйцу-кх ас дерг. И боьрша нахе дӀалачкъош ю-кх и зуда, примерно, тӀе гале а оьллина. Хьайна данный момент хӀокху дуьнен тӀехь цхьа фантазиш йолуш иштта, хиджаб йоьхуш, фантазиш йолуш, иштта боьрша нах ма бай вайна, дац, хеташ. Собар де. Собар де. Собар де, и зуда оццул чӀогӀа боьрша стаг ларвеш, я дӀахьулъеш хилча, иштта чӀогӀа ларван везаш волу боьрша стага а зуда дӀахьулйинчул тӀаьхьа цхьа кхечуншна тӀегӀерта ма волало хьо, Пакистане, Афганистане, гуш ма ду вай. Хьоьга иштта сацуш волу боьрша стага хьуна лечить валур ма вац зуда ахь тӀедогӀа аьлла. Оцу стеган дог ду а цӀандан дезаш дерг, нохчийн дог хила дезаш ду цуьнан, цӀена дог хила дезаш ду цуьнан. Ахь зуда дӀалачкъинча, вогӀу вада хьоьга кегий бераш тӀе ма волий. И цунах ю уже бача-бази хуьлий, гӀиллакх-гӀуллакх, Ӏадат хуьлий, дӀа ма доьду и хӀума ю. Бача-бази. Вот, и дукха, цхьа несостыковкаш ю-кх цигахь, Пармат, дукха, вопрос, а задать долуш, да, бесконечный, да, цхьа логика йоцуш хӀумаш ма дай уьш, да. Разный ма ду адамаш. СМ, оцу, даже оцу Къуръан чохь ма дац и шаьршуш тӀе а вахкаелла. Цигахь цу чохь яздинарг со кхеттарг. Меш къайлаяха, хьалагӀара чет йолу меттиг юй, иза дӀакъовла аьлла. Ду-кх цига цу тӀехь со кхеттарг. Цу тӀехь тӀе хӀума олла аьлла дац, бат дӀакъовла аьлла дац цу тӀехь. Цхьа а хӀума дац цу Къуръан тӀехь. Меш дӀакъовла, хьалагӀара чет дӀакъовла. Йоккхара шаьш иштта дӀа тӀедеч хӀокху 15 векехь иштта жим-жим тӀекхуьйш гина хьуна цхьа стаг цхьа дош аьлча, цхьаммо цу тӀе дош тухий, кхечуьнга дуьйцу вукхо, цу тӀе дош тухий, и кхо дош кхечуьнга дуьйцу вукхо, диъ дош дой, вукхуьнга дуьйцу, иштта дӀадоьду-кх и эладита. Иштта хьадеана-кх кхара уьш тӀе а детташ дац, хӀинца дукха меттигашкахь и зударий. Хуьлу-кх церан коьртахь йовлакх хуьлу церан, и хи чу юхий хуьлуш, хӀинца царна иштта хьоьхуш хир ма дуй и. А вайна до такой степени радикальный дуьйцуш дуй, ша ши бӀаьрг бен ца гу, шайга дӀакъовла еза бохуш дац. Иштта дан ма дац, цу чохь дан ма дац и. Иштта. Просто Вай нохчийн иштта а хилла, хаза оьзда тӀехь лелаш нохчийн зударий. Суна дагадогӀуш, вай нохчийн зударий цхьа иштта къастош, шай-шай цхьа определенеш яра-кх. Например, марехь йолу зудчо коьртахь йовлакх леладора, маре яхана цӀа еанчо полоска лелайора, маре яхазчо вообще коьртахь хӀума ца лелайора. Оцуьнца царна определить ца дора-кх ахь, и мила ю. ХӀинца и марехь ялахь цуьнга вистхила мегар доций хаьа хьуна цуьнан коьртахь йовлакх гича. ТӀаккха маре яхана цӀа еана ялахь, иза а хаьа хьуна, маре яхаза ялахь, иза а хаьа хьуна. Шен хӀора хӀума дац, до такой степени говза, чётко вахьадиллина ма ду вай нохчаллехь, ша долу хӀума, и доцурш кхин а дӀа мел долу хӀумаш дуй. Дера ду-кх, Мурад. Тахана не то что зударий, боьрша стаг лур ваьлла мила ву хаьара вайна тӀе ма хьаьжжина. Тезет хьанна даьлла ду, тезет даьллехь, иза а хаьара, цхьа хӀума тӀехӀоьттина хаьара. Массо а адаман тӀе ма хьаьжжина дац, ша долу хӀума гуш дара-кх вай, оццул дӀанисдина ша долу хӀума дуй. Тахана хӀара мила хӀун ю ца хаьа, цундела цхьа а, вай. Акхарой санна, хӀара дуьне мел ду, хьо Европа, любой гӀалахула дац, хьо центре охьавалахь дац, и акхарой санна лелаш дӀакхаьчча ду. Хьойнаш полный дӀакъовлабала безаш бу, радикальный спорт а иштта бу, хӀинца ши дӀалайге кхойна, ара Эмираташкахь. Бераш даийтина, коьртеш а хьийзош дац, ара, царна мегаш ду ша дерриге. Трампе куьйга тӀе обанаш баха а мегаш ду эмирийн. Юха зударий. Царна хаа ма хаьа и хӀун ду. Цара шаьш придумать дина дуй, шаьш иштта каждый через 50, 100 лет модернизировать деш иштта. Бизнес ма ю иза. Они это всё знают. Цуьнан орам мичара бу, хӀун ду, да, шадерг хаьа царна. Говза бу уьш оцу тӀехь. Цундела себе гуляют, дон, шайн бизнес, шайн ахча, шайн дуьне дууш Ӏаш ма бу уьш. Нахана иштта дӀа чу юьттуш и дац. Цундела ду-кх, нахана ца хаьа, царна хаьа шадерг, и мичара хӀун ду шадерг. Абсолютно бакъ ду. И шаьш санна боьха хӀумаш, и нах санна боьха хӀумаш хӀума, шаверге иштта цхьа тамашийна ду, яра хӀума, до того адам дуй, вай. Галдаьккхина, хьерадаьккхина. Иштта дийно-дийно, кхин тӀе а кхуьйсуш, да, дӀабоьлхуш бу хӀорш дуй. Иза садикехь, и школехь, и обязательно форма санна лелайойтуш ю и хӀуманаш. ТӀаккха сан нана юкъанца тӀом беш оцу сан вешин бераш царний, и зудабераш шаьш дӀатуьллуш ду-кх иза. Лаьа шайна бохуш дац, мода а хилла цунах, къаьда ду цхьа де. ХӀара хӀун ду бохуш цецъяьлла, юкъа сан нана таханлерчу дийнахь, хӀара цкъа а лелийна хӀуманаш ма дац бохуш. Къарам ца луш, оха кегий болчарна дуьйна чуьрийчу деларш. Дин Ӏамаде, дин Ӏамаде боху. Йо, бераш хьаддеш, хьакъ ву боху, хьайн дас-нанас боху, бан де, хӀара де боху. Дас хьехамаш ма боху чу бетташ, де, гӀайро санчу, оцу бераш. ГӀайро, дас-нанас дин Ӏамадолу охьаховш боху, юха царна иштта вукхара дӀахьоьху, нагахь санна хьан дас-нанас хӀара бахахь, и ма де, и дан йиш яц шуна бохуш. Дас иштта дуьхьал бохуш бу-кх и нах бераш. Чохь, кхаьвди чу кхаьчна ма ду хӀара вукху. Ас бахана, сан чохь ду-кх иза. Телефон тӀехь нене вистхуьлуш, луьйш Ӏаш ду-кх иза шен. Со шен берашна, зудаберашна ду-кх аса хӀинца. И школехь бу, обязательно дӀатуьллуш ду, йовлакхаш ду, цӀахь а и лело деза мотташ, хьера баьхна цара. ХӀинца доступ ма ю, хьалха хьехахь, иштта ду, ламаз де, хӀара де аьлча, дӀадоьрзуш дарий. ХӀинца и дин Ӏамо охьахиъна. Жима стагана вай цӀахь любой чохь дац, охьахиъна, цунна доступ ма ю массо а хӀуманна, интернет ю, хӀара хӀун ду, мила ду аьлла, тӀаьхьа ша хьаьжча, вуьшта, ша ца хьажахь охьахуьйсуш, молланаш боцучохь дац, и хӀара мегаш ду шуна бохуш. Иштта шайн дай-нанас дуьхьал бохуш, и бераш шайна луъург хьа а деш, да, цара бусулба дино магош ду бохуш, оха чу а бохуш, со вац, цхьа а къобалдеш бохуш, хӀара бу-кх вайнаш, дац. И боьха хӀумаш ду, мара эккхар боьха хӀумаш ду, хӀара боьха хӀума ду, шиша яло мегаш ду, хӀунаш бохуш. И къамелаш, и цигара ма ду и къамелаш, ша дерриге. Суна сайн шича вай, даима сан йижарий санна хетта. Цкъа а цкъа къаста ца бина ас уьш. Мара а иккхина, чохь а Ӏийна, юуш, молуш а Ӏийна. И хӀума таханлерчу дийнахь дуьйцург. Цец а къаьввелла Ӏаш ву со дуьхьал, къаьввелла ду хӀара дуьйцуш дерг. И долуш дуккха хӀума ца хилча, ялсамане дага ца йогӀу шуна, вай йийцина, вай кегий долуш хенахь. Соьга йийцина, суна хӀинца санна дага йогӀу, шуьга а хир ду-кх со харцле, харцле ала, хьо велча, цхьа хаза майданахь, сийна байташ тӀехь, бай тӀехь, хьан да, нана, йиша, ваша, хьан везаш волу, уггар доьлла накъостий, иштта цхьа хаза хан дӀахьур ю, иштта хир ю ялсамане бохуш йийцина-кх соьга. Шуьга муха йийцина? ХӀинца санна йийциний шуьга цхьаммо цу хенахь? Йийцина иштта, йийцаш яра цхьабакъ, со гена вара цу хӀуманна. ЙоӀ стаг дӀайохуш, йоӀ стаг цӀийна вийна уьш хир ву, тӀекхоьхьуш вино долуш бохуш, цхьана дас шуьга йийциний, алий? Иштта хезна дац. Так, так. Кхин хӀума доцо кхачош ма ду аша дерг. Бакъдерг дийций вай? Бакъдерг дийцича, тӀаккха жоьжахате вуллуш бу иза, хетий? Тхан вари деш, тахана схьа Ӏавена пхьармат стаг ву, 900 лет хьалха тӀеэцна, 900 годехь тӀеэцна бусулба дин бохуш, дац, къамел деш ву-кх, эхь ца хеташ, дац. Вообще эхь ца хета цунна. ХӀара тӀаккха, значит, 900 ваьцна долу Шамхалш буй, хьабаьхкина болу Дербенте вайн и дахьаш. Церан тӀаьхьенах вара-кх и накъост, значит, дийца вай, дуьйцург йолахь. Эхь ца хета, хӀинца 90-й годашкахь вообще хилла а доцуш долу хӀумаш, гелла нахе, оцу нахана юкъахь дийца шаьш баьхьа доцуш долу хӀумаш, иштта хилла бохуш. Тахана вай бӀаьргашна гина долу хӀума и хилла дац боху цара, дац. Вай бӀаьргашна гина ма ду и ша долу хӀума. Иза хилла дац бохуш, вай къарда гӀерташ бу кхин нах. Лур дӀа хетий шуна? И царна ешерг поколение ю, хетий шуна, хӀара хьалакхуьуш йолу кегий нах буй, уьш иштта, уьш дӀабевр бу бохуш, шайн болх беш бу уьш. Кхин цхьа хӀума а дац церан. Цу велишна бехк ма билла. Кхин а церан новое поколение за эти 25 лет, даже 25 шо хьалха, чисто дуьнен чу бен ца ваьлла, 25 шо кхаьчна стаг ву-кх уже новое поколение. Да. Вела хьашт доцург ду цара дуьйцуш дерг. Бачи-бази дӀа а белла, тусайта беза нах, меттабахко безаш. Хьан чу еана долу хӀума яц, цхьана шинна и цӀоган кӀел мийра тоьхна, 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 тоьхна ара кхоссина елахьара дац, цу хенахь и коьрта хир тахана хууш дерг, ах мо а хууш хила делира Дала веза стаг. И тоьхна, тоьхна, тоьхна оцу махкара ара кхиссинехьара дац, цхьаъ шиъ тоьуш дара, цхьана шинна тӀехь болх бича. Кхин цхьа да оцу чу яхьара юуш ма яц, и хӀумаш дуй, кхетий шу. Гий йоьхкина, вайн бале яххий и хӀумаш. ХӀинца хьакхоьхьуш ю, цӀен мажош йолуш дац вай чу, хьакхоьхьуш дац. Латтош ю хӀинца, тахана ялийна яра цхьаъ дац. ХӀинццалц пхьармаца мажа красить ян мега, хӀун а динарг мегаш ду аьлча, бакъ дац и бохуш, дац, цо чу лелхаш, дац, цо чохь оьзда мел йоцу хӀума шийла, бакъ дац, цӀа красить йина яц, мажа хӀума бохуш. Къийсаелла хӀума шен тахана хьахӀуьттуш ма ю уьш, дац? Гуш ма ю уьш. ХӀумма а ца бах хӀинца. Амма всё нормально, дац? Ӏаьрбочо дуьйцуш товш дацахь, цхьа шена тӀехь цхьа болх байтахь, дац, и нормально ду эр долуш бу кхара нах. Верно, боккха седа чу ваьлла кӀармел те. ХӀара герой России волчу тера ду. Микрофон лаьтта ю кхунна. И седа болчун микрофон дӀайойла дац, аьлча. Telegram Premium вистхила марша вогӀу. Чохь дукха нах ма бу, 80, мел, 83 стаг бу, вистхуьлуш схьа а вац. ИбрахӀим, хьо ма вац вистхуьлуш схьа. ИбрахӀим вац, вац. Эсамай, цхьа кино яцара, на Дерибасовской, он аьлланиг проводок бохуш. Сотрудники КГБ на выход, штабик армии. И да дизмоц. И хала волуш верг вац, балет еш, гирем вац ес, хала волуш верг дӀавоьдуш. Им цецъяьккхира цо. Вакъас. Ну, да, хьадис муха ю цуьнан, кӀентий? ХӀун бара, Ӏарма? Хьадис муха ю цуьнан? И не стремитесь молиться во время восхода солнца и во время его захода, потому что оно восходит между двух рогов шайтана. И бакъ хуьлийла дац. Сахьихь Бухарин дона, 3273. Вай шен да вац. Хьадайта вариант. Машалла, машалла. И тӀе ца лацахь нагахь санна тӀаккха, и кафир хуьлу, оцу хьолехь. АстаӀизу биллахӀ, АллахӀ лардойла вай вочунна. Тхо, доккха дона да. Хьадайта бу, мила. 3273 Сахьихь Бухари ду. Со вон, карма ца до сон интернет чу. Бухари ца кад. Ислам дин. 3273. 3273. Сабадира. Карор дац, иза цхьа са уьш дерг карбаца дой уьш. Ислам линк чохь бари. Иснад линк, иснад линк. Тахана цхьаъ вара чу веана, йилла йолу Зайнди ву ша бара цу Хьармат. 3000. Короче, и раз. 273. Короче, оцу чохь мел йолу и сайташ яц, исламский сайташ, цхьаъ признать еш вац ша бара, вообще дац, вообще бакъ дац бара, цу чохь яздина. И боьха мушрик, муртад вара, и боьха. Карийна хьуна? Са дела хьош ву со. Ай, бай дурак. То? И мутный источник чу хьалаболуш, и через врага хьалаболуш бу кхидӀа, буй, Хьармат? Да, да, да. Де бу дон. Де бу дон. 3275 передается от Умайи ибн Халида. 73, 73. 3273. А. Передается было, я измерил. Ага, суна ца катай. Ва шен да, ва шен да, хӀунда ца катай? 14-я глава и. Ох, карадин лаьцна ма ду, 3273, Сахьихь Бухари. 11-я глава, описание Иблиса и его войска. 32:73. Сахих Бухари. 59-я книга, Начало творения. Сахих Муслим, ду, Сахих Бухари. А, хӀинца карий суна. И не стремитесь молиться во время восхода солнца и во время его захода, потому что оно восходит между двух рогов шайтана. И дарий? Ма боккха болх бу, ма боккха болх бу. Ба. Ламаз ма де боху. Да, да. Бо, бо. Ну, малх, иштта хьалаболуш хенахь дан йиш яц хьан. Хьайн хенахь кхиъний хьо арабаьлла рассветный. И дан деза, но хьо тӀаьхьависча дан мегаш дац и хьо. Сайн 9 даьлча, 10 даьлча хьалагӀаьттина ас ламаз деш, тхан дас со волуш, цуьнга мегаш дац ма де вай. Но цунах хууш хила хир дац, между врагов, иштта суннат ду, мегаш дац, пайхамарс ца магадина бохуш хезна хила хир ду цунна. Вона во время захода уже маьркӀажа яц. Юн. И шайтӀа маъсум эр хӀун дан буьйцу? Собар де, собар де, собар, юкъа валийта, юкъа валийта, собар де. И хьадис дуй, шайтӀа маъшукъ волу, марх болуш хӀума ма де аьлла. Сахих Бухари ду хьо. Бухари ду. Бухари. Хица ден бакъволу хилла кхеза, а? Малх чу буьйцучу, хьалаболучу моментехь ма де аьлла дуй? Да. Да, да, да. Оцу мутный источник чу буьйцуш хенахь ду иза или как? Да, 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 да. Цу чуьра хьалаболуш, чу буьйцуш. А шайтӀан маъшукъ волу болуш хилча, хӀун проблема иштта? Малхан деш ду и ламаз, хӀун ду цигахь дерг? Хороший вопрос задал, брат. Очень хороший вопрос. Иза ду и маъшукъ йолу чекхболий, тӀаккха мутный источник чу буьйцуш бу-кх, буй тӀаккха? Ва бу хӀай, ва бу. Дела ма боккха боху. Мухьаммад, маьркӀажа ламаз дита боху дуй иза, и дара суна иза интересно. Нийса хуьлу. Дац, дац, дац. Цхьа кхин цхьаъ хир ду цигахь. Толкование хьажа веза, брат. Толкование. Малхбуза ламаз хан хилчул тӀаьхьа, цхьа маьркӀажа ламаз тӀедогӀу хан хир ю и как раз шайтӀан оцу чу гӀулла буьйцу. Короче, нийса кхетар вац со. Да, да, да. Хьоьга цӀанлур долуш хӀума дац хьуна, дац, цӀандан ма гӀерталахь. И как раз оцу шина маӀа юкъа чекхъяьхна момент ю, и ю цигахь лаьцна еш, лайкъадар буьйса ю и саннаш. И до, источник чу бузале, да? Источник чу бузале. Да, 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 да. Хьармат, хьуна гуш ца хиларх, шайтӀан маӀашкъа юкъа болуш хила мегаш ма буй иза. Ша шайтӀан. Шеко яц, цу тӀехь стигала ю иза, бомаш тӀехь латтош, просто бомаш вайн гуш дац. ШайтӀан цхьа сверхъестественный хӀума. Собар дайша, собар дайша тӀаккха. Сан кхин цхьа хаттар дуьсур ву. И трон мичахь ю тӀаккха? И трон бух буьйцуш бацара и хьалхо? Трон хи тӀехь ду, шайтӀа трон хи тӀехь ю, иштта цуьнан маӀаш юкъа болий тӀехьа волу АллахӀ вуй, той же трон тӀехь волу. Цига дӀабоьду и малх. Собар де, собар де, собар де. Оцун маӀаш юкъа болуш хенахь, хӀу хуьлуш дӀа ца кхочу цигахь, хӀу хуьлу, цхьа пардо хӀутту цу юкъа или. А мутный источник чу в конце буш бу и буй? Короче, ламаз цо перехватить доккху. Мане чуй, очко, значит, маӀаш юкъа точно ю шайтӀа. А, ю де, ю де. Собар де, милонаг ду иза, милонаг ду иза, именно, иблис ду иза, или И хӀу, АллахӀе къайле хьажа гӀерташ ву. Я иштта цхьа дежурить деш ду, иштта цхьа дӀахьо. Ю, иза лекха, хӀу ду хаьа? Иза лекха, 73-й, так. А, во, 70-й. В присутствии пророка кто-то упомянул об человеке, который продолжал спать, пока не проснулся утром, не встав на молитву. В ответ на это пророк сказал: «Шайтан помочился ему в уши». Цигара они, короче. Масса направление. И хӀун момент мочиться деш, малх мича бу оцу моменте. И как раз хьал ца вуьту, шен гӀуллакх а дой, шен трон тӀе вахуш, иштта малх хьакхочуш болу хан, как раз а болуш. Шен иштта хьал ца гӀеттинча, гӀуллакх дой, чекх а волу, Гринч вацара, украл Рождество мультик чуьра, масала, Рождество чекхволу, хаза, за ночь, короче, подарокаш лачуш. Как Гринч украл Рождество гиний шуна? Та зелёный хӀума чохь йолуш. Оцу моментехь тухуш ду, лерг тухуш дерг, оцу моментехь тухуш дуй, да? Да, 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 шен туха, туха, сам ца ваьлла. Гуй, мал, бал, бул, белч уже, сам ца ваьлча, на, ара тӀаьвиса, ара тӀаьвиса, олий, чекхволий. Иштта йоне шен трон тӀе вахуй, малх чекхболий, цо маъшукъо. Хьармат, и иснад линк чохь ша долу хьадисаш дуй переводина. Да, да, да. Сахих Муслим даже, да. Ша деш. Сурхо, хӀинца суна сурхо, хьажа, и хазне сан кхетам болуш дац, и хазне сан дац, неӀмат долуш хӀума ду кху гӀай, хьадиллинарг дац. И лерг тохар, и малх мича буьза, и маъший дац, кхетий, и чӀогӀа, чӀогӀа сан инзар хӀума ду кху дац. И мутный источник чу юха конце дӀабуьйш буй. И маъш хӀунда яьлла те цунна? И дукха тише лерг диттинарг, лерг диттинарг дукха цунна дац, и хьалоьгӀа юкъа лерг и чиш дитча дац. Мер чу дола ма бахи кхи, мер чохь наб бах цо. Доккхум йоне, дийцар язъяр оцу дац и тайпа хӀумаш ду. Несан Аллах мостагӀа Бухари, да? Ой, ламаз дан хан тӀекхаьчна шуна. Ламаз кира дуй? Бисмилла. Хьалха цхьа кхин группа. Азан латаш сан, азан дац. Хезна, Хайл Магомед, и аьлла цхьа хӀума дагадеи. Сан до цхьа приход то, цхьа группа яра, цхьа хьалха зайла чохь дац. Цу чохь амал гӀадда яра, цара хьегӀам ладугӀий, вай хьегӀам дӀахӀотта ма йиш, короче, эрна ма яйтийша хан бохуш. Цара сан груз тохуш вай, а ламаз дай вай бохуш. И шайтӀан, и малх мича дӀабуза дац, и вопрос лур ду аса, кхана, диц ма делий, и чу баьхкина бусулнай, маъш юкъа ван баьлча, и мутный источник юкъа чу ван буьйча, трон кӀел волу, и йоккха процедура шун дац. ХӀара боху хӀун ду? Сообщается от Абу Хурайры, что Сабур де, малх бац. Точно Бухари хьадис ду-кх иза, дуй? ХӀинца оцу малхал яхха ю-кх оцун маъш. Ия. Уже ца теша со, по-моему, и цхьа труха ю, ма, цун Бухари ю бохуш ю ечу. И дика мелира. И малх юккъе дӀабуьйш, и ма инзар маъш хилира цуьнан, иза я? Не, со просто жим тӀаьхьа вал со цуьнан размер яц. И гравитация иштта, как бы, тӀех йохкак цунна, и оцу маъш юкъал, и корта бу цунна иштта бохку хилла, ша иштта дохку ду иза, оцу малх юкъал баллал хилча. Оцунна тӀаьхьа валш. И малх оцу юкъал чекхболучу хенахь дац, и цунна коьртачул чекхболучу моментахь, и источник дац, оцу шина кога юкъахь цунна иштта источник охьадолуш тера ду, оцу чу охьабуьйш тера ду, кхе дац. И ма цунна размераш яккхий йолуш тера ду, хӀунда дигахь. Свободный, я не пойму, источник. Источники, шайти. Тронный, трон. Тронный. Муха нисло те шаббег. Земля точно плоский, думаю, отсюда. И Аллахе тийша ца веза дац, и кхетар хӀума дац, Ибрахим. Не, просто тӀаьхьа кхин валлар сом. Хьажа, и Бухари хьадис ду иша, буха болуш, Бухари, Бухари. То есть буха болуш. Бухари хьадис ду. Малха шайтӀан маъ юкъа болуш, Ӏуьйран, суьйран, короче. Оцу моментехь ламаз къобал ца хуьлу баха. Так, и шайтӀа. Меттиг билгалъяьккхина юй цигахь, или шайтӀа по кругу иштта хьийзаш, малха дуьне гондахь хьийзаш бу, шайтӀа дуьне гондахь хьийзаш ду, я муха хуьлу иза? Постоянно тӀаккха цуьнан маъ юкъахь ма хуьлу иза. Или иштта маъ юкъал чекх а болийти малх юха, цхьа жимма вперёд дӀа а доди, шайтӀа юха а малх иштта каждый раз. Ибрахим, цхьа на 10 метров. Цхьаъ дешийта, хьо юкъара ца волуш. Собар де, Сурхо, перебить ю, тема, собар де, малх. Цхьа интересный хьадис. Не, ше буха болуш долу хӀума цкъа разобрать дан ма деза вай. Бухари хьадис, Бухари хьадис и полностью достоверно ма ду иза. Точно так же, как и Аль-Бурак, как полёт, где намаз был взят, ша даг Бухари хьадис дер ма ду, иштта хӀара шайтӀан маъ юкъал болу малх, иза Бухари хьадис ду. Аль-Бурак разобрать дина вай. Разобрать дина аьлчи, как бы, на стадии разборки ду вай. ХӀинца по мере поступления информации иштта разбирать деш ду вай. ХӀинца хӀара новый головоломка ю вайна юкъаяьлла. ХӀинца хьажалахь, шайтӀа маъ юкъал болу, болу малх. Болу. И шайтӀа оцу малхаца цхьаьна летать деш дерг ду иза, дуй цхьаьна? Постоянно. Ибрахим, и доцург тӀаккха цигахь, и шайтӀа доцург трон, мутный источник ма ю одновременно, и ша дерриге ду-кх и дуьне гондахь йиш, хуьлу-кх, хуьлий? Сайна иза цу хьадисехь ма дац? Ну да, нийса бах. Хьа, Ибрахим. Дика йоги, Ӏахайна хугу Ӏуьйрин, цундела чу хитта хуьлда, цхьана дийнахь Бурак хьала иккхача хитта, вукху хан ду, шайтӀа муӀарш хиттийша, ваьхьа хугу кхуза, вала. Вала, Абади. ХӀун яхийтина ма хац, чӀогӀаниг яхийтина ма, мила боху бийца. И мер чу хи хӀунда кхача деза хаьий шуна аша ламаз оьцучу хенахь? И тема ю, вай ответить де, мой граница. Хьажа, собар дайша, иза земля плоский ду хилар белгало юй оцу хьадисо. Точно шеко дӀайохку, хӀинца йохку, плоский ду боху цу дуьне. Горга дац, в любом случае, и боху хила йиш яц, горга ду. Ас муха боху аьлча, хьажал, даже и цунна тӀаьхьа а уьдуш, малхана тӀаьхьа а уьдуш, каждый раз маъ юкъал долуш хилча, тӀаккха оцу шина маъ юкъера дӀа а ма ца болий малх вообще. Юха цу тӀера хьалагӀоттуш бу-кх, да? ТӀаккха цо и малх как бы огородить бича уже и ламаз дӀакхочуш дац. И маъш иштта, хьажал, вайга иштта хьайирзина ю уьш. ХӀинца хьажал, малх иштта чу буш буй, хӀинца хьо иштта малхана тӀе хьожуш, дехьа-сехьа хуьлу цуьнан ши маъ. Малх юкъа болуш. Или иштта бокам хьадирзина ду иза, иштта дуьхьал цхьа маъ левый или правый маъ дуьхьал нислуш малхана. И ши маъ правый. Кхетий, ас муха боху, кхетий? Кхет, кхет, кхет. Фас или профиль бая? Да, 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 да. Вот иза дукха тоже интересно. ХӀинца нагахь санна цо малх дӀакъовлуш балахь, тӀаккха действительно преграда ду цигахь. Кхетий? И маъ ма том хила еза тӀаккха, да, цо? Дела, и санна йолу маъ. Ага, со, но цхьа туьйранна чохь, оцо ма аьллара. Маъ дӀа а йоьллара. Шен кхо кӀант цигахь дӀа. Не, и туьйранаш цигара хьаэцна дона, 100%, да? Цхьана бакъ тӀера хьаэцна хилла хьуна, хӀума ша яла. Доккха хӀума дона дац. Не, Ӏаббадис дика элира, и хӀума яздеш ву. Конкретно цхьа кӀур оьзда хила везаш ву-кх Ӏаббади. Амма боху цхьа кӀур бина, да. Хьажа, цо и хьадуьйцуш хьана, асхьабашка дуьйцуш дара и хьадис, и муха дара полностью, юха деша йиш йолуш дуй. Ас хӀун боху аьлча, цо и маъшукъ олу и долу аьлча, обычно цхьа ушло ма хуьлу асхьабаш. А хӀара хӀун ду, а хӀара хӀун ду, юха-юха хоьттуш дац цхьадолу хӀумаш. И маъшукъ олу, и малх чекхболуш хенахь, цигахь хӀун проблема ю аьлла хаьттина цара цхьаммо. Экран тӀехь гой хьуна, ИбрахӀим, экран тӀехь хьадийна. Магнитный буреш дӀайолало те цигахь? Именно и доцуш ду уьш, хьадош шорта ду уьш, цхьа эзар ду уьш цигахь. Муслим чохь, Ахьмад, Малик, Ибн Хьиббан, Албани, кхаьрда ду уьш цигахь. Шорта вовшах тухалур ду и. Поистине солнце, передаётся от Амра, что пророк сказал: «Поистине солнце восходит», в другой версии, восходит из ада между двух рогов. В других версиях с рогом или в рог шайтана, и закатывается между двух рогов шайтана. Или поистине при восходе солнце сопровождает шайтан, затем оно поднимается, и они расходятся. Потом, когда солнце в зените, его также сопровождает шайтан. После они расходятся с ним. И при закате солнце сопровождает шайтан, а после они расходятся. Или в другой версии, во время восхода солнца зажигается ад. Иштта разный 100% хӀара дуьне плоский ду шуна, хӀинца полностью кхийти со, уже цхьа, оцу хьадисаш полностью дӀанисдо. И чӀогӀа хӀинца, со чӀогӀа юха дин чу вал, оцу дин чу вал, сомненешка вахийти-кх ахь, Мухьаммад. И разный, оццул дукха версеш хӀунда ю церан, Мухьаммад? Тайп-тайпана хезна и, шен луъча хезна и хӀоранна. Цхьа дуртӀа дац, рог бац, цхьаммо вуху, бац, а конкретно, значит, это цигахь. Короче, конкретно не знаю, но версии такие, аьлла, иштта. Вариант ю-кх. Цхьа хӀума хила ца деза конкретно хӀара ду аьлла. Чат GPT со боху хаа лаьий шуна? Что значит между рогов шайтана? Это выражение не означает буквально, что у шайтана есть физические рога. Хезаш вуй со? Хеза, хеза. Через которые проходит солнце. Это метафора была. Первое пояснение улемов. Например, Ибн Хаджара и Ибн Таймии. Речь идёт о времени, когда язычники и огнепоклонники совершали свои обряды, поклоняясь солнцу. Шайтан использует эти моменты, чтобы сбить людей с истинного пути. Ну, это тогда подтверждается, что Земля плоская. Этот Ибн Хишама тоже подтверждает. Потому что солнце заходит и восходит для всех одинаково тогда. Если оно будет постоянно, то шайтан там вообще, как это, частичка, но макромир. Квант на уровне квант. ХӀун олура цунах, не постоянно яра иза, хӀун яра иза. Не, короче, кот Шрёдингер, сан эксперимент муха ю на этой теме, ну, мысленно. Короче, не даг ца дойту аш цхьа боху олура цунах. Квант яц уьш, Исайра. Не, не, вот это само, как называлось, процесс. Когда частицы не определены, где они, короче. Ладно, потом. Во-во-во, суперпозиция. И суперпозиция хила дезаш ду-кх шайтан. Постоянно там, и даже метафорически, хилча, если язычники это совершают этот обряд, и в это время не совершайте, бохуш хилча, да. Язычники тоже как бы. Кабардинца цо бохучу вообще ца кхетар, при чём тут язычники к Мухаммаду бохучун, вообще непонятно. ДӀадеша, и Санчо, ас прервать дира. Вот, символика рогов как знак силы. Повторить. Юха повторить де это было. Пояснение улема Бога. Да, да. Да. Речь идёт о времени, когда язычники и огнепоклонники совершали свои обряды, поклоняясь солнцу. Шайтан использует эти моменты, чтобы сбить людей с истинного пути. Символика рогов как знака силы или влияния. По мнению Ибн Хаджара, бохуш ву, Фатх аль-Бари, упоминание... Нет, Сабади, Сабади ца кхетар со. Шайтан использует это уловки, это типа, что Мухаммад эти моменты, и Бухари. Эти моменты. Я понял. Да, да, ну, говорит же об этом. Мухаммед и Бухари, они что, шайтаны, уловку делают? Ибн Хаджар, Ибн Таймийс боху бахарца. Кхетар, Мухаммадо ма боху, ма де и ламаз, иштта оцу хенахь, малх иштта шайтан оцу чухула арабохуш хуьлу. Мухаммадс бохуш ма дуй, шайтан цхьа а вац, цхьа а уловка еш. Просто муха отношение. Ссылка, хьажа веза цунна цигахь, может, цо ChatGPT нагахь шегара йохуьйту, нагахь аьлча 90%. Забавно. Так, со хӀинца хьожур ма ву цунна. Ибн Хьаджар аль-Аскалани, важа мила вара, Навави варий? А, Навави, Сахьихь Муслим вара. Фатхьул Бари бари, а? Собар. Ибн Хаджар, Ибн Таймий. Ибн Таймий, черт дара бохуш. Ша ду шайх бан. Так, шайтаном может быть и джин бо, и человек. А Иблис — это джин бо, которого в ранг ангелов подняли. Цо дика ламазаш дина, дика Ӏибадат дина. Аллаху акбар. А шайтан это кто? Шайтан и джинаш а хила тарло боху, адамаш а хила тарло боху, вон хӀума деш верг. Нах сбивать веш, наущенеш еш, дин чуьра аравоккхуш, къахьоьгуш берш буй, джинаш а хила тарло, адамаш а хила тарло боху. Астагфируллах. ChatGPT боху. А и шина маьӀна йолу джин, шайтан, муьлха шайтан ду те? Адамах дерг ду я джинашах дерг ду? Я иблис ду, я муха ду те? Иблис важа ду, Адаман охьа ца таьӀнарг ду иблис, и джин ду иза. Джин, со вообще запутался. Цуьнан цӀе ю боху иза, иблис, цуьнан джинний цӀе ю боху иза. Хьажа, лось яц, лось. Иза хила йиш йолуш дуй шайтан? А вообще, яккхий маршо яц. Давай, хӀинца хьо кхераме хӀумаш дуьйцу, хьо кхераме жинаш тӀе ваьлла уже. Лоссигера хӀун дерза? Цига дӀаийда вогӀу кхераме жинаш тӀе, да, постоянно заносить вогӀу. И тӀехьара ю массара хьийзо. И маӀаш муха ю хаьий шуна? И сайн маӀаш санна ю уьш, я вуьш ши маӀа ю цигахь, и муха ду и хаьий шуна? Вот, цундела бара сан лось я, лось или сай. А, во, кари кхойн, так, ша, са, ша, йо, я. Фатхьул Бари, Ибн Хьаджар аль-Аскалани. Исмаил там передал, мой брат передал, Сулейман Дабуд, что посланник Аллаха сказал: «Дьявол завязывает три узла на затылке любого из вас». Освободил. Если он все узлы, так, получил, так, если кто из вас придёт к жене и скажет: «Удали от нас сатану», так, так. Ага. Когда восходит край солнца, то оставляйте молитву, пока оно не появится. А когда садится край солнца, то оставляйте молитву, пока оно не зайдёт. И не приурочивайте к молитву к восходу солнца или к его закату, ибо оно восходит между двумя рогами сатаны или шайтана. Я не знаю, который из них, сказал Хишам. Если что-то пройдёт перед вас, толкование ма яц. Пхьармат, и ламаз даккха малхан беш ца хуьлу? Просто повторить ма ди цо. Ну, просто хьадис перечислять деш, ну, цхьа толкование ма яц. Всё, дӀаелла-кх. София бинт Хуей. Восьмой хьадис. Кхуза ма яц, цо цхьа а хӀума ца боху цо. Не, хабар дуьйцу хьуна цо. Цо шадерг а олу хьуна. Иштта хӀинца къийсам дац, а и чу тухий любой хьадис. А, хӀара кхузахь Ӏеламнаха метафора ю аьллера, олий, дӀайолало хьуна. Цхьа метафора ю. Платный волча кег бабой. Платный. Боде, боде, боде. Ну, мне понятно, цо и хӀунда кег бо цо. И тайпа хӀума, короче, оццул чӀогӀа ду бохуш долу шена, чу яцина долу дин дац, шен кормить мел йина литература. Цу цхьана а логически машен ма ю. Цхьана а тидита ма дац. Сайцари къийса ма ло цу стага. Не знаю, кхузахь дац. А? Со хаза нехан запутать веш, да. Къовсуш задний йолу цунна бара сан цих. А, йолу, къовсуш, йолу, йолу. А ссылка шумаш чу а тухуш, короче, дӀайолийти. А, действительно, дан до, хӀуна, къинтӀе валлахь, дерес вуно, дӀадеза цо. ГӀаьххьа Википедия. Ӏайшат 15 шо хилла аьлла язйина. Мухьаммад ялучу хенахь. Английский чохь ша ма-дарра 6 шо долуш ялийна, 9 шо долуш. Никехь ду, никехь. Яла язйина ду. ГӀазкхиш 15 лет. ГӀазкхиш, я чи, гӀазкхи Википеди чохь. 15 язйина. ДӀатӀеластина 6 шо. ЦӀа тохаре болх бира аса гӀазкхи Википеди тӀехь цхьацца хӀумаш язъеш. Цхьа воластина вахийтар цара дена опталарш. Вообще улица лучше. Telegram Premium мила? Хаза микрофон латийна Ӏаш вара, шен седа а латийна хьалавена. Офицерский мац сеп. Маршальский бу мац. ХӀара самый главный волчу тера ду, ИбрахӀим, микрофон постоянно летта, цуьнан седа дукха боккха бу, гирна бийси мо слово волчу тера ду кхара. И седа боккха бу мац. Дуров вуй те, вай дукха вийцина чу ваьлла. 100%. ТӀаьхьара хьан чу ваьлла шайн Делан пайхамар дуьхьа, и тенши шен, короче, Telegram бан. ИбрахӀим, со хаза насан запутать вина-кх хӀара, иза маьӀши, источник, трон, и мичахь ю, тӀаьхьа ца кхуьуш, шайн коьрта чохь хьийзаш ду-кх вай гӀуллакх. И схема яц оцуьнга, искусственный интеллект юй, цуьнга иштта вайиллит еза, ша йолцунаш дӀа а елла дац, тронный, маьӀши, хӀун аьлла, чоьши, мутный источники. Ша полностью цхьа картинка дилла. Примерно цхьа карта, да, цхьа тӀехкхуьур волуш. А, рыба, ну не, тӀаккха. Аль-Буракъ. Аль-Буракъ. Дера. Яъжуж, Маъжуж, Даджал ши. Хьо вер. ИбрахӀим, со хаза насан запутать вина гӀуллакх. Яъжуж, Маъжуж, Иисус, Ӏийса, Даджал, ша йолу и система яц, вовшах цхьа сурт ца дилийта гӀуллакх дац. Юха важа кит бац, мила вара кит кийрахь, Юнус пайхамар. Да, да, да. Украине долу войска Иисус, ассалату вассалати, шайга цхьа вовшах дац цхьа. Он картина долуш, ну, он цигахь. Сотворение Адама. Дукха картина Микеланджело. Цигахь ву бог, сан пӀелг дӀабахийтина. Цигахь ю йоккха движение юьйцуш. Бех ма била. Со-м цӀеххьана войска Иисуса хьахийча дагадеанера суна, оцу Украина. Дела, вон пал ю оцу нахана, церан цига цара чукхуьйсуш бац. Дронаш кӀелахьий, короче, хӀинца и дронаш цецбоьхуш цигахь Ӏаш бу уьш, вай пока кху чохь цхьа дуьзний, довгӀий къамел деш а дац, цига оцу куропаткаш санна мочить беш данный момент бу. ИбрахӀим, цхьацца роликашка хьоьжуш, вообще цигахь къаьда ду боху, ша музей санна дац, и Ӏунгаш санна, и дронаш совцуш долуш дац, къаьда ду боху цигахь. Вай украинцаш нисъян вай тӀехьа. ГӀаш юкъе дӀа чу ечча. Цхьа а, шиъ а, кхоъ а, цхьана салтичун кхоъ а ца еш. Дела ма къиза нах хилла уьш. Иштта ца хилча, подряд и саранча ю цаьрца цхьа чукхуьйсуш, кху цхьа а шанс а ма яц, полностью цхьа дог чӀагӀдина цхьа, иштта хӀун еш ву цигахь цхьа. Суна бакъдерг дийцича, цаьрга хьоьжуш, и туалеташ чохь берш цхьана вообще цхьа зачморённая ситуация какой-то вообще цхьа. Полностью кхуьйсуш церан тӀехкаш дӀасаоьхуш дац. Оцу Путинс дийцинарг дац, мочить сортирах. И полностью хьаделира оцу украинцашца. Сан нохчийн кӀант вара, БиргӀан чохь дӀалечкъина Ӏаш. Цхьа бутт бу ша бара, яа яц, мала яц. Оцу поле тӀера хьаьжкӀаш гулъеш, уьш юуш Ӏаш ву ша, хӀинца уьш кхачийна шен бохуш. Держаться деш ву ша, цхьанна дехьа ваккха ца боху. Батальон боху шайга, вахьа боху шайга, кхин ца ши-кхоъ йиъ батальон бац, йиъ батальон бац. Да, йина. Санчо, ю арваьлла больница, ролик ю. Хьан дела, дийна висина иза? Висина, дийна висина, короче. Араваьккхина больница вара, дика ву ша хӀинца бохуш, къамел деш вара. Ас боху, Гудонай, представьте, хӀинца шаьш хьан ма бахий, каждый баттахь добровольцаш язбеш, 50 тысяч стаг, до 50 тысяч стаг, каждый баттахь гӀовш тухуш бу официальный гӀазкхаша. Так, значит, каждый баттахь и нах бойуш ма бай уьш. Представьте, цигахь мел адам леш. Каждый баттахь оцу гӀовш дӀаоьхуш бу, дӀаоьхуш бу, цӀа вогӀуш стаг вац вообще. Всё, никого нету. Ну, боевой действиеш дӀаяллалц цхьа а цӀа воуьйтур вац бах, цундела ма дай къайла долуш ша дерриге. Иштта гӀовш беш, цхьа чу кхуьйсуш бу-кх уьш, дуй. Каждый день тысячи, полторы тысячи стаг охьавуьллуш ву хьуна цигахь, дуй. Именно гӀазкхий. Цара-м госпитале Ӏасамаш тӀехь болуш ара боху, дӀа чу гӀерта цара-м штурмовать де бохуш. Гиний хьуна Ӏасамаш царна чу йохуш? Да, да. Къамел дац, да. Представь, Ӏаьрда ма ду цу. Ас бахьаниг дийцича, шен хенахь цхьацца книжкаш ешира аса, тӀамах лаьцна, Ванька Ротный бохуш, «Война слёз» пишет, юха Афанасьев связан ва «Проклятый и забытый» бохуш. И тахана долу сурт ду-кх царна цу тӀехь хадуьйцуш, Второй мировой хилла хан гӀазкхий тӀом беш. Цхьа а хийцалур цхьа хӀума дац. Изза хьадина цара цу хенахь. Къамел дац, хӀинца ган варши, цхьа яа ма яц лор тӀехь. ХӀумма яц, йоцуш а, цхьа чу йохуш бу и нах. Цхьа варши, цхьа тӀеоьхкина хӀумаши, танканаш тӀехь йолу будканаш ца гина хьуна. Цхьа чу йохуш бу со мотоциклаш, до электроскутераш цхьа дац тӀехь. Массо а Ӏуьргахь, массо а агӀор чукхуьссуш, чукхуьссуш, чукхуьссуш дац. Къаьхьа цига на месте вообще къаьхьа ма ду цига декъий. Массо а хьакхарчаш баа бу, съёмка ю-кх цигахь дац. Тахана, ИбрахӀим, Мадридехь Януковичан советник хилла, и гина ван тӀекӀел яккхийта. Йиъ вуьстал деха, контрольный, короче, Мадридехь карийна Ӏуьйранна. Наверное, Испания вахийта, да? А, вахийта Испания. Ну, шведчух тера ду и гӀаьскхашех. Скорее всего, суна хета иштта. Испания, ма ей, шаьл гӀаьскхи юьзг дац, вай Путин егах, ялгаш соци, цигахь ю. Янукович хьо Крым хьайоккхучун хилларг вац церан, цу вайн цара вохийна. Нормально чекх ма даллий цунна. Цхьа топ ца кхуссуш дӀайира цара, блин, цара. И дахта. Дера деккха, цу чохь мел долу эскар, цу чохь мел къаьда ма дара цигахь. йоккхуш Украина чу бохуча, иза уьш хьалха баьхна ма бахара уьш. Донецк, Луганск ма элира иштта. И шега агентура къаьда ма ду церан украинчойн. ХӀинца дац цу хенахь вообще къаьда дац. ХӀинца агентура ма ю церан цу чохь болх беш. Тула, Москва, дронаш ю йохуш къаьда ма ду. Ша аэропорт штаб Москва. План ковёр введён в аэропорту Шереметьево, план ковёр введён в аэропорту Внуково. Кадры, Тула. Так. Липецк, Тульская область. Работает ПВО. Под Москвой шесть где-то было. Там 326 сбитый наша. ГӀаскхаш охьайигина. И дронаш яцахьара, и гӀазкхий сецалур ма бацара. Хьара ма ду уьш чу йохку. ХӀинца цхьатера ю мотт суна биас, я аса и дронаш по количеству. Лакхера санна гӀазкхий, хьакхера санна дукха йолуш тера да. ГӀазкхашка йолуш емнаш. Дин заводаш ма яра валичаш еш церан. Цхьа хӀума ду, гӀазкхий юхкар ю цара шайн чохь салташна лар дӀа ца луш, и хаьа суна. Бер юхкур ю, цу тӀехь мел дац. Хьуьрук Хаджимурат. Что значит, 12-я глава ю, что значит принять братом? Я не брил 2 месяца головы, ногтей не стриг. Я не брил 2 месяца головы, ногтей не стриг и пришёл к ним. Они пустили меня к Петимат, к его матери. Патимат дала мне грудь, и я стал его братом. Цхьа эпсаран дуьйцуш вара. Да, да, по сунне иштта. Ду-кх иза суьйлаш. Цу хенахь лелош ду-кх и, Толстой в курсе в этом. А хӀорш, хӀара, Сайла Лубянский хӀорш цецвина буй. Цхьа хӀун а динарг дац, и кеда чу ялларий, кеда чу гӀо лаьирий. Вот суть Толстой в своей повести Хаджи-Мурат чётко это прописывает. Я не брил 2 месяца головы, ногтей не стриг и пришёл к ним. Они пустили меня к Петимат, к его матери. Петимат дала мне грудь, и я стал его братом. ЧӀега йиташ положение яра мотт цунна, иди. Да, молочный брат а хуьлуш. И Шамиль цул хьалха, Хьамзат цул хьалха, Гази-Магомед, и ваххабизм санна гив и яржош хилла уьш цигахь. ЦӀена бусулба дин даржадо шаьш бохуш. Цига бухахь бусулба нах бу бохуш. Цара вообще дӀахьокхуш вац, ваха кегош хилла, эш бойуш. И цӀена бусулба дин тӀелаций оха хилла шу бохуш. Сийна цӀе хьаллатийна цара цигахь. ТӀаккха оцу Ахульгара веддачу хенахь, цигара кӀур бина цо, цигахь бухахь шен тӀемалой битина. ХӀинца схьавогӀу аьлла. КӀур бина, шен цхьа зуда елийтина цо цигахь лазийна йолу, беранца йитина. ШолгӀа зуда цунна вина кӀант хилла, ворхӀ шо кхетта ву цо. И кош кӀелхьайна юха уллерчаьрга. Шаьш ворхӀ ахча лур ду, хьан ги вал бохуш, и цаьрга шен накъосташка хьаваллийтина. ВогӀуш Ведана кхаьчча, юха цигара Шуьйта кхаьчча, иза Цигахь накъостий хилла цуьнан нохчий Ӏаш. Кунаки боху. Юха ведана, охьавеана мотт суна, йоьшу волавелла, де ца догӀу. Цигахь и дин даржо волу-кх и цига. ЦӀена бусулба дин. Нохчий баха бохуш, тоба дайта шайга бохуш, и паллийлош бу церан. Записывать еш, книга. Личный писарь Шамиля. Цо язйина книга. Когда он вошёл в комнату нукеров за рисом, Лорис-Меликов остановил его и расспросил, откуда он и давно ли у Хаджи-Мурата. «5 лет», — отвечал Ханефи на вопрос Лорис-Меликова. «Я из одного аула с ним. Мой отец убил его дядю, и они хотели убить меня», — сказал он спокойно. Так, микрофон уже более лапина. Сказал он спокойно, из-под сросшихся бровей глядя в лицо Лорис-Меликову. Тогда я попросил принять меня братом. Что значит принять братом? Я не брил 2 месяца головы, ногтей не стриг. И пришёл к ним. Они пустили меня к Петимат, к его матери. Петимат дала мне грудь, и я стал его братом. В соседней комнате послышался голос Хаджи-Мурата. Эльдар тотчас же узнал призыв хозяина и, отерев руки, широко шагая, поспешно пошёл в гостиную. «Зовёт к себе», — сказал. Ну, короче, там дальше неинтересно, но вот это вот момент чисто по сунне. Я вот маж еш. Марш хидез маж еш. Представь, оккхал вала, чо баьлла саг, векхаш, лучше. Да, шура йолуш хила ма ца еза цунна. Просто тӀе баттавачи тоьаш ю царна. Да, да, видимо, там олуш хаза дац, пососать, короче. Ну, хотя в хадисе сказано, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, точно в Бухари хадисе говорит, что смотрите поаккуратнее, зарезать там. Чувака нужно кормить досыта пять раз.